Hvað að frétta maður? Nýmann alltaf nýmann sko. Bara upp á þetta vinnir. Í darbi! Hann til með snjóbolti! Look, I am a robot. Now, Windrunner, attack! Witchstalker að slátra þetta Ostrakill! Nei. Það að prófa sokk upp í okkur hérna sko. Já, góðan og blessaðan daginn, velkomin hérna í úrslita útsendingu í Kraftadeildinni 4. Við erum komin hérna til að senda út best of 5 seríu á móti sem að Venus Bodyfuel að spila á móti Next Level Gaming. Með mér eru hérna Yngvi og Hannes og eru velkominir, drengir. Já, takk fyrir það. Hérna, við viljum taka smá spjall liðin áður en við byrjum og svona aðeins að fara yfir hvað hefur átt sér stað hérna í þessum playoffs bracket. Fæ kannski hérna, já, fæ bracketinu upp á sjónvarpi kannski, við tækveri. Já, eins og við sjáum hér, þá hérna byrja bæði liðin þannig upp í upper bracketinum, taka fyrstu seríuna sína og kepptu síðan í upper bracket finals, mættust þar í fyrstu sinni í mótinu. Nú, NLG hafði betur þar og tók 2-0 sigur sem var nú svona, já, maður myndi nú segja það var nú svona fyrsta uppsetið í mótinu. Já, alveg uppsetið sko. Sérstaklega einmitt það sem að ég held að rafíþróttafélagið hafi bara valla droppað leik hingað til sko og hérna, já, NLG voru ekkert endilega svona, já, það voru ekkert endilega favorites til að komast í úrslitin svona á blaði sko. Eða svona út frá, já, grúps kannski. Já, það er þetta alveg svona, mér finnst þetta svona álíka sterk lið alltaf sko. Já. Þeir eru heldur segir sko. Það er bara allir spilarnir í báðu liðum mjög góður sko. Já, akkurat. Mikið hérna, já, akkurat. Mikið náttúrulega star power og koma inn á svona þessa individual spilara á eftir sko. Kannski munurinn er meira sko hvað hérna þessi Venezuela er smurð sko. Já, einmitt. Það er alltaf, þú veist, sálfræðingar og markþjálfar og coachar og allt búin að bara smyrja þetta saman sko. Já, þetta einmitt, það er hérna, og þeir eru náttúrulega búin að vera, þetta er fjórða skiptið sem þeir eru í þessum úrslitum. Þannig að hérna, það er svona til mikils að vinna fyrir NLG að hérna, já. Það er meira svona pubstjörnir lið sko. Já, einmitt. Akkurat. Og hérna, já, einmitt, en þeir droppuðu niður í lower bracket þar sem að hérna, þeir mættu þínuliði Hannes, TTR og já, getur þú kannski, hvað, þú veist, þið hafðu nú spilað á móti Venus eitthvað, eða var þetta fyrst sinn sem þið spiluðu á móti þeim í móti? Nei, við vorum með þeim í hérna groups, já. Held ég, jú, og hérna, já, þeir voru bara jafn sterkir. Báðum seríum sko. Já, akkurat. Við hérna náðum nú að taka eitt eitthvað fínt, en þeir eru bara helviti vel drillaðir og erfitt að eiga við þá sko. Já, akkurat. Og við gerum þetta í mörg ár, já. Allir saman. Einmitt, algjörlega. Hérna, en já, ef við förum svona aðeins og pælum í sko liðunum, við kannski getum einmitt kíkt á sko senastu seríuna sem við spiluðu. Ég veit ekki alveg hvort að sé eitthvað bugg á sjónvarpinu, en hérna þessi tveir leikir voru áhugaverðir. Ég held að svona, ég allavega hef ekki getað predikta að sko þetta er í tveggja leika, eða að þetta myndi fara 2-0 fyrir NLG, þessi upper bracket sería. Ég hef alltaf haldið að þetta væri sko allavega 2-1 fyrir þeim eða 2-0 fyrir Venus jafnvel. En já, þarna sem var fyrsta leikinn og þetta er svona, þú veist, sem kannski svona stræka mig mitt sérstaklega við þannig fyrsta leik er, þú veist, hversu traditional Next Level Gaming strategían eða svona pikkin eru með við sko hvað Venus er að pikka út frá því hvað þeir eru búin að spila í mótinu. Við erum frá Fimbos, Muerta, keisluna á hérna Timber og Carry T sem er svona meira eitthvað flavor of the month dæmi. Já, mér finnst bara þetta er sko svo disgusting strat hjá Next Level. Já. Cottul og Terrorblade. Já, og þeir spilaðu bara eitthvað í kringum það og þetta er meira svona, þú veist, bara stable line-up hjá Venus sko, sem að kannski var ekki alveg með svörin við þessu line-upi sko. Einmitt.
þannig að það er spurning sko hvort þið hafa ekki átt að segja nóg að fljóta á því í leiknum hvað þetta er viðbjóðslegt sko Já, að spila á móti þessu. Þannig að spurningi hvort þeir hafi í rauninni bara svona vannmetið í rauninni strategíunni hjá næsta. Já, eða þú veist, eitthvað þannig sko, þetta getur verið fannst þeir nú ekki spila illa en þetta er bara, þú veist, þetta er bara svona þú veist, þetta er bara hjólar á því allt í einu og verður snowballar brjálæðislega hratt sko. Eitt svona sem að ég kannski velti fyrir mér með þessi lið er svona hvernig, þú veist, svona farming skiptingin virkar hjá þeim og svona ekonomíuna því að, þú veist, myndið vera sammála að svona þessi, hvernig þeir skipta farminu og hversu mikið er ná úr mappinu sé svona einn af styrkleikunum hjá Next Level. Þetta er náttúrulega rosa svona kannski heavy á fannari sko, miklu meira heldur en Venus, þeir eru miklu meira svona eitthvað kommunista dót sko, Moislar einhvern farma og kannski og þú veist, allir fá sitt og síðan fæta það vel saman sko. Ég hef ekki oft séð það sem að þeir eru bara heavy í einum core sko. Já, það er miklu Venus. meira hjá fannarsliði sko, sem að þú veist, hinni korin eru að spila miklu meira sacrificial sko, fyrir fannar sko og þeir eru svona spila ykkur hvað. Ekki það að Einar gera það sko. Einar hann er svolítið Hópa Harry, er hann ekki svolítið svona X-faktorinn í þessu öllu? Já, hann er svona Harry 5 sko. Einmitt. Sama hvað hann spilar. Má ég sjá scoreboardið á þessum leik? Þannig sjáum við einmitt Chromium Terrorblade er langkæstur í 29.000 og svo er eiginlega, já, Biggi er hann að leggstur á Kottol sem kemur svolítið over það er nú kannski svona farming fjarki ef eitthvað hvað er að púsa lanes og svona og einmitt, þetta er eitthvað sem við sjáum stundum hjá NLG að offlane er sko leggst og 5-man og mitt eru svona meira close sko. Já, Biggi var bara í fullri vinnu að recalla og hann að fannar í þessum leik, var það ekki? Já. Bara endalaust. Já, þetta er náttúrulega rosalegt combination að taka Terrorbladein með Kottol, er það ekki? Jú, og líka bara með Storm og Sus sko. Já, líka það var nice line-up sko. Það var smá cheesy í þessu fannst mér. Já, alveg sko. Og síðan bara eitt gott rafeit sko. Sama hvað network þegar hann segir. Einmitt. Haldið að þú veist, hvað heldur þú takir úr svona leik sem Venus, þú veist, fyrir 2-0 ert að pikka einmitt með ýmisleg pikk sem kannski virka ekki alveg. Það er bara þetta draft issue eða þú veist. Nei, ég myndi hugsa bara, þetta er bara svona ostur eins og, þú veist, eitthvað Huskar og Oracle, skilur þú vart bara svona að vita hvað brýtur þennan ost, sko. Já, og þá erum við að tala einmitt sérstaklega Kottolin með öllum þessum spamheitjum. Já, bara, þú veist, hvað timing þú átt að pússa og, þú veist, hver þarf að vera veikur og þannig, sko. Þú veist, þú reyna þá að setja meira pressa á Terrorbladein eitthvað, ef þú getur. En, þú veist, mér finnst þetta alveg svona ostleikur, sko. Einmitt. Já, Game 2 var eiginlega skringilegri, sko, fannst mér upp á allavega draftið, af því þar voru komnir pikkur eiginlega minna teamfight á Venus, ef ég manni rétt. Tóku Windoner offline og alls svona, sko. Á meðan að Fannar held ég hafi svolítið bara haldið sig við svona eitthvað að pikka bara staple hetjur og gott line-up, sko. Taka mitt aftur Titan hann á Next Level, sko. Tide, Dragon, AA, Shaker. Þessi leikur var bara stomp. Já. Þessi var eiginlega minna kló, sko. Já, ég veit, sko, mér minnir að þeir pikka upp Pudge early í draftinu, ekki? Já, voru þeir að flexa hann eitthvað? Ég held að voru að flexa Pudge sem að átti síðan bara frekar erfiðan leik, sko. Já, en ég held að Tinker og Kottol verið kontestaðir, sko. Ég held þeir að ekki gefa Next Level Gaming Kottol, sko. Þeir eru annað pikkan eða bannan á undan þeim og Tinker er jafnvel líka sko þetta eru óþólandi heitur að spila móti. Já, akkurat og mjög svona, já, neifla svolítið mikið nefnir svona ost og þeir flexa líka Tinkerinn á Gretar mitt. Akkurat Hérna sjáum við svona leiningsleitt breakdown á þessum tveim leikjum þannig er safe-line hjá Venus og einmitt sjáum að Trummi kemst alveg frekar vel frá leininu en já, þetta er svona, þú veist, kannski smá svona expected middin er svona, já, middin lukkar svona frekar jafn líka, er það ekki bara? Þannig að það er kannski svolítið erfitt að setja þetta niður á eitthvað svona lane loss er það ekki, er þetta ekki frekar það sem gerist eftir laneið? Jú, algjörlega, sko. Þú erum að fara úrskeiðis
ég myndi kannski helst sko, fyrir mér sko þetta safe lane hjá NGL, það svona mesti sko þú veist, ég var til að sjá statana við það, því mér finnst það einhvern veginn vera langsterkasta lane sko. Safe lane, ég held að þetta bara sé sterkasta lane bara sem við höfum séð í kraftvéladeild sko. Já, einmitt það Fannar og Hope og Harry. Hvað er það með 23? Þeir eru meira MMR en sem lið bara. 24 MMR. Það er bara að hefur lið á MMR á þessu eina lane sko. Þannig mitt sjáum við, þetta svona já, við sáum að Hopo að átfarma Moisu og Chromium að átfarma Keysluna. Já. Alveg svona frekar vel í setnilegnum með þess að. Já, en það er líka svo áhugavert sko, þeir eru ekkert mikli leinerar sko, Rím? Nei, bara, Moisla og Keyslan sko. Já. Þú veist, þeir eru oft pikka hetju sem ekki kannski lane, fókust sko. Nei, einmitt, bara góður í leiknum. Og reyna bara að fá levels og síðan spila leikinn, skilur saman. Einmitt. En já, Fannar og þeir vilja alltaf fá eins mikið að það geta sko. Já, einmitt. Þeir eru mjög lane fókust sko. Akkurat. En já, við kannski við fyrir nú að vera kannski tilbúin bara í að byrja svona draftið í fyrsta, en aðeins svona til að pæla í matchupunum, við erum búin að fara aðeins yfir þetta. Þú veist, sjáu einhverja svipaða punta varðandi spilarana sko, þeir, þú veist, myndu þið segja að þetta væru, þú veist, emphasis-in á carry-in til dæmis í svo sami hjá liðanum, þú veist, middin einhvern veginn, ég sé svona Gretar til dæmis fyrir mér að spila eiginlega svona svipað í Óla Móísla næst því sko, hann spilar svo strengt þetta með hlaupum og gera stöf. Hann sko, gerir fyrstu móvin sko. Já. Miklu meira heldur en Icefrog. Þú veist, Icefrog meira svona, þeir spila náttúrulega bara fyrir aftur og þú veist, gera move saman sko. Og Móísla kannski finnur það fyrir teamfighta sko, svo þau getur farið saman sko, en Gretar miklu meira í svona solo killpælingum og þannig sko, miklu meira heldur en Icefrog fyrst mér sko. Já. Þeir eru meira svona maximæsa bara og síðan fara saman Venus, meðan hinn eru svona allir út allt og búa til eitthvað chaos og þeir eru samt meira gríti á þristinum hjá Venus sko. Já, meira gríti sko. Það verður bara svona algjörðu karri þarna á offline oft sko. Einmitt. Já, einmitt. Hann búinn að spila svona einhvern OD og einhverjum svona wind condition heitur fyrir það sko. Já. Það er nú svona kannski stór munur á milli liðana. Já, algjörlega sko. Hann yfirleitt ekki bara eitthvað eitt stönn eða eitthvað svona orabot sko. Hann spila samt alveg DK og gera það. En þú veist, mér veist það sem einkennir þetta Venuslið að þeir gera svolítið múvin saman sko. Já, ég meina. Það er voða sjaldan sem þeir eru eitthvað 2-3 að ganga carry en eitthvað þannig sko. Þá eru þeir mættir allir sko. Og það er náttúrulega gerist þegar allir eru að sjófa veifum. Og þeir eru mjög góður að grúppa saman og gera það, þú veist, svona svolítið ósynlegt fyrir hérna sko. Þannig að þetta kemur ofta á óvorum sko. Já, það mitt byrstast bara 5 einhvers þar. Já. Forsakut fight. En hitlið svo mikið bara eitthvað byggir út í raskati og Hopo út í raskati og maður gangar Hopo og síðan kemur einhverju koma og síðan kemur svona hægir tímfærda sko. Þetta allt svo miklu meira snappy hjá Venus. Já, Venus, einmitt, já. Já, ég veldi fyrir mér svona eins og bara tölum offline sko, hvort það sé einhver svona veikleiki sem að exploita sko. Ef þú veist, ef að Keyslan að spila þetta wind condition hetjur, þú veist, og þú bara gefur mikið lane sko. Já. Spila mót svo ógæslega erfið á safe lane sko. Ég myndi segja að fyrir bæðilið sko er þetta að bjósa svolítið, þú veist, svona þessa enginn, það sem enginn bæðiliðin sko varandi offline sko. Já, einmitt. Líka, þú veist, þeir kannski ef þeir pikka hvað sem þarf eitthvað sko á next level þá geta það verið svolítið punishing, skilur. Eitthvað sem þarf að fá sem þarf að fá eitthvað, þú veist, eins og Beastmaster eitthvað sko. Já. En ég veit svo sem ekki hvað þeir eru stefna að sko að gera. En það er einmitt, það er líka hægt að ganga Keysluna sko. Við sjáum hérna á opna bygginu, það eru bara supporta bannar. Það er Íslandsdreginn. Og það er Hopo Íslandsdreginn sem að byrja hérna fyrsta leikinn. Er þetta að biðja meira? Það var eina hetjan sem spilaði bara fyrstu 1000 leikina sinna í Dota. Einmitt, já. Það er sama svar og þegar við pikkuðum á mótið Sekiro, það er Abaddon. En nú veldi fyrir mig, þetta Abaddon svar eitthvað jafn gott og þetta var? Það er komið þetta nýja bild, það sem fer í Liquid Fire Max. Já. Þannig að skjöldurinn er ekki jafn góður, þú veist, fleiri spila til að beita út skjöldinu, sko? Nei, þetta er sant.
fínt En sko að matcha lane. það er bara svo erfitt að góa, þú veist. Þetta Já, absorba bara. svo mikið damage Já. og hendur hún til bakið þig, þú veist. Þetta er svo ógeðslega mikið value, svo vont fyrir Jakiro og get ekki verið aggro á laneinu, sko. Já, Þannig vissi þetta að er Einar færa hann alveg, sko. sé Mér finnst ekkert rosa sáttum með þetta pick á móti Dire Abaddon, team sko. ban. Ég held Það að er það sé einn besta heitin sko á móti þessu Jakiro. En Já, sko, ok, já, einmitt. þó að hún sé verri en hún var, eins og segir, þá er þetta ennþá svona ekki ideal sko. Já, ég skilji. Radiant og við- team ban. Ég held að það sé nokkuð skýrt hver ætlar að spila Jakiro, en ég held að Abaddon gæti nú alveg verið spilaður á báðum sætlunum, er það ekki? Jú. Þeir hafa gert bæði á móti okkur með þess að. Ég held Já, að einmitt. eitthvað- Það sé Ég- Já, helvítið þið lentum Abaddon. nú í þessum Abaddon á safe-lininu. Já, hann er bara, Það var hansi Hann er svona alltaf flókið að brjóta þann vegg, var það ekki? já, 10 seconds Það er alltaf remaining. ótrúlega pressiv hetja ef þú vilt spila aggressiv inn í það, er það ekki? jú, það er 5 ekkert smá. seconds Já, remaining. Hægir öllu og leiðilega að spila á móti, sko. rosa góð svona group up hetja líka Já. sko. Og kannski, einmitt, maður veldi fyrir sig hvort þetta sé svona góð hugmynd, sko, ef þeir eru hrættir að vera outlaneaðir, sko, Já, einmitt. taka svona svamphetju sem maður getur. Já, einmitt. Mér finnst áhugavert til bannana Warlock sko, þó að Já, einmitt. Jakiro, þannig að þeir eru eitthvað að Radiant hugsa team pick. hugsalega er Byggja var að spila Jakiroin sko. Mér finnst það áhugavert bann. Einmitt. Nei, þetta var, Nei, það kom á nei, undan. þetta var first phase bann. Já, Var þeir það fengu Þeir voru með já, 4 bann. Þeir fengu 4 bann. Ok, það var ég bara örgli. Tók út alla brotnu supporterana Já. í leiknum bara. 10 seconds remaining. Já, og Silencer og eigi hinum einn. Dire team pick. Já, bæði liðin greinlega með sama rýta, því í Next Level tóku mjög mikið af supportunum, jafnvel hópa supportunum út í senastæri spilu og voru þá með, já, ég man ekki hverjum með first pickið þá, en þeir allavega bönnu mjög margar heitir sem hópa spilaði bara til að, já, af því að Venus var með first pickið, minnum mig. 10 Ég held seconds að remaining. bæði liðin, ég var aðeins að taka púlsina, ég held að þetta first pick sé mjög mikilvægt fyrir það bara út af þessu, sko. Radiant team pick. Og hættin. Æ, þú. Ok, hvað er Biggi þá komin að Byggja Jakiro? er Jakiro sko. Þannig að þeir eru eiginlega að reyna að forsa Carry Abaddonin sko. Ok, Hugsa ég að pælingin sé sko. hvað ætli sé að fengi með því? Bara 10 ekki að, seconds þú veist, remaining. örgulega þá vilja að pikka Carry sem skeilar miklu harðar en Abaddon sko. Einmitt, 5 komast bara, seconds remaining. já, Og því ég held að þeir vilja ekki taka Consequence Abaddon sko. Ég held að það sé svona í veikar kantinum með það sem hann spilar á leini sko. já, það er náttúrulega ekki heiti sem að getur spilað hann á farmhefi playstyle sem að hann gerir eins og Tinker og Jakiro. Já, einmitt. Hann er náttúrulega klálega, er það ekki, við myndum segja að hann væri svona meira greedy supportin í Venusliðinu, er það ekki? Já, hann spilar alveg alltaf eitthvað sem vinnur leini og farmar. Dire segja hann, team sko. pick. Hoodwink, rottófiskur, en, ok. Þannig að þeir Það er samt tóku að hafa, ekki beituna með það. nei, ákveða að fara í slarkinn. Já. Hvernig líst þér eitthvað slark inn í þetta? Það er gott svar á móti Jakiro leini, sko. Já, 10 Golden seconds Og Tide. remaining. Tide, já, þeir eru bara alveg búin að, hérna, 5 loka seconds fyrir það. remaining. En þá lukkar þetta eins og Moisla Abaddon. Veitu, Eða sko, en Sangkingin náttúrulega, þeir hafa spilað hann alltaf Sangkingin líka, er sko. mitt, held ég. Eru ekki öll með Sangking mitt? Já, Ég held að hann senasta leik, var í Game 3 mútið ykkur hannis, var hann Já, ekki Sangking? jú, þeir voru endar líka með hann offline. En Ó, já. þeir voru nú samt yfirleitt að lasta Dire eitthvað team ban. kórin, sko. Þannig að það er auðvitað að segja það var slark hvort að Abaddon verði support, sko. Radiant team Ég fann ban. ekki Bloodseeker, Fannars Bloodseekerinn sem að hann var svolítið að pikka þetta snemma í mótinu þegar að Bloodseeker var aðeins sterkari. Já, En hvernig líst ykkur á, ég bara ekkert, ég veit ekkert hversu góður hann er núna, sko. Nei, Ég einmitt. man ekkert eftir breytingum, ég hef ekkert séð hann í pub, sko. En þetta er náttúrulega alveg klassik slark counter. Já, 10 Og seconds ótrúlega gott remaining. með sús. Þannig að þetta lukkar smá eins og þetta hafi verið hugsað út, sko. 5 seconds já, remaining. þeir séu búin að príkúka, Já, mér finnst það helviti gott svar, sko. já, En, já. En hann er náttúrulega ekki jafn góður kannski á móti Sangking og Abaddon, sko, Dire að reyna. team En ban. ætti alveg að vera nóg, alltaf, þú veist, hann verður náttúrulega svo hraður alltaf þegar sús ítir bara takkan sinn, sko. Og ég tristi nú Einar alveg fyrir að ná út spells áður en deyr, sko. Erum við að sjá eitthvað svona skýrt leiningadvantage sem myndi halda á þessum fyrstu 4 pekkum? 10 Það er bara seconds óttuna. remaining. Já, ég hef mjög miklar áhyggjur á þessum Tide. Það er svona kórin sem ég hef mestar 5 áhyggjur af. seconds remaining. Og við erum að hugsa, þeir taka út, nei hérna Huskar, þannig að þeir hugsa að þetta sé mögulega Abaddon Consequence. Dire
Ég held að Moisa spila þessar hútvingkettinu alltaf, sko. Eða það? Það kannski er konsekvens. Jú. Hann alltaf búinn að vera að spila hútving, sko. Já, hann búinn að Já, spila ég veit að hann spilar hann. En já, kannski, ég reyndar kannski. Viltu hafa Abaddon Slark, eða? Jú, ég held að er það ekki á móti Jakir og Tide? 10 seconds Jú. Það er ekki remaining. bara fínt, sko. Jú, það er fínt bara. Hann hoppa bara inn og, þú veist, 5 tekur hann á seconds hann út sló remaining. og Já, getur Slarkinn bara verið brjálaður. Eða þú veist, leift Slarkinn að keyra meira mögulega með þessum hílum sinum. Já, Já, en þarf hann ekki smá að hjálpa? Ég efast að Slark næ að bara standa í Jakir og Tide. Þeir eru allavega að lesa þetta svo að þetta sé að Hútving og Abba séu supportaninn í Stvel Gaming. Þeir eru hrættari við þessar... Já, ég myndi That's aldrei big. það líka, sko, en hérna, bara hvar þeir eru á leiðinum, sko. En jú, það er auðvitað bara Abba Slark. veitu, Það þurfa eitthvað Grétar að hetju, Já, Venus og Lasbygg. eitthvað sem þétur upp, vondi. Hvað er gott hérna? Það er þittur þetta eitthvað til að starta hættin á nextlevel, er það ekki? Jú, ég er að segja það. Tiny, nei, hann er bannaður. Þannig bannar, já. Puck. Spirit Það er er eitthvað svona Puck og frekar opnar. Já, hvað hefur hann spilað meira? Puck og Ember svolítið mikið. Já. Ember, já. Ok, ekkert svo mikið af lockdowni fyrir Ember. Nei, samt alveg fínt, sko. Já, Sanking Hútving og náttúrulega Pansið getur ekki remnend út í eða nokkuð. Já, og ég held að það sé alveg gott að hafa skjöldinu á móti þessu chain, sko. Já. 10 seconds En remaining. þetta er svona mix bara, rosa svona stabil hetja sem gerir damage og með smá 5 lockdown seconds og remaining. ekki og eitthvað. Samt ekki gott lockdown og Slark, sko. Þeir eru basically Nei, mitt. Bloodseeker verður bara að sjá hann. Sölvi á talsverða tíma hérna. Spurning hvað hann fer í Lasbyggið. Þið eru þá að leita kyrslu hetju, eða? Já, ég veit það ekki alveg. Það getur verið... Það eru líklegast Icefog hetja, en mögulega er þetta... Fer þetta ekki eftir Fimma. hvort að þeir vilja hafa Abaddoninn sem support eða þrist? Jú. Hvað held ég ef að... Hvernig sýnist ykkur Bloodseeker á móti Abaddon leinið vera? Er það ekki verið alltaf lægi fyrir Abba bara? Jú, ég held að sé fínt fyrir Abba, sko. En já, ég held að það sé... Já, ég veit ekki. Ég veit náttúrulega ekki alveg hvað counterar Bloodseeker á leini, sko. Nei, hann allavega, ég held að hann sé allavega fínt að vera með heal á mótunum, sko. Þetta haldur sér held í. You may now It's select alveg your Consequence. heroes. Veitna. En þetta er konsekvens að setja, held ég. Og þetta Já. er þá Ok. Abaddon offlane, væntanlega. Já. Með hút. Eða... Þetta er offline. Já. Þetta er aldrei mid Abaddon. Þetta er Nei, ekki offline já, Abaddon offline. og mid Sanking. Já. En ég veit ekki, þeir spiluðu Centaur mid á móti okkur, sko. Það er aldrei veit hvað að gera. Ætli þið sé að rolla fyrir hetjunum. Það getur verið, þeir eru eitthvað að diskutera þetta. Hugna mid, hvað var það? Er það alveg Vagnum dögt? með því að Topson, ég veit. Já. Gekja, hérna árum við hendum þessu, Ég var Til fengum ekki kastarinn svona að okkar. vita. Nei, við sjáum það ekki. er eitthvað, hvað haldið þið með þennan leik? Lýst ykkur betur á annarkvort liði? Ég er ennþá örglegar hver er að spila hvað, sko. Já, ég veit. Já, ég hérna... Það kom ykkur pikk, þetta er Ok. geislaflin, Já, já. það er geislabba. Mér finnst það bara bæði góð dröft, sko. Draftlega að segja, ég veit ekki hvað mér finnst Bloodseeker, sko. Nei, Þú veist, en ég ætla að gefa bara mínulega next level, þetta. já. Hugnan, ég hef ekki séð hann lengi. Það er gaman að sjá hvað hann gerir. Ég held að Venus takk þetta. Þar hafið það. En þá ætla ég að fá að henda þessu til okkar góða kostara. Það er Pollur og Slöng sem munir lýsa þessum fyrsta leik í úrslitum Kraftledeildina 4. Gjör svo vel. Takk fyrir það, strákar. Bloodseeker, Pugna. Shit maður, ég er fáránlega peppaður, hvað er í gangi? Þeir eru fullt af heitur sem ekki sé neitt, sko. Hvað finnst þér? Þeir splittast next level, segir Yngvi og Hannes segir Venus, ég meina hvað finnst þér? Hver vinnur draftið? Þetta verður einhver algjör veisla. Ég er einhver hrifnari af Venus draftinu, ef ég á að segja eins og er. Já, af hverju? Ég veit það ekki, mér finnst það bara skemmtilegra, sko. Eða þú veist, hitt er meira svona standard kannski. Já. En hérna, já, þetta eru svona ljótari hetjur hjá Venus, sko. Fyrst mér. Já. Ég fíla það, sko. Já. Og ég held að eini galli sem ég sé kannski, þetta er svolítið svona, Prepare svona meira for single battle. target oriented kannski.
á meðan að hinnir eru með meira teamfightinn og hugsanlega skagan við sjáum hvernig það þróast. Ég svolítið hrifinn af þessu Bloodseeker picki sko því að ég meina Bloodseeker hefur svona historically verið mjög góður á móti Slark þannig að þú veist kannski mætti segja að sé með carry matchupið sem hefur verið frekar mikilvægt í þessum patch finnst manni. En aftur á móti, þú veist, ég meina ef að Slark er á móti tight á lane, ég meina ætti það ekki bara að vera nokkuð þægilegt eða? Jú, það er náttúrulega svona, jú, in theory þá er það hérna, við pössuðum okkur mikið á þessu lane eða við pössum okkur mikið. Þetta er pirrandi lane fyrir titan sko. Einmitt. En hérna eins og við höfum séð þá hérna það eru lanes ekki allt. Nei. Og hérna einmitt Venus virðast sko þeir reiða sig minna hugsanlega á laning stage heldur en mörgunni lið. Já. Til dæmis við fyrst mér skilurðu. Þeir eru einhvern veginn svo góður í að pikka upp tempoði mid og early og gera réttu hlutina og spila betur saman sem lið. Ógeðslega góður að spila sem lið og bara hreyfa sig saman, þú veist, finna objektifinn, finna réttu, hvenær þeir eru orðið sterkir og hvenær geta að fara að fæta sko. Já. Eitt sem ég lega í hjá eftir er að það er svo erfitt að drafta á móti þeim, þú veist, analyst panelur okkar vissi ekki eins og hver er að spila hvað, bara þú veist, þeir eru allar hitnar og komnar. Það sem verið eitthvað sem að við höfum til dæmis líka upplifað á móti Venus er að þeir eru með svo sjúklega mikið hero pool, eru vel drillaðir í mörgum mismunandi strategíum og maður er svona, já, ok, er þetta Abaddon support, þú veist, þarf ég að fara að hugsa þetta sem offlane þú veist, hvernig á ég að fara í gegnum þetta og það er eitthvað sem að vinna mjög mikið með Venus, hvað þeir eru allir mikli nördar. Já, þeir eru náttúrulega með rosalega hero pool og þar af leiðandi ógeðslega mikið að flexi og maður veit aldrei hvað maður fær í andlitið frá þeim og það er náttúrulega alveg stór styrkleiki. Svo ánægð með þessi player cam sko. Já, ég veit að þetta er geðvikt. Algjör veisla. Algjör snilt. Ég er bara big shoutout á production teimið okkar sko, þetta er náttúrulega geðvikt. Heldur betur. Ég sé Icefog og Grettar með vinuleg high fives í byrjun og allir léttir en þetta verður vonandi blóðu barata. Ég segi það, þetta verður vonandi blóðu barata þetta smá sko. Ok, við erum komið lastendinu upp. Ég veit ekki sko, ég hef ekki séð sko Bloodseeker í bara pub bara í, hvað var að segja, bara 3 mánuði eða eitthvað. Þetta er hetja sko. Ég hef alltaf verið hrifinn af þessari hetjum, mér finnst svolítið underpickuð sko. Já. Að ég held þetta sé, þetta er kannski aðeins meiri skill-hetja en fólk vill, svona fólk átta sig á. Já. En þú veist, þú ert að spila á móti góðum Bloodseeker, þú veist, mér finnst þessu allir að hafa lent í því í pub og spila á móti einhverjum nörda Bloodseeker sem bara einhvern veginn algjörlega, þú veist. Tekur yfir. Já, en þetta er hún er svolítið vulnerable sko. Já, í byrjun svona. Og já, hún þarf að fá leik til að láta ljósið skína, en ég gleymi ekki fyrst einhvern maður fyrir löngu þegar það var einhver Aghanims Eternal Shroud, Bloodstone, eitthvað rugg, skilur, ég var bara hvað er þetta? Nýja Axe eða Shardin Já, bara orðin einhver Exodia sem enginn gæti snert. Bara ekki algjört rugg, en það er auðvitað búið að breyta því aðeins, ég nú ekki fylgst náið með tölurnar voru nörfaði mikið allavega og þetta var aðeins tekið svona gegn, en eins og segir, ég held að þetta sé nú alveg hetja en þá. Sjáum nú, Tæti komin í vandræði, Trömmi hoppar inn, er hann dauður? Hann er svo sannarlega dauður. Biggi gerist best að lemja tilbaka, en ég meina þetta er náttúrulega bara eins og segir, þú veist, þetta er matchup er erfitt fyrir Þetta er rættum svolítið á hann, þetta er bara mjög erfitt matchup fyrir Titan og ekki neitt undarlegt. Nei, og Consequence og Trömmi líka, þeir eru sterkir á leini, þú veist, þeir eru snjallir sko og Trömmi líka, hann er, já, eins og segja, báður artselitarna er mjög vel gert hjá Venus sko, byrja vel Trömmi er low, hann þarf aðeins að fá að heala sig og hann getur aftur byrjað að vera aggressífur á Titan og Titan þarf að fá level 2, hann er það. Það er tipp á Moisluna. Hvernig finnst þér að spila Jackir á móti Slark? Hann er að taka af sér Q1 en eins og sér, hann er ekkert komið með það strax. Hann er byggið væntanlega bara emitt bara lætur hann heyra það. Já, byrjar að poppa í hann. Það er náttúrulega óþolandi. Þetta er sama með Abaddon skilur við, við verðum að ræða þetta eins í panelum á hann. Þetta eru svona hittirnar sem counter á Jakiro finnst mann á leini. Það eru skilur Slark, það er Abaddon, það er Legion Commander. Ok, Consequence smá basti, smá harras bara. Og Biggi, sérðu hvernig snöggur að taka út Wardin. Herru, býtu, aftur, Vó er í vandræðum, hann er döður. Já. Trömmi, hann er ekki í vandræðum held ég, eða hvað? Og beint yfir Ótusinn. Og Biggi döður, já, hann er dead. Þetta byrja fáránlega vel fyrir Venus maður. Oh my lord, nú var ég stressaður. Þetta pugnu-pick er algjört, absolutt cinema sko. Geðveikt pick. Ég meina, aftur, þetta er hetja sem maður sér ekki það mikið og ég meina, þú veist, þetta er bara að vinna svo mikið með Venus, hvað eru góðir á margar hetjur, þannig að það kemur eitthvað svona skrítið sem maður er ekki vanur að spila á móti og líka Pugna er, þú sér þetta, 330 movement speed, hún hleypur hratt, þú veist, hún er með mikinn damage. Nördapúl þarna. Já, ég elska þetta púl, mikið nördapúl, Consequence er nörd og
Þeir eru líka bara svo inventir, það náttúrulega, ég að verða meir og meiri Venus fan sko, með árunum, maður verður að virða hvað þeir eru frumlegir og hérna, þú veist eins og þarna CM Centaur draftið sem maður horfir á draftið maður bara hvað það að spá skilur, svo allt í einu kemur Centaur með einhverja CM í vagni í eftirdrægi kúka yfir þig og maður bara ok, þú veist. Þannig að þetta er skemmtilegt lið en eins og panelin rætti þá tóku NLG Sensori 2-0 sem var stórkostlegt uppsett. Já, það var mikið uppsett og ég meina, herru, Moisla, döður, Hobo Harry. Hann er líka annar nörd. Já, þarna eru tvo mestu nörda á landinu þarna hjá DR sko. Alveg ultra nörds. Já, hann hleypur bara beint í base, ætlar ekkert að vera eitthvað senda sér salsins meira, nei, hann er að chilla býta aðeins. Bara beint í base, ná í mana, ná í HP og sátt með þetta. Hvað sá lastitinn, hún gengur ansi vel mitt þessu Sand King. Icefog er hérna annar nörd, þessu erum við ekki búin að snerta mikið á, en hérna séum við 32 mútið 24-2, hann er aðeins á undan. Konsekvens í basli, býtu, nei, hann er kláran, en nú er Wu kemur aðeins svo langt fram og trömmið fyrir eftir hann eða og Lopsikerinn náttúrulega þegar einhverju lóg þá verður hann stundlaður. Býtu, Hobo er komið tilbaka, læknir bolt, náður að klára hann eða? Ef Wu með slow, hann er alltaf ekki með vision. Ég sýnst að vera á sloppin bara. Já, sko, ég er mjög ánægð með þetta TB og Hobo. Hann tætt má ekki degja meira sko. Það komið fleiri stakka á hérna, Slarkin strax. Hann er ekki hættur. Nei, hann er ekki hættur. Hann er að leita, hann fann hann, læknir bolt. Ok, frá mér low, hoppa burt, Gus. Hvað er Biggi? Eitt attack, hann dör. Já maður, hann dó! Wu í basli. Nei, hann er yngu basli. En hann þarf eins og að senda sér regen. Ekkert mana, ekkert HP. Þeir vissu hann væri það, þeir eru pottitt haldið bara að hann væri farinn sko. Örugglega haldið hann hefði bara farið í gate. Vel gert í Hobo. Já, mjög vel gert í Hobo. Og líka bara góð nýtni. Það er að heala. TP er örugglega 20% líf sko. Einmitt. Og hérna beint í drömmingil. Moisla pullar en Chromium bara æðir í pullið og missir hann að lastið þarna sem er unluck. Að sjá, Hobo er hann að dewarda en það er ekkert ward þarna síns mér, þetta er bara... Það er Lotus. Býttu nú við. Vútaðir aftur. Æjæjæj, inn í turni og allt. Þetta er svo erfitt leginn. Já, þetta er rough. Er einhverjir stakkar fyrir hann eða heldur hann, þú veist, á hann einhver afturkvæmt í þennan leik að það er ekki stakkar? Ekki einsends allavega. Já, laning stage er nú bara laning stage sko. Já, en þetta er bara, þú veist, Slark komið 4 stakka strax, hann er hann stór. Hann var að deyja. Og Ember í basli, Moisla með gott gang. Hann kemst út. Er hann að stanna hjá Icefog? Nei, hann sleppur bara. Góð pressa á midlininu. Þetta er eitthvað sem að Venusturum skera mikið, sem Moisla er hann mjög góður í. Mjög agaður, mætir á rúnið. Pikkar upp rúnið, er að verja miðinum manni sinn. Og eins og þarna skiljur, þú veist, nú er Ember að missa nokkur creeps undir turni. Kemur sem betur verið snemma tilbaka. En þú sér þetta líka núna sko, Sand King 46, Ember 33, veist, þetta er, nú eru hvora okkar miklu midspilara sko, en hérna, er þetta match sem má fara svona illa, veist, er Sand King? Ég er nú alveg lúskur midspilara. Já, hérna, já, er þetta ekki alltaf í lagi lane fyrir Sand King, svona ég mynda mér það, svo ég þekki það í mitt, mjög vel eins og þú segir, en þú veist, Sand King er bara, þú veist, það er pirrandi að díla við hann. Já, hann bara setur niður Sandstorm og alltaf harrasaði sko, já, ég mitt. Stendur sér ágætlega svona móti mörgum sko. Splitta XP rúnum bara 2-2, 1-1 seg. Já, það er nú vel að sjá. Einhvers konar fighting. Einhvers konar action. Wisdom rúni, já. Já, svona klassist TTR action. Já, svolítið svona passíft fyrir minn smekk. Já. En þarna er sannlega stakk. Kistan er byrjaður. Já. Abaddon að taka stakka, ok. Þetta er ekki fljótast í gaurinn til að drepa stakka. Moisla kemur á hjálpborunum. Af því þetta er... Hann er samtallega standa sem bara mjög vel úr þessu leini, en djöfull er hann að halda yfir Chromium. Er þetta ekki, ég fæ alveg martraðir, er þetta ekki leinið sem að sló okkur út? Jú, ég held það. Er það ekki rétt hjá mér? Abaddon Hoodwink. Abaddon Hoodwink. Já, þeir eru mjög hrifnar þessum Abaddon, hann er... Píði, Rupture í gang, þeir chase hann niður, er hann með eitthvað típís eða? Nei, hann segir bara guys, ég döður, stakkið mig. Chromium fær kill. Vá, snöggir. Bara, það má ekki líta af Chromium, það var bara mættur sko, geggjaður. Og engin típís, þeir eru bara ákveðið stakkar. Hann er ekki komin í 6. Þetta er kannski ástæðan fyrir hann fór í stakkana, hann vissi að vera komin 6 og ætlaði svo að fara að farma í síðu turn en þeir voru snöggir. Þetta er líka annað sem Pögna pikki gefið er að gefa þér tower pushið sko, en það er kannski svolítið erfitt að já þú ert með ekki crack, þú getur típið einn út í crackifæða sko, en það er sús á mótið þér sko. Þú veist, þú ert að einn Christian Magitan sem félaginn tekur sko. En vá, sjáðu, turnin er bara næstu döði sko.
fengið leikmenninga eða? Þetta bara dautt. Hver heldur að skeili betur eða líður á leikinn? Heldur að Venus sé að reyna að taka öll í tempo? Býtum við. Það Vesen. Þeir eru með Vesen. Lotus Run. Það Dieti á Ember sko. Já, hann dreifir bara sentrið. Sko, býtum við. Voisla bara tekur hann. Ég minn eini. Já, hendi í Voisla minn, láta hann heyra. Þetta var slátrun. Sko, ég veit það ekki alveg. Mér finnst bara, þegar þú komin í 60 minúta leik, ef við segjum að þú komin í 70 minúta leik, svona algjörðan galin leik, þá finnst mér Tide vera alveg geðveik hetja. Hann líka með fastlítið núna þar sem hann lítill. Herru, Voisla aðeins að elda yfir sig, elda Hobo Overbook sitt. Já, það bara flott í síðan. En mér finnst samt það þoli ekki spilum Ember í leikleik. Það verður svo mikið skrimsli út allt mapp og hoppandi til og frá. Ember segir við? Já, Ember sko. Og hann verður algjört skrimsli og mér finnst líka Jakiro og Sus vera mjög góður leikgame, gott upp á Vision leikinn sko. Og en Abaddon líka, þú veist, með Axe, mér finnst bara bæði, ég veit það ekki maður, mér finnst bæði við vera að skeila bara þokkalega vel sko. Ég myndi örugglega gefa edge á next level sko. Já. Vonandi fá að sjá, býtum við, það mega action. Voisla kemur inn, Gretar að leita, hann ekki bara að klára konsekvensiða. Það skjöldur, live-drinnar, disjointar hann og hann fara hann út aftur. Sus típið upp. Þetta eitthvað meira? Þetta ekki bara búið? Trömmi mætti líka, herri, það partí á toppnunu. Hann instant 50% HP. 30% HP, 20% HP, skjöldur. Sko, Abaddon, hann vantar ekkert búinn að levela Q-ið sitt það. Hann vantilega bara með skjöld og orna. Það ekki þannig sem var á levelinu hann offline, jú, einmitt, ekkert í Q-ið. Þannig hann bara með skjöld. Vil ekki sjá það? Nei, hann vil ekki sjá það. Þeir ætla sér að pússa, þeir eru með konsekvens á pugnu og þeir ætla sér að pússa inn. Voisla er að leita, Sand King er að hóta og sjáu Trömmi, sérðu hvað hann er hugrakkur. Hann veit að Tide er ekki hérna, Tide er með Ravage, þú sér hann er að fara í gateið. Það verður fightið topp smá, guys. Ember kom tilbaka, heyrðu hann, hann kláraði hann. Hvað var þetta bara? Hvað var þetta bara slætt á fyrst, bara hann dó, hann var svona low. Úps. Ofni. Tide er ennþá niðri, þeir eru ekki að pússa. Þeir jumpa inn, Chromie mér í basli, Röpsi fyrir út, hann hleypur upp, náður að jumpa hann. Læknar ekki anglinu. Hvað er tímið? Típi er að koma inn. Samting ölltar, hittir engan, Hú komin inn, hann rafið þar. Geggið Jakiro. Stunnar, hvað er Macropyre? Hann er ekki komin í 6. Ölti, Hú döður. Svo stönnið Voisla. Náðu byggja líka, já, byggja vantilega bara hlaupið niður. Já, páránlega verið gekk á Venus maður. Þeir eru mættir. Já, Voisla svarar fyrir sig, þeir eru svo kjáni og kemur og sópar þeim upp. Geðveikt stönn og Chromie mjög svo low, hann er ekki að gera neitt turn. Seinasta seria var flúk, segja Venus. Það var flúk. Hafið þetta. En þú sér þeir ná ekki Chromium af því hann hleypur svo hratt. Já, þeir verða allir low. Hvernig counter eru það? Ekki missa líf. Það er spannað. Spannað að missa líf. Ég verð pugna að heala alltaf, skilur við. Fær náttúrulega minna. Já, sko, já, ég sé alveg fyrir mér að late game geti verið ströggl hjá Venus. Já. Þannig að það er spurning hvort að ef þeir flaska á þessu tempói sem þeir eru að reyna að vinna upp, hvort að það komi í bakið þeim síðan meir. En á meðan fætinni ganga svona, sko, þá náttúrulega eru þeir bara í blússandi siglingu og ég hugsa mid-game verði þeir verða mjög sterkir. Já, þú sér líka bara, þú veist, þeir eru komin með 4K lead, þeir eru að færa sig mjög agað og hratt mappið og Gretarar eru að eiga smá erfitt uppdráttarðana, þeir eru að ná að targeta hann svolítið með stönnunum, þeir töluðu hann sem að í panelinu að það væri ekkert allt og mikið að lockdowni fyrir hann. Alveg rétt. En hann er svona ennþá kannski, hann er ekki komið með mage-sleri sinn, hann er ennþá svona frekar squishy, hann er 1000 HP, hann er með cloak. Það er upp í dagins, Hope og Harry graf gull hérna, 3 rún, get in. Reykur inn Trömmi hleypir bara beint inn í þá, hún er alveg sama. Kúar, öltar og er farin út. Nei, Hope stoppar hann! Stönnar, hann er með annar kú eða? Og er hann að hopp? Hann er með hopp, Biggi missar, hann öltar, það er makro og hann er döður. Heimilislausi Haraldur. Hann er alveg rugglaður. Já, en djöfullin Trömmi fucking bara hugrakkur, hann bara gunnar inni og hann er alveg sama, spottaði 2, ég held kannski að hann væri bara 1, ég veit það ekki, en hann er alveg sama. Það sá hann 2. Herru, annar fight, Biggi með Ice Pad,
Icebox með fucking gali Eppi stönnar báða, Zakiro döður, Hobo döður og Ember einn eftir. Moisla döður. Abaddon og TP-in. Ertu ekki bara úti, Gretar? Bara rútar hann og labba út. Hann með blink, en það nei, ég held að það sé ekki chase, þeir geta ekki drepað hann. Nei, en það, þeir allir eldan. Þeir allir reyna. Já, út með þig. Hann TP-ar út, stönnið búið. Vel gert hjá BK kjúklingnum, TP-ar sem bara út. Það gerir það sem að Trummy náði ekki á hann. TP-ar út. Sand King innvis ónaðum, þetta var röff maður. Þetta byrjaði svo vel, ná Trummy, finna Moisli og svo er bara Guggi Borg og Icebox mættur. Já, en við erum ennþá með, við lumum á þessum Bloodseeker. Já. Hann er ennþá í pókahornum. Já, við Next Level Gaming menn, við lumum á honum, ég veit. Ég segi svona, ég held með báðum. Já. Ég mun segja við bæði lið. Ég skil. Ég vil bara 5 leikja seríu og já, ég meina sko auðvitað, það er náttúrulega merkilega við þetta, ég veit ekki hvort það var tekið fram í panelum, en það merkilega við þessa seríu er að hér gætu, svona eftir seinustu seríu, maður upplifir að Rím eða Venus gætu í rauninni fallið í fyrsta skipti, bara ég veit ekki, alltaf. Það eru allir spenntir fyrir því, fyrsta skipti ever, já, ég meina þú veist, það væri uppsett og ég er alveg dramadrottning, sko, það væri skemmtilegt. Ég veit það. En en þeir líta mjög vel út, Venus, í þessum leik 1 og allt óráðið enn. Já, klálega. Ég meina, þeir eru búin að minka lítið, bara 2K lítið núna, hann er búin að ná að peka greinlega eins upp farmið hjá sínum mönnum, búin að, þú veist að VU er bara komin á freka þægilegt ról, sko, þáttur er alveg herfilegt eitt. Finna þeir safe. Gott ward, sjá Hobo, er hann að fara 6 dance blasta eða? Þeir eru smókaðir, hopp, nei, hann revílaði það. Vel gert Hobo. Moisla er að leita, stönni kemur og ég held að Hobo ætti bara að tanka þetta, hann vissi alveg að vera þetta. Tætt TP-ar inn, cancelaði þessi gaur. Hann er eitthvað störðlaður, hann bara fer inn. Vú og hleypur inn, hann er óhrættur. Kannski aðeins of. Missar hútungöltinum. Býttu nú við. Dössar. Og Icebox Icebox-öltin. Hann sælisaður. Vú mér aðvill ekki nota. Nei, þeir eru satt bara át. Hann stæði aðeins og kreft hjá Vú. Já, Vú hefði átt að cancela. Þeir hefði átt að segja hann að cancela. Hann hélt, þetta var, við vitum ekki hvað communication var hann inni, sko. En við fáum að sjá það í TrueSight. Já, hlakka til. 2025. Fylgist með. Það kemur TrueSight hérna. Við ætlum með player camps og við erum með recordings, þannig að þið fá að heyra hvað fólk er að segja. Þannig að vonandi eru þeir að flame okkur annan mjög mikið. Aftur svo þú flamaðir í litlu-dildinni. Já, einmitt, nákvæmlega sem ég gerði. Herru, Chromie meira anfall bara að farma, býtum við þess. Hann makróði, bara veifið það, ég sá þetta ekki. Líklega ekki. Það er ólíkt bygga. Það var líka, já, ná keislunni alltaf, ná keislunni. Það er einhver tilgangslös eltingarleikur inn í gangi. Já. Allir að óta sínum tóta. Já, þeir þurfu bara, mér finnst bara svo Next Level Gaming þurfu bara svona aðeins að fá þessi core item sín, þú veist, og hitirnar eru að verði hetjur, þeir komið Maidslayer-inn, þú veist, þurfu kannski fá eitt item, kannski, það væri ekki mjög gott að fá BKB-ið á Chromium, sko, til að geta ekki fara að joina að fæta. En er Chromium þannig spilari? Vill hann eitthvað vera að joina að fæta? Vill hann vera að fara í BKB snemma? Þú veist, ég veit að okkur finnst hann eða að fara í BKB. Þetta er alveg ágætis BKB-leikur á báða bóa, sko. Ég veit ekki alveg hvað Chromium er að stefna á, en ég vissum að hann mun keyra lóðbeint í og þegar honum finnst hann vera að koma með timingi sitt. Það er örugglega ekki alveg strax. Þetta er aftur svona dæmi að því við þekkjum ekki alveg, þú veist, hitun. Ég veit ekki alveg hvaða item, þú veist, hann ætlar að fara í. Fer hann fyrst í Axið, þú veist, fer hann í Sanga Yassa, ég meina, þú veist, það er náttúrulega 2 build í rauninni á þessu hetju, það ekki. Það er eitthvað svona Bloodstone dæmi, sko. Já, og síðan líka bara eitthvað svona hefðbundi carry build. Já. Ég finnst alltaf aðeins veikara, sko. Hann er að queua upp BKB, þannig að Ebron Helgi elskar Mjölni. Það er uppáhaldsætið með hans. Já, það er líka komið svona flottar eldingar og dót, sko. Já. Það er ógeðslega dýrt og svo getur þú farmað aðeins með því. Já. LeBron catching strays. Þetta er bara fakt. Þetta er fakt. Tormi er uppi. Heyrðu, Tormi, við steingleymdu þessu. Býttu nú við hér, geti. Geðveikt sælinn, nær að stela. Nára klára hann. Þeir ná ekki að klára. Trummy er low. Þeir eru low. Þeir eru allir low, Consequence er low. Þeir grípa á rafinn. Abaddon með öldi. Ember að klára várutinn. Hver er mikið drullgaur? Dreftu hetjunar. Abaddon deyja. Consequence klárar. Hann getur ekki falið sig, hann er dáinn. Og Tormentor kannski? Nei. Icebox aftur inn. Chromie með low. Annars silence. Hann er rúttarinn í silenceinu. Hann er með öllin Eppi í gangi. Þeir hörna! Hann deyr! Og Neutral tekur 2. Holy! Trummy er elda. Veit hann af. Hann finnur hann. Hann er að rúta. Og nú þarf gott hopp. Hann á ekki hopp. Hann kemst ekki. Hann á hopp. Trummy er góður. Moisla finnur hann. Og hoppar á hann. Já, þetta er bara, hú veist. Og hann hittir. Trummy er svo góður, sko. Trummy er svo góður. Þetta var svo geðveikur fight. Vá, þetta gerðist allt þarna bara á 0-1. Já, við vorum að gjamma maður.
þeir unnu fætin, svo unnu hinir fætin. Ég sko, það var NSG yfir í Venusfætt. Kyrslan sko, hélt henni alltaf bara andvaka á sér þarna í ykkur 8 sekúndur. Fáum við recap? Já, við hljótum að fáum allan einhvers konar replay, hlýtur að vera. Þetta var galið. Þetta var game winning moment ef þetta hefði farið aðeins betur. Þeir fundu þarna, fundu þeir Moislu, fundu þarna Abaddoninn, en Icefog ógeðslega klókur að koma sér beint út og preppa öldin sko. Já. Það var vel gert maður og núna fara þær aftur upp, væntanlega til að klára Tormi í annað skiptið og þú sérð, Nexel Gaming, þeir eru að gunna niður. Það er ekkert Ravid, það er ekkert Makro, það er ekkert Dúselti. Já, þeir náðu þessu ekki, en þeir vilja kannski fá setna. Eða hvað? Þeir eru á seinir. Unlucky. Fáum ekki annan svona skemmtilegan fætt. Sko, þú sér líka bara þessa hetju, Slark, hann er bara full HP. Er hann bara inn eða? Þeir eru bara inn? Já. Eða hvað? Þeir eru ekki með, Icefog er alltaður, hann er með skjöld. Náðu að gera eitthvað. Silence kemur á Abaddon, hann er aftur komið öllu sinn, poppur öllu í. Trömmi er farin á, sérðu Trömmi, hann er bara beint farin á Vú. Vú er í basli. Ná að klára Jakiro. Keislan er í vandræðum. Er hann döður? Hann lifir! Vú klárar hann. Nei, sorry, Gretan er killinu. Hann killstilaði og út núna. Missa aftur Titan sinn. Og ég held að Greta sér dáinn, hann er ekki með remnant. Wow. Já, bara það er að gefa hann að smakka á þessu. Nú er þetta að fara að líta ansi röf. Pínu ill út fyrir NSG. Ég skil. Áhugavert sko að gunna aftur inn. Já, smá þvingað sko. Ég held sko, þú veist, ég held þeir hafi bara haldið að þeir myndi vera meira low. Já. Þú veist, en svo kemur Trömmi út úr Tormentor eftir 2 sekundur, hann er með full HP. Þú veist, hvað gengur á, skiljur? Jú, já, ég meina, þetta er alveg eitthvað sem ég hefði gert líka sko. Þetta er slang play sko. Aðeins svo metnaðarfullt í þetta skiptið. Já, auðvitað okkar að segja. Já, einmitt. Trömmi kom í BKB og þú sér greinilega alveg hvert þeir eru að stefna. Mér sýnist þeir alveg aftur að sjá því að þeir eru sterkara núna, þeirra timing er svolítið að keyra fyrir 40. mínútu sko. Þetta er mid-game, það er kick-in. Já, og þeir vilja keyra sko. Icefog er að fara í Axe, hrifin af því og hérna, en hvað er Vú? Þá var hann að fara í Pipe eða hvað var hann að fara í? Maður fær smá flashbacks frá okkar seríu. Já. Þetta er 100 tide og we lost. Já. Nei, það er bara erfitt að recovera úr svona leik. Hjá okkur var það Silencer sem var vandamálið, það Slark og alls konar veðsvenn. Bara erfitt að finna einhvern veginn rétta engageið og Venus náttúrulega lævísir, lungnir, klókir, lúmskir, sniðir. Já, þeir eru snjallir. Erfiðir. Nördar. Mikið af lýsingarorðum. Já. Öll lýsingarorðin. Sko, þeir eru smókaðir. Þeir eru að leita Chromium. Skanni hittir ekki. Ég held að skipti, þeir hljóti að kíkja. Kíkið? Hann er einhvers staðar sko. Þeir smókuðu sko, en fór bara beint að farma. Ég held að Trömmi hafi bara sagt nei. Það var bara, en sérðu Chromium. Fljótur út. Hann veit. Hvor er hærri, hann eða Hobo í MMR? Ég Hobo hærri. Er hann hæstur og Chromo næst? Ég held að Hobo svo hæstur. Chromium næst hæstur. Chromo Harry. Þetta er pugna maður, what a hero, bara. Hérna kemur svolítið play sem maður sér ekki oft frá Venus, er að þeir eru að splitta upp liðið sko. Consequence er bara að klára turnin, 1 HP, býtu, lemdi þetta bara og svo er það að típja niður. Örgulega er hann að koma við, stefnir í, Trömmi þar út. Trömmi er bara að hlaupa á fólk. Consequence er búin að típja út líka og Icefog er líka búin að færa sig niður. Og núna er þeir að bóla þeim út úr junglinu sinu, Hobo típjaðar út. Já, það er alveg erfitt að finna farm þegar maður er bara stanslaust hræddur og einhvern veginn líður ekki sem að geti tekið almennu farming pattern sko, þegar maður á einhvern veginn ekki mappið. En þú sérst samt sko eins og þeir eru með hérna Nexel Gaming, þeir eru með á Ward djúpt inn junglinu, það er á sentri að flýtur að fara núna þegar Icefog lappar frá, nei, hann lappar ekki frá með það. Ok. Og svo koma þeir núna mitt, Biggi er að sína þessu leiðinni, Biggi stönnaður, hérna mæta þeir, hann er með Ghost Scepter, hann er stönnaður og hrændin okkar allra er fallinn. Hann er dáinn. Sýna sig kannski aðeins svo lengi, það vitur alltaf ekki hvað þeir eru sko. Nei, þetta er alveg, þetta er djúpt en þeir geta þetta, þeir mega þetta, þeir eiga mappið og þetta er, ætlið að verði ekki að gerast eitthvað í rosspittinu með eitthvað svoleiðis til að hérna. Já, þetta er samt, þú veist, þetta er 5K lead skiljur, það er ekki það sko, en þetta er,
En það bara hvernig hetjurnar þeirra eru komnar online, sko. Þeir eru komnir með BKB og Slark, þú veist, þeir eru komnir með Blink Axe vantalega á hérna á Sand Kings eins og þeir eru bara klárir, þeir vilja bara berjast. Já, ég meina 5K, þú veist, mann líður ekki eins og þessi 5K. Mann líður þessi 10K. Já. Samanlega. En Chromium er haldið góðu farmi, hvern finna þeir? Jú, finna BK kjúklinginn. Og við erum nota Rödsjör. Komið Axe á Sús. Hann öldar. Makro niður. Hann BKB-ar og hann bara snýsir við. Beint í Trömmi. Nei, beint í Vú. Og Trömmi, hann er ekkert low. Hann er með skjöldi og BKB og allt. Vú sleppir. Það var bakka núna. Og þeir eru Teisman dauð. Og Icefog dáinn. Þeir verða að hlaupa ég sá ekki þess að Icefog deyja, sko. Chromium hleypur svo hratt. Hann ætlar að finna Moislu og hann finnur hann. Koti. Finna hann. Finnur rottuna. Það hata allir Hútvík, sko. Þetta er alltaf ógeðsleg hetja. Óþolandi, sko. Svo svipaði svo að Chase Monkey. Ég veit ekki þetta abuse 3. Nei, ég var að láta akkordni bánsa af trjám. Já, geggju hugmynd. Já, galið, sko. Þeir byrjuði að finna Ember. Hann væntanlega getur sloppið eftir lífstíðs klárast. Já. Kemur Silence. Chromium, hann er vaknaður. Og með drull, hann er farin inn. Hann er komið í BKB, hann er komið í Jessa og hann er að fara í stanga Jessa, ok. Ég meina, þetta var geðveikt, ég meina, maður var að gefa þetta kom out of nowhere og þeir bara sneru frekar erfiðum fætt. Ég bjóst ekki við þessu, sko. Og nú er þetta fake 10K networth orðið 1K. Já, allt í einu. Líka spurning, sko, Icefog, veist, hann er með Axið, þannig að hann þarf bara að fara væntanlega í BKB næst, sko, eða hvað? Hver segirðu? Icefog á Sand King. Já, ég meina, ég er náttúrulega mikið BKB-fan, sko. Ég veit það, sko, en þetta, þú veist, Röptsfyrir fór á hérna, skal ég segja, á Slarkin, en þannig þetta hefur bara verið Ember, Sus, þú veist, og hérna, og væntanlega Makro að einhverju leiti að drepa Icefog. Já, ég sá það ekki alveg nú vel, sko. Hann er að fara í Júls, mér finnst það líka svona alveg skemmtilegt, fyrir kannski vindvekarinn og verður ógeðslega leiðilegur. En náttúrulega það sem að hérna, sem gerist má í þessum fight er að, þú veist, Trömmi náttúrulega BKB-ar og eitthvað, en þú veist, hann þarf að eyða svo ógeðslega miklum tíma í að drepa hennar tætt, skilur við? Já, þannig að tætt má eiga það takki, þannig að hann verður bara eina sem ég getur gert til að drepa tætti og slapp tættin. Já, og svo er BKB búið, þá þarf Trömmi svolítið bara að beila, hann er bara búinn með allt sitt og hérna... Og Abaddon alltaf poppaði greinlega bara í einhverju svona AOE-drasli, bara alltaf í örgulega Ravage og hérna Slæta Fisti og Sussi og drasli, sko. Hver er teknikringur Ross? Það er Icefog, held ég. Nei, þetta er Trömmi, er þetta ekki Trömmi fjólur? Já, þetta er ekki Ross. Nei, ok. Þarna kemur annað, Moisla, þetta er kannski ekki Ross, það er bara svona meira þetta svæði. Það er að spila þarna. Sko það er 27. mínúta, þannig að Rossin er náttúrulega topp núna. Hann er topp. Og Venusmenn eru meira í kringum bot-svæðið. Vitið, ok, þetta virkar svona alltaf. Já, hvað ætli gameplanið sé hjá sitt hvort liðið fyrir sig? Mér líður smá... Wind up time also reduced, einmitt. Vilja NLG ekki bara, þú veist, að reyna að sleppa frá vondufætum og... Já, einmitt. Er ekki planið bara að reyna að halda sér lifandi? Já, þeir eiga gott high ground defense, þeir eiga gott hérna rose fight, skiljur, bara taka bara góða fighta kring góð objective og hérna, og gera Chromium að einhverju svona Exodia leikmanni, sko. Chromium hefur örugglega haldið á erfiðari leiki með þetta. Já, hann hefur haldið á mér. Og það? Já. Bara í real life eða? Já, reyndar ekki, sko. Stór maður. Já, ok, takk fyrir það. Hann hefur haldið á mér í nokkrum pubs. Já. Kannski nokkrum in-house. Þið er svo gaman í þeim. Nei, mér finnst þau ekkert sérstaklega skemmtileg, sko. Það er alltaf mikið mím. En, heyrðu, never mind. Þeir ætla að defenda tier 20-inn. Chromium er þarna svona að hugsa að sklína sig. Hann röpsir bara. En það er glimmer. Er þetta eitthvað? Býttu! Þvílík counter! Icefog alltar. BKB út. Býttu hann... Wow! Hvað er að gerast, maður? Og næsti. BKB og Chromium er hann út. Trömmi hleypur út. Þeir eru að segja út. Vú er að segja inn. Ember chaser Moisla. Getum við chaseað það? Já, Moisla bara ætlaði að hoppa út. Hann er döðir vantarlega, eða hvað? Eða er hann? Jackir var að chasea. Það kemur Silence á Chromium, landar ekki á Trömmi er úti, Moisla er döður. En Consequence döður líka. Og Keisla vantarlega líka bara að pikka þær upp. Og er þetta Rose? Hvert hlaupið þið? Pingi hann. Beint topp. Einhverja pinga hann. Fá rúnið, þetta er Illusion, það frekar unlucky, sko. Þetta voru DD, komið 28 mínútur líka. Ég er með svona OCD. Nei, ok, þeir alltaf bara keyra. Minnur þetta PTSD? Ég líka það. Það verður alltaf jafnt. Og ADD og...
Nei, bara, þetta náttúrulega, þið geta tekið turnin, sko, en Liliusnisar hefði þetta ekki verið... hoppað í Ross real quick. Já, ok, þeir ákveða að pússa bara úr laga lanes og reyna að taka kannski eitthvað svæði. Ég er samt ekki að sé með eitthvað vorta á sér. Ég held hefði átt að drölla sér í Rosan, sko. Það er allavega nokkuð ljóst að Chromium er orðinn stórhættulegur og... Já, hann stappaði Sandking. Já, þetta kom mér alveg verulega óvart, sko. Þetta var nýðingur þarna, bara nýttist á honum og mun örugglega nýðast á þeim öllum núna. Hann er samt bara með, þú veist, bara með. Hann er með Mjölni og Sangyasa, en hvað hann svona 6-shotaði hann, basically. Trömmi finnir Hopo. Bjega kjúklingurinn í hjálpa. Er hann ekki bara döður að getur hann gert eitthvað? Veitu, hoppar út. Er eitthvað follow-up? Hvað er Moiselding? Moislamar! Snæpar hann. Hvað kallar hann áttur? Heimilisins hafliða? Nei, hvað snættu? Já, segjum það bara. Snæpa niður, vel gert maður. Þetta er líka svolítið svona, þú veist, þú vilt að Slarkin spili bara fyrir fram að þig. Finnir með svo gott nighttime vision, skilur, hleypir fram. Finnir ykkur svona þægileg kill og þú getur follow-up auðvitað bæði með Sandking eða Hoodwink. Ég er með smá áhyggjur af Sandking af því að hann átti geðveikan örlíki en svo er búin að detta svolítið verulega aftur úr, finnst mér núna, í síðustu 2 fætum. Já, þetta item build, sko, ekki það sé eitthvað mótfallið í, en þetta er pínu svona nothing burger, sko. Já. Þú veist, það gefur honum axinn og ekkert meir, þú veist, blinkið og BOTS og eitthvað. En þú veist, það er ekkert mikið utility í þessu, þannig sé, eða þú veist, það er kannski bara utility í þessu. Og það er ekki nájægilega mikið svona survivability, sko. Nei, það er ekki þetta Crimson eða eitthvað svona, þú veist, Torrance Rout eða eitthvað, ég veit ekki, þú veist, bara segja basically hluti on top of my head, sko, en hérna... Já, ég er ekkert að, finnst það flott itembuild og allt það, en einmitt, það vantar svona einhvern veginn upp á, þú veist, að þeir geti einhvern veginn náð svona kontróli í þessum fætum. En ég meina, ef hann fær gott jump... Eins og áðan. Já, eins og áðan? Já, í Tormentorum þarna. Já. Ég held að þegar hann stappaði þær bara hérna. Nei, einmitt, ef þeir fá rétta fætin, sko, þá er auðvitað allt sprelllifandi, en maður fær á tilfinninguna að NLG séu Hopo sí. Trömmi aftur, hoppar á Hopo. Trömmi ætlar að þakka niður í mér með að drepa þennan Harry. Hoppar á hann annar. Já, hann dör. Nú fer hann úr bólnum. Ok. Einbindi, tífið hann út bara. Já. Nei, hann bík á bíkur, what the... Sáu þeir það ekki? Ég veit ekki hvort þið sáu það. Kannski sá hann það. Serðu ekki þegar hann... Jájá, ok. Þegar hann er... Ég veit það ekki. Segð þú mér. Menn eru stressaðir, það ekki bara? Jú, ég meina, hei. Það er úrslita leikurinn í kraftdeildinni 4, sko. Þú ert keppt mútið Rím. Þetta er Trömmi að típi út. Þetta er leikur, þeir Rósin. Þetta finnst mér mjög mikilvægt, sko. Já, þeir líka vita að það er ekki Ravage. En ég meina, það er ekki Röptsfjör vantarlega heldur. Það var Röptsfjör að, já. Drátti sér, djútið stutt kuldan á Röptsfjör, maður. Ég held það verði langur leikur. Ég kom með þá tilfinninguna að það sé hálftíma eftir, sko. Ég meina, við erum með fullaskapa Red Bullum til að hafa ykkur gangandi, sko. Já. Við göngum á hann. Já, við göngum á hann. Þetta er leikur 1 og ef þú ætlar að, vera með einhver jitters og gera mistök, þá er þetta klálega leikurinn til að koma þeim úr kerfinu. Já. Og við þekkjum það, þeir smóka núna. Já. Þetta er svolítið seint, ég meina, þú veist, þeir eru búin að vera inn í korter, sko. Guys. Þeir vilja kannski finna eitthvað. Það er að finna þá í fjöri núna. Hopo er vílaður, við vitum hann. Farið bara út. Farið bara að farma. Strákar, þetta er bara... Hann fer inn. Er það Gretar? Consequence er í basli. Hann er með nullifæðir. Hann er með nulli. Hann er átt. Ok. Gretar poppa BKB. Tjúðlir ánægð með því að þakka svona niður í manni. Já, það er verið að tróða sokkum upp í okkur. Já, en ég er eiginlega, þú veist, virkaði þetta bara? Já, ég er hissa. Það er bara að tökja Rós inn. Líka sko, þeir eru víluðu Hopo en Consequence einhvern veginn samt leipur á staðinn. Trömmi er hinum inn á mappinu, sko. Þeir eru með eitthvað vísið, þeir eru með, eða er þetta nýrvórum? Þeir eru að, ok, hopp inn á Gretar, hann er ekki með BKB, þeir eru með Silence og ég held að það sé bara út. Bara fara að farma strákar, þeir eru að gera mig stressaðan, sko. Bara geggjaði á NLG. Já, fárlega vel gert, sko. Gretar óhrættið og hopp inn, veit hann BKB-ið. Ég var ekki búinn að sjá hann komið nullifær. Ok, fíla það. En þú sér, hann er greinlega, þú veist, hvað fer hann í þá núna? Þú veist, er hann að fara í Butterfly? Þú veist, er hann að fara bara í svona, ég er að fara að berja ykkur, skilur? Þú veist, er það bildið hans? Þú veist, það er spurning, sko, ég er ekki... Þetta svona smá skrítið bild, en ég pæði þetta, skilur? Ég finnst það bara flott bild, sko, ég held svona þokkalega standard, sko. Já, þú veist, þess að þú bæti við núna einu itemi og hugsa, skilur, ok, hvað er svona, þú tekur þetta saman, þú veist, það er Skadi, þú veist, það mátti einhverjum Slark og Abaddon eða eitthvað, þú veist, er þetta bara... Já, veistu það, ég er ekki nú mikil karrispilari til að vera með svarið við þessu, sko.
Já. Ég bara... Mér líður bara þess að hann er ekkert, ég veit ekki að það Bloodsugar er mikið strength gain sko, kannski þarf hann eitthvað eins og Skadi til að bara deyja ekki, skilur, en svo á móti, hann er kannski Butterfly, get me in. Ég meina pubgæðinni mínir myndu klálega að fara í Butterfly eða Skadi, mér líður svona það sé, skilur, ég veit bara ekki hvort það er rétt eða hvort það, þú veist, en það er alltaf svona standard held ég, skilur. Já, hann er líka að lemja anskoti hratt. En Satanic, er það eitthvað á þessa hetju? Það er ekki alltaf fínt. Já, en ertu kannski ekki bara að reyna að fara í bara full on glasskanon, skilju, bara damage þér, drepu gaurinn og þá ferðu hérna bara HP tilbaka, skilju, og það er miklu betur en Satanic nokkuð tíma. Jú, örgulega. Jú, það er örgulega grífa að fara í Satanic. Ok, leikurinn svona aðeins búinn að róast niður núna. Trömmið með Aegis-inn og ég held að hann vilji spila svona smá framalega, vera svolítið svona að leita, sko, og svo erum við liðið á baka sig. Hann er komið Axe, komið Sang Yasa og hann er að fara í Skadi. Þannig að hérna, hvað er Kistlan að fara í? Hérna, Ops, getum við fengið að sjá það? Fór hún í Rati-bildi eða er hann farin bara í Harpoon eða? Máttu ekki sjá það? Nei. Hægt að spyrja. Ok, í dagins. 1, 2 og. Það ég velti fyrir mig sko, upp á skeilið, ef hann er með, hérna, þú veist, Abaddon, á hann að fara í Axe, skilur hann að klára leikinn? Það er Smoke City, get me in. Full testosterone, orkan upp. Ætla að byrja, ætla að hoppin. Þetta er svo erfitt. Er það planið? Ætla að revíla á alla með Súseldi. Ok. Sús bara finna, hann bara dauður! Ok, bittu, 1, 2 og. Icebox líka, bara dauður! BKB kjúklingur leifur inn. Slarkir mynd búinn að... hann bara hoppar út og hann er bara gunn. Út. Reyna að finna. Út. BKB TB. Já, ánægð með þetta BKB. Og einhver annar þarna? Nei, ná ekki neinum. Býttu fyrir gefðu. Sprengdi heimilislega hafliði hérna bara máislu rottuna. Ég sá ekki betur. 1, 2. Hann er meiri fresser. Jesús Krist. Hvað er hann farmaður? Hann er með jafn mikið farm á Kistlan. Ég hef aldrei séð hann í ból. Nei. Meira svo Sús er ekki búinn. Nei, hann fer að rífa sig úr sko, ég vissi það. Hérna... Veistla, ok. Hérna... Galið, þetta er náttúrulega geðveikt jump að geta opnað bara með Sús, bara sýnir öllum hvar allir eru og hérna sprengja sko. Hann er alveg kukkin í það, heyrðu. Ok, Trömmi hoppar inn, ná sér nokkað stakka, ég held að það sé bara hans að Kítlan sko, hann er með Axe, hann ölltar reyndar. Kistlan er hérna hliðin á honum, veit að tilfinninglegan stuðning. Chromium kemur inn, er Kistla ekki bara kúkt eða? Ekki svolítið mikið. Ég held að Kistlan sé bara í basli sko. Moislan kom inn. Konsekvensu smá í burtu, er á leiðinni. Færir Icebox. Ok. Icebox jumpar inn. Heyrðu, það er makro, Aganims makro. Þú fætar ekki inn í það? Já, eða hvað? Slöng, ég veit ekki, hann hoppar bara inn, byggir bara döðu sko. En hvar er hitt liðið mitt? Eða sérst ekki hitt liðið mitt heldur. Chromium hljópar út. Hvar var liðið? Ok. En sástu þarna til dæmis, þeir vilja þessa fæta, þar sem að þú ert með þetta formation, þar sem að Trömmi og Abaddon standa framalega, Icebox fær svolítið svona bíða, eins og þannig sást ekki, hann beið og er bara komið sér stöðu, bara já, ok, og svo fattaði bara, heyrðu, þeir eru ekkert að fæta okkur, og hann bara jumpar hann inn, óhrættur, næst önninu og bara allir léttir, sko. Þetta er anyone's game, sko. Já, þetta er það. Hvernig er, þú veist núna, þetta er svona smá röffur konsekvensa því hann er komið nölli. En hann getur hann þá hílað, þá hann er alltaf með wardið og hann er að pússa, skiljur, en þessu í fætum, þú veist, þá er hann bara heldur svolítið svona... Við Rupture fara ekki út, hann Rupturear á Sun Kinginn, þeir eru eldan. Eru þeir með eitthvað? Aegis er út, bara wow, hann er bara döður. Trömmi er í baklínunni, finnir hérna Hobo, finnir Chromium reyndar, aftur, BKB TP út. Er ykkur annar að fæta það? Að Nightfall á Trömmi. Að Nightfall, Trömmi, TP út. Býttu nú aðeins við sann, sko, hérna... Hann er að drepa Sun Kinginn svo ógeðslega hratt og þú sér líka, hann er hættuð að fara í Júls. Já. Hann er bara að fara beint í, hérna, hann fór í BKB sem við erum ánægði með. Meinaru Butterfly? Nei, á Sun King, skilur. Já, Sun King, já. Hann fór í BKB, fór ekki í Júls og hann er núna að queue upp hérna nölli út af þessu. Þetta er náttúrulega bara algjört einelti, sko. Já. Barnið er bara 16 ára eða eitthvað. Mér finnst þess að hann sem búin að það gamalt í svona 6 ár, sko. Já, hann er alltaf búin að vera... Hann er alltaf 16. Hlýtur að vera hann 20, sko. Þú veist það. Nefna hvað, góð fight á next level, maður. Og núna Hobo bara aðeins að skáta. Mjög gott. Hann er með refresher, þetta skiptir ykkur máli. Nei. Hann er með... Kannski, já, ég datt ekki í huga Hobo er svona hratt svona farmaður, sko. Hann er ógeðslega farmaður, hvað er hann bara að gera? Maður er að hugsa skeilið og svona. Já, líka maður er að hugsa sko, þú veist, er ekki Chromium með algjört
heljar gripa á öllum kömpunum þarna, þú veist, er bara að hópa Harry að stela þessu sleða. Þú veist, þeir eru komnir með, þú veist, Giga Safe og hérna Aghanems. Chromie er með 450 last hits, hvað er að gerast? Maður hefur eiginlega bara ágjur kannski á þessum tætt, hann, þú veist, hann er kannski aðeins að ströggla með að koma. Já, en hann er samt bara gangandi rafið, hann bara hleypir með pæpið sitt og rafið sem fólk. Já, ég meina, það er valjú í því líka, sko, alveg. Það er bara það. Svo mikið Eilgard og... En hvernig er samt, sko, hérna, þú veist, mér líður núna bara eins og þessi Next Level Gaming sem að með ekki þróa, ef þú skilur hvað ég meina? Þú veist, mér finnst þetta að vera svona dotti í þá áttina. Ég hugsa, skilur, ef allt... Gaben er sammála. Já, einmitt, ég var að fara að segja, hugsa, ef það gengur svona, sko, þá svona vinna NLG á endanum, sko, held ég. Já. En það er alls konar í pókanum hjá Venus, ég meina, þú veist, þessi pugna getur skeilað alveg frekar hart. Já, líka, býtu. Hérna eru bara tveir jötnar að berjast. Heyrðu, Icebox kemur inn, Östar er með BKB. Hann BKB röpsurar. Hann bara, HP-ð hans, hann á ekki neitt. Eða hvað? Hleypur. Hann er ekta HP eftir og hann er líka. Hann fellur. Trummy maður. Þetta er huge. Hann er svo fucking góður. Þetta er huge. Shit, vel gert maður. Þetta er bara einmitt. Við vorum að tala um, allt gengur eins og gengur, svo bara koma þeir og setja sokki okkur og bara... Var þetta ekki Axe-sjarti hjá Trummy sem að bjarga Icebox? Er ekki það sem ég sá þarna eða? Já, hann sjarta? Jú, hann deathstráta hann. Þess vegna kláraði hann ekki standkingin, sko. Óþólandi galt. Shit, Trummy er að... Vá, hann er að carrya hann liðið sitt. Finnur Bigga. Er Biggi með eitthvað eða? Hann með Ghost Setter. Býtu hann með... Ogre Seal. Ogre Seal. Bara makro á hann. Biggi kominn inn. Já, sköldur af. Allt af. Tippaður. Já. Þetta er nú vinulegt tipp. Þessi, ég er nú bara að segja hæ. Já, BMT. Ok, þetta var svona risa kill að finna Chromium í fjöru. En þeir getur nú öruglega hækart alveg svona, já... Ég meina, þeir pota á meðan Chromium er döður, það er bara þannig, þeir vilja bosta bæið alveg hund af þeir eru líka með Consequence á pugnu, sko. Á hann bæ, þú kannt að hann á ekki bæ. Ná ekki bæ. Þannig að þeir bara fá hann að turkust í þig. Þetta er væntanlega bara rakst á. Ég meina, Makro kemur út. Það er bara, hann er bara hílaður. Það er Baktor frá Robert. Baktor er komið inn, Grípinn er að koma. Nimbus er smá að grífa Makroið, sko. Já, þetta er svona svo næs við þetta Aghanems Makro. Færð eitt bara svona, nei, þetta push gengur ekki upp, við verðum að bíða fyrir næsta, skilur við. Já. Og þá er Chromium kominn og er henni bjargar sem burni, Þeir bakka. Þeir eru ekki pushing it to the limit, sko. Push it to the limit. Hann er að klára skati líka á slarknum sem að verði væntanlega býsna gott á móti hérna Bloodseeker svo hann sé ekki að fá svona ógeðslega mikið hít. Er Slark ekki alltaf viðbjóður út allan leikinn bara? Jú, hann er það. Líka, veist, ef hann fær stakk eftir stakk eftir stakk, hann skeilar náttúrulega þessu í hvað, sko. Svo er hann alltaf bara að stela þau stöttunum, sko. En af því að Chromium er væntanlega að fara í butterflyið, er hann komið með það nokkuð eða? Hætti hann ekki við? Sá ég hann ekki verið búinn að kjúga hann? Hann er komið með það. Hann er komið með það. Og ætla núna í Swift Blink. I love it. Ok. En þú sér til þess, hann er ekkert að fara í þetta Axe-dæmi. Þú veist, hann er bara... Nei, þetta er hit-bildið, sko. Þetta er klassíska carry-bildið, sem er greinilega mjög viable. Ég sé ekki betur. Ég sé ekki betur. Og hann er komið 25, hann er komið 2 rupture. Sem er, þú veist, hann er hættulegur. Hvern vill hann ruptura? Er það Sand King? Ég held að þú viljir ná að ruptura Slarkin, sko. Að minnstokasti. Af því að, meina... Ef þú rupture ekki Slarkin, er hann ekki bara að fara að hakka liðið þetta? Ég meina, það er bara Wu í vandræðum, Ember í vandræðum, Sushi í vandræðum og Jakiro, skilju. Finnst þér Linkens vera eitthvað viable item choice til að countera ruptureinn eða væri það bara gríf? Sko, mér finnst það basically ekki, sko. Nei, ég er ekki Linkens fan. Ég er ekki... Allt of dýrt, sko. Já, ég er alveg smá fan af þessu itemi, svona sem, þú veist, support til að setja á core minn. Já, í eitthvað svona high ground situationi. Ég veit, þetta er svo dýrt item, sko. 5 og 2 eða eitthvað. Já, einmitt, það er kreppa og... Ég held að vera miklu betra að fara í Lotusin, sko, og reyna bara að ruptura hann tilbaka. Þeir finna Consequence. Icepath kemur út. Finna Moisla líka, þeir ná akkurinn á hann. Vel gert Wu, færi Makroið. Þarna kemur það. Moisla er dauður. Það er ruptura Trummy. BKB kjúklingunum Tesar. Hann deaththrotar. Finna Consequence líka. Teslan er í bastli, Ölting kemur út. Þetta er Chromium að berja, hann er bara að lemja ykkur að warda. Ok. Ætlar ekki að... Guys, Tesla, drepa það. Trummy að bíða? Nei, Trummy er á. Hvað er Icebox? Já, Trummy fyrir inn. Icebox er að tenna Ölti. Sandi kemur inn. Ölti á 2. Travis kemur út. Ember dauður. Já, Ember dauður. Ok, geta að klára Icebox eða? Hann er frekar low en Trummy með deathstrap. Ég held að það er ekki meiri í tankinum hjá Venus. Chromium er komin aftur. Ég kom hjá Icebox. Stönnar út. Er hann að blinka? 1, 2. Hann kemst út. Hlýtur að komast. Ok, þeir fá Emberinn. Þetta var vel gert hjá þeim. Úff, maður.
Já, líka vel gert í rauninni hjá Moislu. Kaupir hann að fullta tíma. Kaupir fullta tíma, Consequence líka basically. Já. Býtu aðeins, Trömmir aftur verið inn. Honum alveg sama. Þetta hugrakkur Slark, maður. Já. Hann ætlar að drepa Vú, sko. BKB, Vú bara dauður. Þetta geðsjúklingur. Og hann hoppar út. Býtu aðeins, Sand King aftur komin inn. Já. Biggi dauður líka. Þetta er verðskulda tipp, sko. Já, þessi gæi, og hann var alveg drullu sama. Herru, vá, hann ekkert smá sterkur, maður. Og þú Ísabel var smá hrættur hérna í smá. Já, ég bara eins og þau síðan í martröðu. Hann bara ætti inn á móti 4. Hún var alveg sama, líka bara ódreifandi ykkur. Hann nú hár líka þessi trömmingur, það gleymist. Já, hann komin í held ég rank 3000, sko. Já, það er allt nördar. Það er Roche, þetta er huge. Þetta er huge. Gat, Next Level Gaming skipaði hann á turn og farið með Rose, eða? Hvernig er shard-status á þessu liði? Má ekki hendi laufléttan Tormi, eða? Hvað gerir eins og shard hann pugnu? Það er þetta dæmið þetta með eitthvað wardið, eða? Er það shardin? Eða mann átt að shardin að Axel? Það er kannski Axel, ég bara stil. Þannig að multi-suck. 2000. Já, ég manna ekki, sko. Þetta er shard-footerinn. Já. Þetta boomerangan er mjög gott, gefur meiri spell damage. Toss þessa boomerang innan ark. Já. En ekki hvað? Já, live dream bara target neðurvort, einmitt. Já, þarna er það, já. Og Axið er einmitt, já, það er þarna einmitt, já. Live drain, pugnar, systir, outgoing spell damage, ok. Ég ætla bara að segja, ef að Robert kennst late game, þá er þessi leikur búinn. Já. Ekki hleypa honum þangað. Nei. Hann verður giga. Já, hann fór í pipe. Já, minnst skemmtilegt. Glimmer pipe, Shroud næst, og hann er ódrifandi. Já, þetta er gott, sko, af því að Icefog náttúrulega ekki fara í það build, hann er ekki að fara í eitthvað Sand King Orbot og greinilega Abaddon ekki að fara þessi build heldur, sko, hann er að fara bara í eitthvað carry, þeir ætla bara að taka þetta scaling, skilur, þeir vilja ekki hafa Abaddon sinn með einhverja pípu og kjaftaði, sko. Nei, einmitt. Það væri nú gaman ef við fengjum að sjá iteminni á Abaddon. Já, einmitt. Já, einmitt, bara, þetta er sem ég segi, sko, hann fór þetta ekki rati hans sem kom með smá óvart. Finnst þér hann ekki pínu vera orðin non-factor í Abaddon? Jú, sko. Þú þarft að eyða fullt af púðri að drepa hann, en þú veist, er það ekki bara það? Sko, hann er ekki, sko, finnst mér hættulegur, þú veist, hann er ekki eitthvað svona, shit, hann blinkaði inn og drap eitthvað. Hann er meira pirrandi. Hann er mjög pirrandi, hann er að setja skjöldin á, liðið sitt og hann er að halda þeim gangandi. En mér finnst hann ekki beint fyrir að gera mikið damage. Herru, Rupture kemur á Trömmi. Trömmi er búinn að ölta, Trömmi gerir annar ölti, Moislaði döður. Og Trömmi bara lemur frá sér, bara já, kom í mig maður! Þeir eru algjörlega ekki að chasa, sko. Þeir chasa Consequence, Icefog er vastli, skjöldur aftur, annars Silence, og sjáðu, Chromie hleypir svo fáránlega hratt, sko. Hann er típi út, hann er að klára hann? Já, hann er að klára hann. Og Keislan er vastli, ölti kemur út, Makrofæðir á hann. Hann típir út líka. Og hver er eftir? Hvar er Trömmi? Hann á spönnan! Icepath maður! Biggi frændi! Drepur hann. Geðveikt. Ótrúlega. Hver er að vinna? Grítin fight. Getum við fengið fight recap eða? Vá, séðan hann Chromie maður, holy moly. Hvað er hann að gera mikið damage? 9k. Já, hann er bara, hann líka, þú veist, hann veður í Icefog, bara executor hann. Já. Það eru skelvilega pirrandi Icefog. Þeir geta ekkert gert neitt, þannig að hann bara ölta, hann rupture hann, svo bara hleypur hann niður og hann er með nölli, þannig að þú getur ekki BKB-að, þú getur náttúrulega BKB-að og svo verður dekrippaður, skilur. Þú getur gert það. Af því að hann er að nölli af dekrippi, sko. Þannig þeir eru eitthvað aðeins að mismatcha timingið sitt Icefog og Consequence með dekrippi, sko. Dekrippi eða? Já. Ég veit ekki samt hver er að vinna þennan leik, sko. Ég meina, þú veist. Swift blink er svo fallegt, sko. Þeir eru með Ég meina, mér finnst NLG ennþá vera að vinna, þú veist, eða svona þannig séð, skilur. Ég meina, Chromium, það er hægt að drepa hann greinilega, en það er helvítið erfitt. En þú sér hvað er samt að gerast líka, er að þeir eru bara hundsun slag. Hann rupture hann, hann bara hljópa bara burt. Já, það er ógeðslega sniðugt hjá þeim, sko. Bless, sko, drepa bara alla hérna. Og ég meina, þeir eru búin að reyna eins og núna, skilur, þú veist, að því þá, Slark var út í buska einhvern veginn, hann náði ekkert að bjarga SK-unu sínum, sko. Mér finnst þetta svolítið snúið til það, ef að Sand King er gripinn, þá er einhvern veginn damageinn hjá Venus svolítið í basli, sko. Þeir eru mjög duglegir að finna hann, sko. Já, þeir eru búin að gera mjög vel að finna hann. Aðeins í smá fjallgöngu. Nennir ekki. Já, flott. Já, þú veist að því að ef þeir eru að ná að toga það svona sundur, sko, þá einhvern veginn er þetta svolítið erfitt, af því þú ert að svolítið að treysta á það að Abaddon er að skjölda, Sand King er með backup frá, þú veist, Decrepify, hann er með backup frá Death's Rout, þú veist, þeir eru með 3 hetjur sem er einhvern veginn að backa einhvern annan upp, en
En samt Chromium að ná að hlaupa niður Sandkingin sko, sem mér finnst vera smá issue fyrir það sko. Það issue og ég meina það sem að halda Venus á lífi bara þessi slark sko. Já, þessi slark spila ógeðslega vel. En meðan þeir ná að sjötta hann svona niður þá rosalega lítið sem þeir geta gert sko, nema að fá eitthvað fullkomið fight sko. Einmitt. Líka þú veist eins og Biggie og Sekiro, hann er komið með axi sitt skilju, hann þarf kannski svo sem ekkert meira til að vera með impact. Gretar Ari, ég að sjá hann í fyrsta skipti, mikið þetta myndalegu maður. Já. Hann heima hjá sér eða? Hann held að sé í Fraklandi. Já, einmitt. Bara þú kveð til hans. Já, bara Viva la France. Herra, já. Einmitt maður. Það er verið að teikna, þetta er eitthvað Picasso-verk hérna frá... Já, þetta getur nú verið... Alla línurnar. Einmitt. Bara hingað og svo gerum við þetta og GG. Sko, þú finnir alveg, þú veist, Venus, þeir eru með Aegis. Eru þeir ennþá með Aegis? Þeir virðast vera ennþá með Aegis, en þeir eru búin að vera, þú veist, þeir töpu Aegis fight, skilju, eru bara helviti passífir, sko. Þeir eru ekkert mikið að mega moves, hver er komið Octarine? Hann er komið Octarine og Slark. Octarine og Slark. Holy moly. Af hverju? Jesus Maria og Jósef, bara fleiri depth shots og fyrrandi. Ég held sé actually, mér líst vel á það, sko, ég fíl þetta, en Aegisin er að renna út og ég veit ekki hvað að gera núna. En hvað er næsta build eftir Octarine, eða næsta item? Refresher. 4 depth sprot á 15 sekundum. Já, ok. Nei, ég veit ekki, en ég meina, þú veist, hvað á hann að fara í? Bara basser, eða ekki? Þú veist, bara... Já. Bara læsa niður hann Chromium og ná að berja af honum statana sína. Ég veit það ekki, maður. Mér finnst það vera... En ég líka, þú veist, hvað? Þarf ekki Kistlan að fá eitthvað item svo hann verði hættur, þú veist? Þarf hann bara ekki að fá bara eitthvað... Það er pínu, eins og ég veit nú að Kistlan er stór hættulegur leikmaður, þá, þú veist, maður er ekkert eitthvað sérlega hræddur hann í þessu leik. Það er kannski erfitt að láta hann Abaddon virka eftir svona hvernig þessi leikur þróaðist. Eftir certain point, sko. Einmitt, en þú sér að bæði hann og Icewalker er svona svolítið og eftir í networthi, sko. Þeir vantar svona eitt item, sko. In Trummy we trust. Já, Trummy er algjörlega haldaði minni í þessu, sko. Og reynda verið ekki á Consequence líka, hann er að spila vel sko. Algjörlega og þeir eru auðvitað allir að spila vel og Hoodwink og Pugna, þeir skeila náttúrulega báðir ágætlega. Þannig að hérna, eins og ég segi, ég veit ekkert hvað gerist late game. Ég held að Venus gæti alveg komið sterkir inn í svona late gameið sko. Þú veist, við erum að detta inn í 50. mínútu. Já, ég kallaði þetta. Já, ég veit það, þú kallar þetta reyndar. Detta inn í 50. mínútu. 10 mínútur í stóra iteminn, heldur við náum því? Heldur við náum í 60 mínútur? Já, þeir eru ekki komin með ragg sko, það er ekkert að frétta, þetta verður 90 mínútur leikur sko. Ég er að kalla það núna, aldrei með viðbútt. Ok, bara spenntur að sjá. Það er seint að sofa sko. Það er seint að sofa. Við erum aldrei hérna. Og ég vill ekki fara hérna. Gaben segir ennþá 50-50 basically sko. Það er bara ekkert að breytast, það er bara aðeins að þetta er rosa einmitt, þetta er bara einmitt. Við finnum það líka. Það er stemming maður, liðin er í jöfn sko. Já, þetta verður 5 leika sería, ég trúi ekki öðru. Nei. Ég hugsa það. Einmitt sko. En hvað er núna svona gameplani hjá hérna Next Level Gaming? Er það bara að bíða til næsta Rose og gera eitthvað svo? Þú veist, eru þeir að fara með eitthvað item? Hvaða item eru þeir að bíða eftir? Og sáum við Venus, þú veist, hverju eru menn að bíða eftir núna? Ég held alltaf að Venus getur ekki gert neitt annars að taka Rose eða skilur, ég held að þeir séu bara, þú veist. Vonast þetta mistökum? Já, svolítið svona bíða eftir að einhver fokki upp bara. Já, mér langast að sjá Next Level einhvern veginn gera eitthvað svona smá play ef þeir verður ekki að bíða eftir einhverju itemi, þú veist, ég veit ekki, er Gretarari, já, ok, þetta kemur Octarine á SUS, það er risastórt. En hvað með Gretar á Ember, er hann að fá eitthvað eða? Það komi Linkens á hann hérna. Hann er komið þetta, hann er að fara 6.000 kall, hann er að fara í Hex, ok. Þannig að Linkens kannski er alveg fínt núna að fara að detta inn með hérna að það komi Hex cuts og eitthvað svona sko. Ég veit ekki maður, minnst samt bara svona auðmikið vú. Sérðu hvað hann er fátakur. Þetta er rough. Þetta er rough, líka erfitt að vera með gaur eins og Chromium með þér sem er með sko, hvað er hann komið, 800 lastits eða eitthvað. Þú veist að þú ert þarna með þín 12. Þetta er ekki gott sko. Nei. Hvað eru mörg O í Woo? Ég ætla ekki að sko 7. Já, ég ætla að sé svona 7. Þetta er gott gísk. Það segja sama og ég? Já, ég ætla ekki að segja neitt annað. Það er snarlega. Vil ekki alltaf gera grína mér. Moisla er með Hex, er með Atos. Moisla með Hex, það er huge. Það er enda huge. Hann er farmaður. Hann er ekkert að fara í eitthvað datalus, deso, eitthvað rugl. Nei, hann spila fyrir liðið sitt sko. En myndirðu vilja kannski fá hann í eitthvað svoleiðis bild? Því meina, þeim vantar svolítið damage. Ég veit það ekki sko. Það er náttúrulega, veist, það er kannski svolítið svona pub eitthvað, þú veist, fattar, ég veit ekki, þetta er kannski miklu sniður að vera einhver svona utility gaur sko. Mér finnst það eiginlega sko skemmtilegra hjá honum. En hérna, þessi hetja náttúrulega held ég skeila ágætlega inn í leikið með og hún fer í eitthvað svona gríf. En hann má náttúrulega ekki farma, hef ég heyrt. Nei, ég veit sko. Mér líður smá svona eins og Abaddon sko, þú veist, ef Abaddon byrjar að fá svona eitt eða viðbútt, ef hann fær eitthvað item sem að gera hann klifta, þú veist að, já ok, þannig að hann fær BKB, það er bara fínt, skiljur við. En mér finnst bara svona eins og sko. Já, mér finnst hann bara svona eins og, ég veit ekki, þú veist, er BKB itemið þarna fyrir hann?
Ég meina, þarf maður ekki smá BKB? Eða þú veist, ég meina, já, ég veit ekki alveg hvað hann getur... Heyrðu, nú er Þeir smóka, ok, af stað. Gerið eitthvað. Þeir sjá. Það er skannana. Skanna vittlaust, lappinni vú. Sjá hann. Viljiði vú? Já, viljiði ekki vú. Viljiði bara krómið með það? Sér okkar hóp og Harry stendur bæði vegi. Já. Hann stendur út í essi, sko. Þetta er að reyna út í sandinn síns mér. Þeir eru rosalega þéttir þarna. Ember svolítið í burtu, Hóbo er náttúrulega bara global. Hóbo bara global að farmækst út í essi, sko. Hún er alveg sama. Þetta er bara búið. Og Ember að splitta. Eða hvað? Ember cut the waves. Síðustu forvöð. 1,5 í rósan. Biggi? Finna Bigga, hoppa á hann. Hann ópið síla burt. Hver er skutullinn? Hann er búið með hann. Er ekki skutull? Erðu! Trömmi á bara inn, óhrættur. Hann kemur strax Nimbus. Hann kemur Makro, kemur Ice Path. Hann er í Makrónu, Keistman hleypur inn. Skjölda félaga sinn, búir í bastli. Hann er ekki eins og búinn að byggja sko. Hann er með Ravits. Viltu nota það? Hoppin og Bigga líka, silence hann. Biggi er að deyja. Hann deyr. Gott silence með Chromium. Biggi BKB af Trömmi. Hann greip hann ekki. Nei, hann deyst hann. What the hell, hann dó. Í röpsfjörunni. Hoppar á keisluna og liðið, ég sé konsekvens að þeir eru bara allt annar staðar. Hvað er Icebox? Það er bara búin að stakka honum. Býtu, þetta var væntanlega röptsjörði í hoppið? Röptsjörði í hoppin í alls konar viðbjóð og eitthvað. Sick. Úff. Nú er útlitið svart. Þetta var svo tæft sko Ravits hjá honum hérna Vú. Já. Djöfull var hann þolinmóður. Hann leiði um að berja sig og tuska sig til hérna í korter og hélt og hélt og hélt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Galið. Þetta er tveimur of mikið. Já. En þetta sér líka hvað þetta er gott, þú veist bara, þú veist hvað er eitthvað svo erfitt fyrir Venus að ná alveg fight. Ég meina Slark þarf að fá að lemja svo lengi. Þú veist, hérna Vú er orðin svo tanki og... Sko, þetta var náttúrulega pínu svona... Forced, sko. Já, þess að ákvað bara ég ætla að fæta hér. Þetta var ekki þess að það fengi einhver fullkomna byrjun. En virkaði ekki alveg hjá þeim og mér sýnist fyrsta Rax vera á leiðin í hús. Já. Fyrsta Rax á leiðin í hús. Það eru buybacks sem ég efa nú að vilja nota þau. Ég meina þú ert á 50 mínútu í leiknum, sko. Já, ég held að þeir notið þau ekki. Hann er komið með Axe á Chromium, sko. Hendur út röpsirunni á Consequence. Er hann killable þarna? Ég er ekki viss. Ég held að þetta sé ekki eitthvað sem hún gerir, sko. Þú bara ert á röpsiru til að láta hann hætta. Hexaður. Ember er eitthvað aðeins að kýtla hann. Þeir eru bara að bakka. Já. Og Rostimerinn, hann er kominn eða ekki? Jú, hann er kominn. Kemur sem kallaður. Og það eru 4 mínútur í skal ég segja, skemmtilegt play hérna. Þeir bakka út. Þeir eru að fake back út. Þetta er ógeðslega skemmtilegt. Ef þetta virkar þá er þetta svo vel. Það er að grípa móistuð. Já. Hoppa beint á Consequence. Beint á Consequence. Vá, maður. Og svo upp. Hexaður. Stönnaður. Er eitthvað? Ég er ekki... Chromium, hann er ekki. Hann feikast það. Hann silenceaður á Ember. Er þetta ekki bara back? Breakaður. Er þetta ekki bara back? Þetta er eitthvað voða sloppy og skrítið að þessi staðina, sko. Hann bæði ára Consequence og út. Þeir bakka bara og bara geta rushað og... Það var alveg vel spilað. Eða geta þeir. Já, það er Arcane Rune top, sko. Trömmi sínist mér náði í. Sérðu hvað Trömmi er góður. Beinti rúnið. Þetta er alltaf að segja þér. Þetta er alltaf að segja þér. Já, ert þú alltaf að segja mér það? Já. Sko, Chromium er núna orðin smá held í ódrefandi. Hoppið inn á Bigga. Nei, á Ember. Hann er low. Trömmi er væntanlega bara dauður. Geta þær bjarga honum með það. Það er skjöldur, það er Death Round. Ok, Ravits er bara út. Trömmi er ennþá dauður, sko. Já, Trömmi er með BKB í gangi. Hann er að berja frá sér. Ég sé ekki hvað að gera annars staðar. Sun King er með öllin í gangi. Ember er að dinglast og danglast. Trömmi er dauður. Biggi dauður. Consequence er dauður. Biggi er dauður. Ekki buyback á Bigga og ekki buyback á Consequence. Luftu Icebox. Icebox er að tjúka. Hann er 16 ára, hann dauður. Nei. Hann er bara 16 láta. Þetta er bara far. Fokk maður. Það er engin miskunn frá NSG. Nei, þeim er alveg sama. Það er bæ á Sun King. Hann er ekki með Epi. Er þetta ekki bara annar Rax eða? Er þetta bara... Ég held þetta sé... Er þetta gate? Þetta er í game, sko. Trömmi hurakur. Trömmi aftur, hoppar inn. Þeir eru að svara honum svo vel, en það er Death Round eða últi. Hann er einhvern veginn að lemja og reyna að ná sér í stakka, sko. Hann bara fæir ekkert að lemja. Þú veist að mér finnst, hann er að blinka inn, eða hoppa inn, skilja, hann er að reyna að koma svona að fá stakkana, sko, til að byrja, sko. En
þeir bara, hann verður svo low strax sko. Hann bæjaði líka, hann bæjaði á Icefog sko. Já. En þeir verja Röxinn, I guess. Þeir halda Röxunum. En ég meina ef ég er next level gaming þá fer ég sátt upp á borðið sko. Það er engin Ross komin inn í myndina sem er... Hann er lifandi sko, en það er ekki búið að taka hann. Er þetta ekki í Fresher eitthvað Ross? Hvað veistlu Ross? Býtu, hvað eru margir döðir? 2 döðir. Nú man ég ekki búið að breyta það, þannig það er eitthvað Axe top og Refresher bot. Það er ennþá þannig? Já, það er ekki eitthvað svoleiðis eða. Ég les ekki patch notes sko. Ég er svona Vibes guy, þarna er þetta. Það er Refresher. Heila klappið. Bobo Harry er að solo Ross. Já, hann er að skáta, vel gert hjá honum. Þetta Suspik er búið að vera helvíti gott fyrir þá. Það á ekkert að, það er spurning hvort þeir banna þetta. Þetta er búið að vera alveg issue. Þetta er búið að vera alveg mikið issue. Hann er að fá svo, hann er bara að fá einhvern veginn bara finnst mér svona alveg frían leik. Hann er að gera fáran mikið skada, hann er búin að vera fáran mikið farm, hann er bara, já, hann er orðin bara svona mitt-heiti að sérðu itemin á honum. Ég veit alveg það er 50 á 9. mínúta sko, en ég meina alveg sama, hann er búin að vera farmaður. Maður sem gerði Sus frægan sko, ég heyr ennþá í mínum pubs, þegar fólk var í hobo-bildið sko, bara einhverjir random útlendingar sko. Heimsfrægur. Heimilislaus. Haraldur. Heimilislaus Haraldur. Það er ekki Hafliði? Hafliði, Halli. Sko, networth á Chromium er komið í 48k. Já, þetta er rough. Vá, sko. Herru, Ravage poppar. Og þeir finna Moisluna. Ég meina þetta er allt í lagi, en á hann bæið? Hann á bæ. Hann á bæ. Hann á bæ. Ég meina þetta er Ravage út, en... Er einhver raunverulegur ágóð í þessu? Veit það ekki. Ef þið sítja þá er ekki Ravage í smá, það er alveg eitthvað, en þetta er bara orðið hansi rough. Já, það er einmitt. Já, þeir ætla ekkert að contesta þetta, með að segja Sand King að hinum á mappinu, bara að ná sér í creep, sko. Þeir ekki breykið það, sko. En ég meina þeir fá náttúrulega refresher, en að þeir geta sett hann á tætt við þeir vilja. Hann er að fara deitalus á hérna Sand King. Sett hann á tætt. Hann er að vera krytt á Sand King. Hvernig finnst þér það? Steilurúnunu nær 25-talum. Hvað er 25-talið sem hann tekur hérna? Er það blind? Eða pluss 10 pulses? Væri það ekki blindið eða? Er þetta? Er þetta hvort er metað? Fá ekki dota pluss? Mér er alveg sama hvað er metað. Ég meina, hvað tekur Icefog? Ég meina, hann er nörd sko. Hann veit. Ég skal lofa þér því að Icefog er svona gæi sem er búinn að gera með trömmi í einhvern Excel-skjöl. Það er greinlega eina vitið. Ok, hann tók pulses. Ég hef ekki spilað Sand King síðan Dota 1 sko. En ok, Next Level Gaming, taka næsta tier 2 turn. Ég með smá orð þessu ennþá lifandi þessi turnar sko. Þeir eru ekkert búin að vera að pussa, þeir eru bara búin að vera mjög passífur og halda. Bara halda svæði og taka góða engagement sko. Ég veit ekki hvernig Venus ætla að díla við þetta high ground push. Sérðu þetta attack speed á Chromi með þetta. Hann er bara eins og hérna þyrla. Skemmtilegt að grip. Lemja skauði, hann var á steitnótt að gripa wordið sitt. Þetta er bara, hvað ætlar að gera? Hvað gerir maður? Ég veit ekki alveg hvað hann gerir sko. Moisla er alltaf dauður, þeir ætla að taka greinlega bara eitthvað one last stand hérna. Audacious Fallen Sky á Trömmi. Það er eitthvað. Kannski hann breytir sér í heiminn og dettur á þá. Hver veit? Já, þú veist en... Já, ég veit ekki alveg, eru þið með tölurnar til að drepa hann eða? Ég veit ekki hvernig að díla við þetta, ég held að sé ekki hægt. Ég er ekki, ég vil alveg vera bjartinn og hérna, ég veit ekki hvað þeir geta gert. Ok. Kannski eitthvað mass buybacks, eitthvað, hugsanlega, en það kemur þeim bara svo stutt áleiðis, fattar þú? Já, mér finnst Trömmi samt búin að vera að hugsa þetta alveg rétt, og þannig á eiga að gera þetta. Hann hoppar inn og er eitthvað svona að byrja aðeins, ná sér eitthvað að stakka, sko, pota, byrja aðeins að fá smá damage, og svo áður hann veist af, þá er Slark komið með 60 stakka og bara hakkar alla, sko. En hérna, ég veit ekki, þegar hann hefur hoppað inn, þá þeir eru tógar ránt í burtu, hann er ekki með Nullifier, Biggi með Ghost Scepter, ég held að mér er þess að Tide sem er Ghost Scepter, sko. Og það er bara svona, hann er ekkert að ná einhvern veginn að, berja frá sér, sko. Og hann vill ekki endilega poppa BKB þarna. Þannig að, I don't know, sko. Hann er komið Fallen Sky, ég mitt. Eru ykkur fleiri skemmtileg tier 5? Þetta sem er komið. Býtu, refresher. Við finna Húdvikinn, hann er healan, konsekvent, vel gert. Sjá Chromium, hann er bara farin í tier 4. BKB poppað á Gretari.
og Trummy kemur inn, hoppar, lemur, hann er hexaður, hann er rafsaður, hann er makróður, hann er PKP, hann rafist þér aftur, hann er ekki að ná að drepa hann er ennþá lifandi og Vú er að deyja. Vú lifir af. Trummy er átt. Trummy er döður. Chromium! Nei, hann er ekki klón. Fuglar hátur hann lifandi. Ok, þetta er fínt fyrir Venus, ef við ná að halda aðeins. Sandking er að deyja, hann njúlast þig. Trummy er að hýla, hann kemur þetta smá. Ói, hann missar þessu. Hann blinkar út. En Abaddon er, herðu, Abaddon er að berja frá sér. Trummy er on low. Æjæjæj. Ember er döður. Þeir drepa hann. Ember bæjar. Hann kemur aftur inn strax. Kistlan er vandræðum. Hann er ekki með ulti. Hann er búinn að BKB. Vegas er að berja. Og þeir eru með bannerinn. Eiga er eitthvað eftir það. Chromium er að testa Trummy. Hann er döður. Þetta er game. Ótrúlega vel spilað hjá þeim. No blood for you, segir Chromium. Get out of my game, sko. Já. Þeir eru ekki búin að calla þetta. Hanna kemur það. God damn, sko. Þetta var leikur, maður. Þetta var leikur. Shit. Afsaka orðbræðið. NLG taka leik 1 og halda áfram sinni vegferð á móti Venus. Þeir eru 3-0. Þeir eru 3-0 í síðust 3 leikum. God damn, herri, þetta var geðveikur leikur. Þetta var hérna... What a way to start things off. Já, líka bara, þú veist, mér fannst þið bara að spila þetta fáránlega agað. Já, rosalega góður. Þeir voru ógeðslega agaðir. Já. Það var ekkert eitthvað svona, það var eitt rafið þannig topp sem eitthvað klikkað, þú veist, bara whatever, sko. Já, bara heilt yfir var liðið, bara fáránlega agað, fáránlega, hérna, bara vel gert hjá þeim, sko. Venus sömuleiðis, bara, hérna, fáránlega, þú veist, að halda sig inni svona lengi. Það var orðið mjög rough, en þetta var mjög rough. Spiluðu þetta bara eins vel og hægt var, held ég. Já. Þessi Pugna var ógeðslega skemmtilegt pick, en kannski, þetta svona gekk ekki alveg nú vel. Nei, hann fekk bara einhvern nullifier og svo bara hljópar hann niður, sko. Já, einmitt. Hver viltu vera MVP í þessum, hérna? Ég held að sé bara Chromium, sko. Já. Eða ekki? Já, ég myndi setja örugglega, sko, það hljómar alltaf aðstæðanlega að segja það, sko, en ég myndi líka setja eiginlega svolítið bara á Hópo, sko. Já, algjörlega, hann var í close second hjá mér, sko. Hann náði svo ógeðslega mikið með hver hann kom með Axe sinni, hann kom með Axe bara eitthvað á 20. mínútu og svo var hann ógeðslega farmaður og hérna bara þeir spilaði þetta bara rosalega vel allir, sko. Þeir eru rosalegir þessi tveir. En í það, herru, við ætlum að stökkva í stuttu auglýsingahlé núna og bara ekki fara langt og við sjáum bara eftir smá í leik 2. Heldur betur. Takk. Wait, is he switching lanes? Welcome everyone to the Kia Tiltproof Challenge. We're here to see if 4 gamers can stand up to the test. Ramon getting ready for his greatest challenge yet. He's broken. Lost all composure there. Brookie getting ready. Yep. And he's off. Wallop looking composed. 2, 1. And Wallop, that's a tilt already. All good. I'm so nervous. Carmen may be comfortable on the Rift, but will she be at home in our Tiltproof Challenge? The acceleration really kicking in. I think I already know. You touched the grass. Uy. Dios mío de mi vida. Oh, wow. I'm temblando. I'm so happy that I didn't eat before.
Við erum komin inn aftur í stúdíu eftir rosalegan leik 1 í þessari Best of 5 seríu, Grand Finals í kvartaldeildinni 4. Strákar, Ennil geta taka fyrsta leikinn? Já, það kom sem ávart. Já, sannarlega. Ég held nú að Rím væri með þetta svona allavega, eða þeir áttu gott start, voru yfir hann í Networth.
Kannski aldrei það mikið að þetta væri virkilega svona secure. Nei, mitt. Og þú veist, þeir voru líka að taka bara svona fæta, svona, þú veist, að head fæta sko, fyrir aftur turna og eitthvað svona, sem að þeim leið þannig líka sko. En þetta var sterkur ostur, ætla ég að segja, já, það var náttúrulega, þú sást hvað hratt hann var að hlaupa á þessum Bloodseeker sko, Já. það var alveg. Það var að tala sérstaklega þetta Bloodseeker Zeus combination, er það ekki? Jú. Gerði, þú veist, ég meina, fætanir, það er eins og þeir fái eiginlega ekki sens til að bara, þú veist, að spila í fætunum. Nei, þú sér líka allt formationu broti, sko, hann bara fer, sko, Já, hann bara hleypur í þessu bortana bara beint. Sko. Sér það á með öllinu og bara beina leið. Þú veist, hann er alltaf á targeti. Þarna var, í þessum fætlum, var Trummy bara skilin eftir hann einhvers staðar. Allir bara hljópi burti frá hann. Þú veist, erfitt að spila Abaddon og Slark ef að gæðinir eru bara elda þessu bortana hérna, ég meina. Já, mitt. Þeir voru samt alveg með góða fæta sem, þú veist, Trummy var alveg fyrstur og þeir voru að spila þetta rétt og eitthvað svona. En þú veist, það voru margir fæta líka sem að það var bara broti strax, þú veist, einhvern bara poppar, skilur og fann hann að stikka á öll target sem hann vill, sko. Ég veit. Hvað haldið þetta sé spurningamál, er þetta play issue eða er þetta bara, má ekki leiðum að fá þetta Slark, þetta Bloodseeker Zeus-dót, sko? Ég held að bara Aether lensi hjá Moislu hafi eðalagt allan leikinn, sko. Nei, þú veist, það er alveg adjustments sem að þeir geta gert, sko. Ég hafði alveg séð að vinna þennan leik, sko. Já. En þú veist, eins og að segja, þú veist, þeir tóku svona head fight sem að gekk ekkert vel og jafnaðist út leikurinn og... Já, mislaðins frá sér lítið. Já. Og svo er þetta, við sjáum mjög öflugt late game frá NLG hérna. Algjörlega, sko. En þeir voru alveg með þetta framan af, fannst mér, sko. Já. Einmitt. Og einhverjum tímapunkti þá bara Abaddon hættir að vera einhvern veginn scary. Já. Og þessi Bloodseeker er bara svolítið kóngurinn, gera það sem hann vill hérna, kom með, þú veist, mörg 30.000 net worth, öll itemin sem hann vill. Já, þú sko, náðu þeir einhvern tímann að smóka með þetta hex hjá Moisu og, þú veist, drepa eitthvað svona pick-off? Ég held að það... Það er ekki allt bara eitthvað clusterfuck fætar? Já, ég sá hann var að nota hexið á Ember sem er fremstur með SNY sitt, þú veist, alltaf var að komast út með Axis. Já. En þú veist, hvað ertu samt að grípa með þessu hexi? Þú veist, það þurfti ekki að vera Bloodseeker. Já, ekki tætt. Ef þið náðu Bloodseeker skilur og Sun-King ultar eða eitthvað vonnaða, en þá hefði kannski viljað sjá meira svona all-in damage build á Sun-King, sko. Já. Þú veist, þá gætu þau burstað eitthvað. Nú er þeir... Það er vont fyrir það, sko. Trummy þarf að spila þetta fullkomlega einhvern veginn að vera alltaf fremstur og beita eitthvað út og fót í það og verða stór, sko. Og hann var að spila alveg mjög vel í þessum leik á Slark, en eins og þarna, hann bara klárar alla spellana og ef hann er ekki búinn að vinna fætinn þá bara... Þá getur það keypti Octarinu, þá Já, hvað finnst ykkur þetta Octarine pick-up? Það er ekki samkvæmt bókinni? Nei. Ég held að það verður refresher, sko. Já, ég sammála því, sko. Og mögulega skati Linkans, en ég veit það ekki. Ég veldi bara fyrir mig hvort hann þurfi á mörg item, ég meina hann er spilmóti... Þú veist, það er Ghost eftir á Titanum sem hann vil vera lemja. Já. Það er MKB sem hann þarf eiginlega til að berja Bloodseekerinn sem er líka mjög oft framalega. Svo er hann að lenda í Rupture. Vill kaupa Linkans helst. Já, ég held þessi meira, sko, bara, þú veist, þetta Abaddon pick var náttúrulega verðið svo tímt late game, sko. Já, einmitt. Þeir kannski náðu ekki einhvern veginn að, þú veist, af því þeir opna með Abaddon sem að okkur fannst líta vel út svona sem góð opnun. Og leit vel út í byrjuleik, sko. Já, en ná einmitt kannski ekki að fá ná mikið út úr þessu opna draftið sínu, einhvern veginn svona eitthvað lane win. Nei, einmitt, það var bara líka, já, erfitt. Það meðan að þú veist, já. Og svo sjáum við, sko, þeir eru núna Netflix Gaming 5 sinnum búin að peka tight, alltaf unnið. Okay. Já, ég er alveg með þér, sko, í þessu thought processi, sko. Þú veist, og það er ekkert, þú veist, það er engin leikinn með hann tight, þú veist nákvæmlega hver er að fara að spila hann, þú veist hvað hann er að fara að gera. Já. Og þeir var að óna hann, þessi Slark var gjörsamlega... Skiptir ekki máli. Skiptir engum máli, hann mætir á einhverjum tímabúti er hann með pipe og er orðinn með fullt af levels og er ógeðslega sterkur. Þetta akkeri, þú veist alveg, þú veist, þetta eyðir svo miklum tíma, sko. Já. Þannig að út með tætin. Já, út með tæt. Er það, já, þannig að, en Susin, er hann lefilegur að, er einhver leið til að díla við Susin?
Sko, ég held að ég ert að banna á SUS og Warlock bara sko. Já, þú veist, ég held þeir geta alveg tekið SUS aftur sko, en þeir geta ekki verið með SUS Bloodseeker á móti Slark. Ég held að það sé svona þú veist, við sáum það í draftinu, það var eins og þeir voru búin að pre-cooka þennan Bloodseeker sko, með SUS-unum og móti Slarkinum, þetta ansið langt sem þeir eru búin að blanda inn í og við sjáum opnunum hérna og það þeir opna SUS en það er Venus SUS sem opnar hérna ok og taka Profitin sem nú ekki þetta sem að kannski þetta ekki búið að vera mest svona flavor of the month þetta í svona playoffinu en var mjög vinsæl í gruppstil þessu Er þetta ekki ennþá samt Hannes? Þú spila meira pub en ég. Er þetta ekki ennþá? Jú, bara í próleikjum. Er þetta ekki bara autoban og autopick? Jú, ég held það. Þetta sé eina af þeim hetjum. Það eru nokkar af það. Bristol líka held ég sem nú ekki búið að pikka í þessum móti mikið en. Eru býttu hvað að gerast? Chen? Já. Það er Chen og þetta er ekki Wu að spila Chen þannig að það gæti alveg verið sko það er að prófa eitthvað Chen Chen offlane, já peppaður það, hann er góður á Chen sko já, hann átti, ég mann í hérna seinustu grafdelt þá var þetta mjög þekkt pick fyrir þetta lið, eða basically hann spilaði þetta háringnum fyrir 10 árum já, stefna minninga já Wu byrjaði Dota en hérna SUS er gott flex pick líka já, ég er svolítið áhugaðsamur um hennan Venus SUS mér finnst þetta sé ekki eitthvað sem við höfum verið að sjá mikið já, maður séð í gegnum árin sko Icewalk er spilað þetta eitthvað þægilegt en hinni spilarinn, ég meina sjáum við fyrir okkur Róbert að taka SUS já, það fittir hans spil sko já, ok gríti í eitthvað þetta er spennandi það er kannski helst Atli og Róbert þá já og Nature's Prophet er þetta ég er samt alveg vissum að Frikki ekki spila nú fer ég að hugsa og Doom og Klink svo eitthvað svona skemmtilegt á búið þessi ok, Moisla Brú svona óskilgreindur Sun King já opið Sun King pick þannig að þeir eru komið svona 3 support utility og það er kannski utility core svona já, ég veit Sun King og svo svona smá flex en þá sko þetta er definitely Moisla Brúmaster held ég já, for sure sko stefnir í frekar ég meina þetta er fullt af tempói og pussi hérna á Nestle Gaming opna þetta og bara fara á all-in sko Beastmaster og það er meira það er dying líka og það er meira ok það er algjörlega skipt gír hérna í Game 2 já þetta lítur á því að það er eitthvað ekki að býða eftir ykkur late game Gretar hann er að spila Nature's Prophet líka eða hvað ég held að bæði Gretar og Fannar spili Dragon og Nature's já, ok ég held að Dragon sé meira af þessum tveimur þá held ég að Fannar myndi frekar velja að spila Nature's og já, er þetta ekki alltaf hann spila svona, elskar Diga sko, líka já, ok og það er vatn og morfin hvað er að gerast þessi drafti? Þetta er rosalegt þetta er gott morfpick sko þetta er besti carryinn í dag sko þetta er rosalega carry það er Frost Dreginn, hann er kominn getur verið smá, ég veit það ekki er hann það góður á mótum sant? ég veit ekki hvað er þetta ekki alveg eitthvað þetta er mikið reduction en nú spyr ég bara, eru þið með nóg þeir eru með SUS til að deepusha og eitthvað svona en er þetta nóg til að halda á móti Chen, Prophet, Undying pussi eitthvað, ef þeir komast á flug já, eða ekki Morf getur gert það er ekki mikið til að drepa SUS núna sko Sandstorm og SUS og hvað er þetta að pikka núna? Er það örugglega Kersla já, Kersla eða mitt allir eða Kersla það gæti að það teki Earthshaker sko það er kannski sérstaklega gott núna bara fyrir Chen herinn já gæti teki Kottul er hann búið að banna hana? það væri nú klassíst já, hann er úti það var nú alveg rýmpick sko að alltaf halda þeim í skefjum með einhverjum Kottul hvað með Arkorden? hann tekur hann og allt hann er svo já, hefur við eitthvað séð hann? ég veist það er svolítið suppulegt draft samt sko þessi Ark er eitthvað alveg breyttur en við spilaðum skrimamótið Next Level það sem þeir píkuðu Ark daginn já, Gretar að spila já, en já, ég veit ekki alveg og lítið, ég held að hann sé ekki jafn sterk og hann var í þessu rosa base defense eitthvað spamma draugum sko
Nei, en þú veist, er það ekki Sjardin? Jú, nei, er það ekki eða Sjardin? Axi er eitthvað, ef þú ert einn þá ert alltaf silence, sko. Ég held að Sjardin sé, ég held að fara þetta bara yfir á Sjardinu, sko. Ég hef nefndar ekkert séð eitthvað minni útgáfa af gamla Axinum. Já, kannski ekki að pressa. Jú, það getur við. En já, Dawnbreaker Ban. Hann heldi öflugur ostur hérna í þessari seríu svo far. Veitu, hvað er Hobo að spila Undying? Ég bara... Hann hefur spilað hann, sko. Ég myndi halda það. Þetta er basically bara sami gamla Axins. Já. Grétar fór allavega í Akanims Dagon, held ég. Já. En ég veit ekki alveg af hverju við varum að tala um Ark-Warden. Hann er ekki eins og pikkaðir, sko. Það er þess að pæla. Já, hvað er gott um morfina? Þú ert nú meiri morfspilari heldur en ég, Hannes. Já, ég hef náttúrulega ekki spilað nógu mikið til að vita eitthvað, sko. Það er nú gott að vera með eitthvað silence og svona... Abbotton, er hann ekki með eitthvað innætt eitthvað? Jó, heila minna. En þá, sko, það er engin góð morfspilar á Íslandi, sko. Þannig að það geti verið smá grífpick, en... Búið að banna Doom, það hefur verið gott. Doom er perfekt svar, sko. Eini karrispilarinn sem hefur verið að pikka þess að hetju í þessum móti, held ég. Trömmi? Já. Já, einmitt. Hann heldur hans í góðu morfspilari, sko. Sölvi náttúrulega bjóð til morf copypasta, sko, að vera lélegur spilar að byggja morfling. Já, hann er mun betri en eiginlega flestir, sko. Ég held að það sé eini sem reynir smá metnaði í að reyna að spila svo heitir, sko. En já, þetta er mjög sterk hetja í þessum pods, definitely, og þessum metaði, sko. Og það er Maiden Memes. Nice. Ok, þetta er þá Consequence. Já, og Susmit, Noah Damage. Já, ok. Ég fíla þetta, Maiden, það er eitthvað smá counter á kallana. Og þeir stela sentarnum, sko. Já, einmitt. Þeir eru verið heldur mikið til í sjötta pick center hérna á Venus, sko. Er þetta samt eitthvað gott? Biggie Chen, ég hef ekki séð það. Þetta er spennandi. Já. Þetta er helperinn. Ég var spenntur fyrir Wu Chen offline. Já. Ég veit hana. Ég líst ekkert á þetta center pick, sko. Ég held að center, já. Það er morflingsvarið sem vildir það. Nei. Þetta er líka ekki held ég nice lane, sko. Nei. Nefn og Chen er náttúrulega að baka sig upp. Já, en er ekki Maiden morf, þeir bara stúta alltaf gripunum og... Já, það er rosalega lane. Þú veist, þetta bara, hefur ekki getað að pikka eitthvað aðeins minna farm defendant offlane. Já. Þannig að... Mér líst ekkert á þetta, sko. Ég ætla að fara í Venus núna, sko. Er þetta Venus? Easy comeback? 1-1? Held það, sko. Hvað segir þú, Hannes? Já, það sé ég NLG núna. Þeir eru með svo gott deathball. Já, þetta er rosalega deathball. Það er Undying Chen, Nature's Prophet, Dragon 1, Centaur. Og með því þá sendi ég aftur yfir til okkar kæru lýsenda, Polls og Slöng. Gjör svo vel. Já, takk fyrir það, strákar. Hvað segir þú, Slöng? Hvað finnst þér um þetta draft? Spennandi. Skrítið? Já, mér finnst rosalega vel á draftið hjá NLG. Já? Mér finnst það einmitt gott deathball og ég væri skítrættur núna ef ég væri kepp mótið svo mikið potential þarna. Já. Og það er spennandi að sjá hvernig það fer. Getur allt gerst, eins og við vitum. En líka mikilvægt fyrir Venus að taka þennan leik bara upp á mentalið, held ég. Já. Og maður velti fyrir sér svona hvort það séu með réttu tækin og tólin í að sigla þessu skipi í höfn núna. Einmitt. Ég held ég geti það alveg en já, kannski, ég meina Trömmi Morf. Það er alveg Hann er góður að segja heiti, sko. Já, þetta er já, jú, þetta er anyone's game svo sem. En ég ætla að segja NLG favorite í þessum leik. Já, ég veit bara ekki alveg, þú veist, þetta er svona eins og hetjur, skilur, eins og til dæmis Brewmaster. Þetta er eins og hetjur sem ég bara svona einhvern veginn, ég hef svona lilla tilfinningu fyrir hvað hann er að gera, þú veist, í teamfights fyrir þig, skilur. Þetta er ekki eins og þessi, þú veist, Enigma sem kemur á hóla og þú veist bara að hólan kemur og, þú veist, gerir eitthvað hluti, skilur. Bara Brewmaster, hann er hann gerir brúlingana, ok, hann er hendur okkur í stönni og fjólpanna gerir bara eitthvað, sko, og svo er hann að Cyclone eina hetju. Þú veist, er þetta góð hetja í svona deathballi, skilur? Þú veist, er þetta hetja sem vilt hafa þegar þeir eru að hlaupa á þau með Chen hér, Fury
creepi og tombstone, skilju. Ég væri smá stressaður ef ég væri Venus, sko. Ég held að NLG eigi draftið, sko. Já, ég skal ekki segja, en mér langar að vekja athygli á þessum skemmtilega smók sem er þessi stað þarna hjá NLG. Já, það er eitthvað rosalegt í gangi þarna. Hvað eru þeir að gera? Hvað er að gerast? Það er eitthvað verið. Er þeir að fara að drepa turnin í leitt eða? Þeir eru að fara að drepa turnin í leitt, ég er að segja það. Sérðu, þeir eru að gunna turnin. Hvað ertu að segja við mig? Þegiðu. Nei, hættu, segir Trömmi. Hvað er að gerast? Þegiðu. Nei! Geðveikt. Þetta er svo miklu nördar, ég elska þetta, wow, turnin er farinn. Hvað gerir maður nú? Jæja. Leikurinn er búinn. Game 3. Þessi var skemmtilegur. Líka má ég slætti bara í má, sko. Ok, hvernig ætlar að leina sem meitin? Já, hvað ég ætla að púlla hérna? Hvað gera þeir nú? Þetta er eitthvað sem ég sér á TikTok, sko. Hvað er að frétta? Herri, ok, þeir eru greinilega búin að nörda sig upp þessu dæmi. Þetta er eitthvað skemmtilegast sem ég sé. En hvað gerist núna, skiljur? Sjáu leinið, það er ferðið tilbaka. Það er bara push, maður. Já, þeir eru bara að fara að taka T2. Ok. Við vorum eitthvað efast 10-pickið hérna á bakvið, sko, en þetta var sexy. Holy shit, maður. Þetta var geðveikt. Líka, það er ógeðslega að finna að henda bara í nei hættu. Hvað er að gerast, maður? Ok, shit. Þetta var geðveikt. Það þetta var bara mjög gott, sko. Ég veit ekki alveg hvað skal segja, sko. Ég er bara áhugavert að sjá, sko, hvernig er alltaf síðan einhvern veginn að díla við þetta að standa hér, skiljur. Hvernig ætlar að leina með þessu, ekki með turn, skiljur. Þannig að það er spurning hvort þið séð, ok, þeir eru búin að preppa þetta, en þeir eru búin að preppa svo hvernig þú spila leinið eftir á. Ég meina, nú er sko Biggi fyrir að púla small-campið og eitthvað, sko. Já, það meikar bara engan sen, sko. Elsku Venusmenn, þeir eru láta fara illa með sig hérna á fyrstu mínútu leiksins. Þetta er spennandi að sjá. Nær hann öru púlið. Konsekvensi kominn ansið framalega. Nær hann púlið hann Biggi. Já, konsekvensi er að stoppa hann. Já, hann stoppar allan að stakki, sko. Já, ok, þeir ná svona 2 artsurum. Ná öðru púlið þarna. Trömmi er að bara gera sem hann gerir best. Bara reyna að lasta eitthvað creep, sko. Þetta er náttúrulega fárala skrítið. Já, þetta er bara eitthvað svo awkward. Spurning hvort þeir ná að slá það svolítið út á læginu með þessu. Okay, ég hef búin að slá mig út á læginu, sko. Já, ég veit ekki alveg hvað ég var að segja hérna, sko. Moisla er sjálfur að gera eitthvað skrítið hérna offlaneinu. Hobo er að bara hlaupa eftir honum, sko. En já, líka þetta, skilur, að spila pönduna þarna, sem er einhvern veginn bara, mér finnst vera smá svona meme pick, sko. Ég veit ekkert hvað hann gerir, svo ertu með einhvern veginn dæing og hlaupa eftir. Þetta er alveg röff, sko. Herru, hendinu Tombstone, er Kistlan dauða? Ég sé ekki betur. Blood Grenade seg, já, hann dauður. Trömmi er búin að panta remake, skilja vel. Einmitt. En þetta er samt svona, er ekki svona típist alltaf þegar maður gerir eitthvað svona flippaði fyndið. Þá einhvern veginn, maður gerir það og svo tapar maður leiknum. Já, það sem ég er að segja, skilur. Það er rosalega leitt og tapar leiknum. Já, þeir eru búin að preppa þetta, en ertu búin að preppa hvað gerist nú? Hvað gerist núna, skilur? Konsekvens í klandri. Konsekvens í klandri, er hann döður að hann er öðru slóa á hann. Að það er eitt þetta á grípinu, kannski 2, já, 1. Skadoosh. Ok, hann döður. Já, einmitt, er Chen bara Chen in it, eða? Já, sko, það er eitt sem er að vinna með Venus og þeir eru með vasskall og ég sé engan eld hjá NLG. Dragonite reyndar er með eld. Já. En þetta er græni drekinn, er það ekki rétt sem er? Sko, já. Einmitt. Passar það? Það gæti... Nei, þetta er Frostriki. Hann þarf að frista. Ok, hann skipti. Já, ég sá hann nefnilega með Corrosive valinn í Strategy Time, en hann hefur breytt. Ég skil, það meikar svo sem meiri sens þig í mér. Já. Verður ekki að gera það á móti Morph. Fá þetta, er ekki ástæður að pikka þetta basically. Eða þú veist, þetta er bara, ég meina, blái drekinn hefur spilað á móti sig það? Já, þetta er alltaf mikið slow, sko. Við alltaf lendum í þessu móti Chromie þegar hann tók DK safe lane, sko. Það var alveg vel mikið basl, sko. Ógeðslega tanki, mikið damage og mikið slow. Já. En annars finnst mér hinn fast en það verður bara svona frekar standard, sko. Já. En þú sér að, hann Trömmi er bara að halda ágætis farmi uppi en með 19-6, sko. Það er spurning hvort að Biggi ná að þeir eru búin að drepa Consequence einu sinni, sko. Consequence er komin bot síðan, hann er búin að geita niður. Eitthvað action mögulega. Hann er mættur, hann er bara mættur, þetta er bara trælina.
Það samt ekkert hérna. Ekkert þar. Hann ætlaði bara að láta Trummy vera 1v2 eða hann er það góður, hann getur það. Kotar. Hobo hleypur inn. Ansi graður. DK. Hann slóaður. Slétt. Hendir út Tombstone og þeir beila bara. Já, þeir beila. Já, vel gert. Einmitt. Freistandi að vaði innan Hobo-gaur. Já. Hann veit að þeir geta það ekki. Djúvill er hann ógeðslegur. Hann er ógeðslegur, 16 strength, shit. Rosalegur. Svona drepa curryinn á stund, það er svolítið gríf. Já. Nær hann stakkinu? Já, nær stakkinu. Chromium. Nei, hann náði ekki stakkinu. Býttu nú aðeins okkur diagra á þetta. Þessi gæi 1200 með verð. Ég skil ekki, 12.000. Frank 1200. LOL. En mér sýnist Icefog bara ganga vel mitt. Kannski bara ætti að búast til því, hann er alltaf að spila SUS, sko. Erfitt að, sko, ef eitthvað það ætti Diego bara að geta staðið hérna, sko. Hann er með mikið regen og það er með 2 breysera, sko. Og hérna, þetta er alveg, SUS ætti að ná að lasta þetta, sko. Það er kannski erfitt fyrir hann að ná okkur alveg til nægjum, sko. Já, þetta er meira bullið sem var að eiga stað hérna. Hvað er að ske? Já, en hérna, þetta staðnar svolítið þarna bara, skilur ég mig. Já. Þetta var skemmtilegt og hérna, en nú er bara frekar hefðbundið svona laning phase í gangi sýnist mér. Já, nema það er bara engin turn. Það er bara engin tier 1 turn, þannig að menn eru pínu kannski sjokkir eða bara. Já. En getur ekki Biggi bara, þegar þú veist nú konsekvens farin, er hann bara að farma þetta? Það var hann ekki verið að bara stakka þetta og pulla þetta á fullu? Hobo fellur, ok. Hobo deyr, ég menn þeir eru bara legit trælina, þetta er bara hérna Dota 2000 og hvað var það, 12-13 skiljur, það sem eru bara trælins. Mér er alltaf þótt að mjög vanmetið strat og í rauninni skrítið að enginn nýti þetta strat, það er trælinni, ég menna þetta var metað í gamla daga og þetta er nú ekki metað í dag en klálega þetta rífi í þetta, ég er mjög ánægður með þetta. Já. Mér finnst stundum einhvern veginn bara ideal að henda bara í trælinn. Já. Ég held að sé ógeðslega sniðugt hjá þeim, sko. Líka þeir virðast vera að koma svona semi upp með það, því ég meina Trummy er að fá að lasta þetta, sko. Ástæðan fyrir að menn hætti þessu, sko. Æ, býtu, góða Chromium, þeir eru með freezið, hann er með Tombstone samt, þetta er alveg hættulegt, sko. Þetta er hættulegt, það kemur öll í, æjæjæj. Næ, Consequence að klára hann, 1 attack, já, hann næri hann og vel gert Consequence maður. Og Keislan virðist, já, hún fellur líka. Hobo! Heimilislusi Haraldur með 3 kill, god damn, ok, vel gert. Ég meina, þú veist, þeir drepa Chromium, er eitthvað að stoppa hann, en þú veist, þeir eru að eyða ansi miklu, þetta er svolítið röff, guys. Svolítið röff. En Biggi, sko, þú veist, hann er með 20 last hits, hann er bara að farma, Centaur með 30, Vúi með 34. Ég meina, ég held að Radiant séu bara fáránlega sátti með það sem er í gangi hérna, sko. Ég hugsa það, já. Þeir eru bara rosa glaðir með... Ég sé ekki alveg, sko... Ég sé ekki alveg, þú veist, planið hjá Venus, eða fattar þú? Nei. Þú veist, þeir eru allt fínar hetjur og allt það, en þú veist, hvað er strattið? Eða maður sér strattið hjá NRG. Nei! Hann næri honum. Ok. Ég held að hann væri sloppinn, sko, því að, þú veist, öllin kom og fór. Svo bara mætti hann tilbaka. Fór hann á þessu, spennir damage, og kemur tilbaka. Jæja, ok, þetta var greinlega gott komms hjá. Mjög gott komms hjá Next Level Gaming. Heyrðu. Centaur ulti. Það væntanlega bot. Voistlæði dauður. Keislan er lifandi. Sérðu Hobo. Hann spila Warlock eða whatever, hann er komin í 6 núna. Fekk hann þá triple kill á hann, sko. Já. Æjæjæj, sko, það er, manni líður ekki vel held ég sem Moistla, hann er eiga frekar röff leik hérna og... Stunnan turn, hann er með 700 HP, hann er með nei, hann er ekki með Tombstone. Á hann, hann er bara að hlaupa niður. Hann er bara að hlaupa hann niður. Og hann Tombstone er upp á hilli. Já, við náðum að klára hann. Náður að gera eitthvað. Chromium kemur inn. Já, hann döði síns mér. Já, þetta er eins og segir, þetta er stórt fyrir Moisluna og svo sem Consequence líka að fá þetta XP, sko. Já, en það er allt dýrt. Það er allt svolítið dýrt. Það er allt svolítið dýrt. Það er ekkert gefins hérna á Next Level Gaming. Hver kemur þarna? Sand Kingin aftur bara. Það er Keislan. Trummy farin í jungli Who's that Pokémon? Trummy farin í jungli og ætla bara, held ég ekkert að fara af þessu topplinni bara aldrei. Sko, Trummy, er þetta ekki svolítið aftur bara einn Trummy við tröst? Jú, ég held það. Hann þarf að halda á einhverju giga hérna. Hann þarf að eiga svolítið leik, sko. Hann er fyrir Mætas. Já, sko, ég er yfirleitt ekki hrifinn af Morphling. Segjum 2. Og þegar ég er yfirleitt ekki heldur hrifinn af Mætas. En á móti Furion, og í svona leik, ég fíl það. Þú veist, hann hugsaði bara, guys, það er bara að halda. Ég mun karri ykkur, treysti mér. Og hann er auðvitað bara að fara að mæta þess að niður líka þessi Furon creeps þegar að koma og Gen creep þessuna, sko. Jájá. Það hérna... Og svo gríp. Það verður nú að passa sig.
Ég get ekki hort á. Ég veit það sko. Svo mikið af pubgrífi. Hvað hefur komið hérna bara 4? Já, einmitt. Shit, maður er með þetta sko. Þannig kemur það. Hann deinast því sko. Er hann með? Hann er með raindrops. Já, hann er með raindrops. Mjög sniðugt. Já, gott. Ok. Nörd. En eins og núna skilir, þú veist, eins og hjá okkur þegar við spilum móti Venus, þá var Consequence að stakka ekkert smá mikið og Moisla líka, stökku. Það kom dreki hérna á Gretar, tekur turnin og hann er að berja á Icefog sem að... Þetta nú meira rugli. Nær hann að klára hann? Nei. Moisla kemur, gefur vinnu sinum backup. Er hann búinn að ofvelda þetta að? Nei, það er með sentar alltaf. Vá, vel gert. Ok. Bara spildu örugt. Já, bara spildu örugt. Og hvað er planið? Hvað er planið? Þeir eru með eitthvað stakka insets, en ég meina, þú veist... Þeir hljóta rekkunum. Þeir hljóta bara að koma, mættur, sko. finni vortið, óbáttreipu kistluna, solo síns mér. Þetta er að fara úr böndunum. Venusmenn, þeir eru bara aðeins að hreinsa í andlina á okkur og bara þvotapóki og wash space. Svo Moisla er að chasea. Þetta er eitthvað svo er það með Chen sko, þetta er erfitt einhvern veginn þegar þú lendir afturfótur á móti Chen sem að híla liðið svo mikið og bara, I don't know sko. Mér líst ekki nógu vel á þetta slöng, mér líst ekki nógu vel á þetta. Þetta er sannarlega erfitt fyrir Venus en ef einhverju geta snúið þessu við þá eru það Venusmenn. Já, ég held að þeir eru bara að vera þolinmóðir og þurfa að passa sig að fýta ekki of mikið. Stapp er að taka stakkið, huge. Það var hann eppi að það. Heyrst það. Já, hann eppi að það. Hann þarf að fara beint í blink. Hann er með 2 bracer á þetta beint í blink. Já, stórt. Þarf hann ekki að gera það? Ég held að þeir þurfi bara svolítið að spila 4 og Trummi út í raskati sko. Hann er ekki að fara að gera mikið fyrir það með mæta sig sko í einhverjum teamfighti. Ég held að hann verði bara að farma. Og þeir verða svolítið líka að treysta á að Consequence sé að fara að gera eitthvað stóra ölta þarna sko. Því að ég meina... Já, Consequence er sterkur á Maiden og það er aldrei að vita hvað er galdra fram úr erminni á eftir en það þarf sannlega mikið að ganga upp og þeir eru kannski í rauninni svolítið, já ég er bara ímyndið með pussi sem þeir eru að fara að feysa bara eftir smá stund sko, það er nefnilega stutt í það sko. Já. Það er ekki langt í það sko. Ég meina Biggie er komin í 7, þannig að komið herinn sinn sko, herinn er komin online og hann er spurningu, hvað gera ef að Biggie bara farma líka sko, hann er með 3000 networth en hvað, heldur að Centaur færi bara í pipe og þeir bara fari af stað eða? Og hvernig ætlaði það að drepa creepin að spigga með einhverjum eppi og okkur, þetta er ekkert það mikill skaði kannski. Nei. Biggie kemur inn, Býtu nú við og finna, það komið BKB og DK inn, finna kistluna, hann er að gera damage, Biggie healar, hann döður, Moisla, Öltar þarf að gera og kemst hann út eða? Hann er svo slow. Ég er ekki einu svona viss, jú, hann kemst út. Jú, hann kemst út. En tjú meiðir þessi Dreki? Já, hann meiðir hann með 2 bracera og treads. Hann nefnir fast sko. Og þeir eru lagðar af stað, þeir eru bara byrjaðir. Berja. Ég meina þetta er máli, hvað ætlar að gera? Það serðu hérna til dæmis, þú veist, Consequence gerir galdurinn sinn á þetta drasl hérna. Já, þetta ógeðslega... En þetta næs samt ekki að drepa hann, en það næri örugglega að drepa hann í level hérna þegar hann er komin í 7 með maxa frostbite, þá deyrir þetta sko. Afturinn? Ætlaði vilja eitthvað? Nei, hann var náttúrulega... Kistlan tæpir blinka, en hann var að deyja sko. Já. Ég veit ekki hvað þú veist maður gerir núna ef maður er Venus. Það fór í blade mail á hérna Centaur. Ok. Ég held einhvern veginn að myndi fara bara first item pipe, skilur, og bara, heyrðu guys. Jafnvel blink. Af stað. Já, jafnvel blink. Ég er blink fan. Ég veit alltaf það. Besta itemið í leiknum. Veit allir það. Eina itemið sem hefur verið bannað á 2 hetjur í Dota 1. Hvað hetjur voru það? Pop quiz. Pudge. Já. Og Venge. Það er rétt. Vel gert. En það reyndar ekki rétt í þér, það var líka eitt item sem var bannað á eina hetju. Já. Skati. Skati? Já. Á? Lúnu. Akkurru? Út á hvernig bálstunum, út á gleifunum. Býtu, ha? Já. Virkaði ekki þannig að bara fyrsta creepið skati? Nei, það var bara lamdi hitt hann ekki. Já. Þetta er gamalt. En þú veist, ég er svona OG Dota-gaur sko. Herru, Icefog er í basli. Tombstone komið niður. Consequence öltar. Huge ulti. Mjög gott ulti hjá kistlunni. Náður að klára, þeir eru með Mac og þeir eru með Chen heal. Það er ekki að deyja, jú, Trummi kemur inn! Hann er döður, er hann fucking döður, hann er döður! Centaur öltar, segist hann við kistluna, segist hann við Moisla. Consequence á ekki neitt, þetta sýnst mér bara að vera vibe. Er þetta búið? Er þetta 5-0? Er þetta alveg búið? Þetta er ansi röf. Þetta... Já, ég skal ekki segja, þú sko...
ekkert við Venusmenn að sakast, ég bara veit ekki hvað maður gerir í þessum aðstæðum, sko. Nei, það er búið að breyta svolítið gang leiksins bara frá mínútu 1. Já. Allt strattið þetta svolítið bara farið út gluggan, sko. Já, það þarf einhvers konar timings núna til að reyna að eiga við þetta. Sérðu networthið á þeim, sérðu það? Þetta er sko, það er 9K networth. 14, sko. Það er 9K networth, en sko, Hope og Harry er yfir Trummy. Já. 5-man er 6K networth, hann er bara að farma waves. Já. Hann er komið Solar Crest, hann er fyrir drums, hann er með Arkins. Alright. Hobo er alveg... Og Biggi er að nálgast pípuna, það er nú svolítið í hana sko, en þetta er algjört svona bara deathball line-up og þeir eru með deathball en þeir eru samt með, þú veist, þeir eru bara gott late game þannig með Furion og DK. Já, ég meina það sem að Venusmenn þurfa náttúrulega að gera er bara að halda einhvern veginn, skilur, og kannski missa þær allar turna sína, en þeir geta örugglega haldið high ground, skilur, allavega í einhvern tíma og ef þeir halda hann nú lengi þá kannski breytist takturinn og svona rytmin eitthvað aðeins í þessum leik. En eins og ég segi, næstu 10 mínútur ég held að verði mjög erfiðar, sko. Keislameister Curry er í neutrals. Það er skellur. Damn. Þetta er ekki gott, sko. Já, það er einhvern veginn alltaf aftur fótunum hjá Venusmönnum. Þeir eru svolítið Next Level Gaming er svolítið búin að vera að bjóða þeim byrgin og guðminn almáttuður. Þetta er ekkert smá sterkt lið, þetta NLG lið. Maður er kannski fyrst að átta sig á því núna hvað þeir eru. Með mikið af pocket strats. Fólk hefur ekki eins og verið tæft á því einhvern veginn að skáka Rím eða Venus, öllu heldur. Svona heiti, Herri býti. Ekki Róbert minn. Hann er bara lítill. Hann er bara lítill. Hann er bara lítill meitinn. Herri, Chromium er 1. Ok, þetta væri grút. Moisla öldar. Geta að klára hann, já, þetta er Epi. Nei, hann setur upp! Hann setur upp! Þetta er niður, strax niður. Ok, býttu nú við. Geta komist út. Ef þeir komast út það er stórt. Þeir ná örugglega keislunni, já, ná keislunni. Ok, en þetta er fínt trade fyrir þá, sko. Já, ég meina þetta er... Býttu nú við! Býttu, Moisla lurt! Moisla! Nei, hann nær honum. Nei, hann blinkar! Hann hópa! Út af með hennar mann! Hann er alltaf góður. Hvaðan kom hann? Jöfullinn. Þetta er Patterson í riverinu hérna, sko. Mesta Moislu play sem ég séð. Ég var búinn að afskrifa hann Sandking fyrir korteri, sko. Þetta var eiginlega bara ósanngjarnt. Já, þetta var bara hálf óglatt eftir þetta Hobo. Þetta var svo sexy á Moislu, sko. Líka hann gerði það, sko, bara síðustu sekundu sem að hvað sem þetta heitir, öldin á Brúmasteri var að renna út, sko. Electric, þetta var alveg þannig, sko. Já, ok. Þetta var mjög tæft, en aftur, skilur, þetta er þetta. Þeir eru 9K undir, þeir þurfa að fá kills og basically koma út equal og þá eru þeir ahead. Og ég meina, á meðan þetta er að gerast, þeir eru 4 að chasea keisluna, skilur við. Já, ég meina, Trummy er að hækka. Já. Hann er komið með, Mýta sinn og... Hann er komið Jessa, hann er dætt í blad. Svo kemur örugglega Manta. Já, það er fullt eftir á leiki hérna, sko. Þeir þurfa bara að blæða ekki of mörgum turnum of hratt, held ég. Já, ég meina, ég bjóst einhvern veginn við þessi turna myndi fara hraðar, sko. Ég er veltaði fyrir mig hvort þeir ætti ekki bara að baða í þessa turna, bara ekki hverju þeir eru að bíða eftir, sko. Nei. Það er 19.5, þeir eru með 9K lít á 14 mínútum, ennþá með 9K lít á 17 mínútur, 18 mínútur, skilur við. Kannski eru þeir að bíða eftir pæpinu. Pæp og eitthvað svona, já. Þeir eru með Max, sko. Jú, það er svo sem value í því, alveg klárlega. En þetta er samt svona, þú veist, Chen er ekkert hraðastur að farma, sko. Það sást tímfæði mitt samt, þú veist. Já, þeir bara þurfum ekkert pæp. Já, þetta er samt að hann er komið blink núna Sandking, sko. Er hann komin í 12 eða? Nei, valla. Voru að drepa Chromium, sko. Þessi er alveg pirrandi farmaður. Þegar Sandking kemst í 12, þá verður hann aðeins hættulegri, sko. Og þá verður Epi aðeins erfiðari, sko. Þá fer hann ult í level 2. Já, fer hann ult í level 2. Það er betur en level 1. Það er miklu betur en level 1. Hvað gerði Biggi núna? Biggi greinilega gera eitthvað nett, sko. Var hann að missa öll creepy sín kannski bara? Já, ég held það. Sýnist það, ég sé engin creeps. Það er bara að drepa þau. En ok, Chromium og Gretar og félagar eru mættir hérna mitt að banka. Biggi típjar inn og þeir ætla bara að taka þessa turna. Og ég meina, það er lítið sem að þessi menn geta svara kannski ef þeir koma full on. Sko, hann levelar ekki, það er ekki verið að levela öllin á Morphling, ég spil ekki þessi hetju. En það er kannski engin heti eitthvað til að ölta. Jú, ég meina, viltu ekki Tombstone, skilur? Þú veist, ég meina, ef þú tekur yfir Undying, hendir Tombstone á móti, ég meina, þú veist, þetta er bara risa. Mér finnst þetta alltaf vera smá spes, sko. En ég veit að þeir eru að taka attributin, sko. Thank you, cameraman, I know, sko.
en þeir vilja fá bara max data strax sko, þannig er líka bara farma, ég skil það alveg. En ég hugsa sko, ef að pushið fer að koma og þeir eru svona neittir í fight, þá viltu geta tekið tombstoneinn. Sem er kannski eitthvað sem við erum ekki alveg búin að koma inn á sko, er að þetta er ágætis morflingleikur á það sko, það er ekki gyro flakkanon hérna eins og viljum í, sem var algjört gríf. En það er tombstone, sem er held ég alveg feiki nóg sko. Já, það er bara eins og segja það mikið að vinna sem þarf að vinna sko. En Kistla, Dustan, stönnaður, fær hann einhverja hjálp eða hann er ekki með stönn sko. Ég held að það sé bara stein. Já, vá. Og þetta er bara turn í kjölfarið býst ég við. Hann eppiaði sko. Þetta er málið allt svona, ég meina drepa. Hann er ennþá að drepa, hann er ennþá að eppia sko. Hvað er að gerast? Ok. Býta eins. Búinn. Annar turn. Ég meina þetta er bara, þú veist, allt skilur, bara það deyr ein hetja, það er bara turn. Eða skilur þið. Það er rough að díla við það. Er það eina sem ég vildi segja. Þú veist, þeir eiga einhvern veginn ekkert mapp og bara sko. Þú sér líka bara hvar Trömmi er og hvar Icefog er sko. Þú veist, þeir eru bara einhvern veginn alveg á jaðrinum að reyna að fá sér eitthvað að lastendum sko. Já. En herri, það er komið væntanlega Pipe og Bigga eða hvað? Þeir eru bara farnir upp? Já, ég meina þetta er málið sko. Það er erfitt að díla við þetta sko. Þessu snemma. Ok, creepin eru dóir en það er ansið hratt fannst mér. Já, þetta er náttúrulega, þetta fætið sem að Venus vilja, góður 10-3 fæt. Þú veist, þetta er alveg smá röff að vera að pússa high ground á móti Sand King og Sus sko, og hvað þá einhverjum CM sem eru að frista þessi creep og dót sko. Þú veist, þetta er alls ekki gefins tjennleikur, þú veist, þeir eru alveg með tækinn til að díla við einhver svona creep push sko. Já, þeir eru með það sko. Þeir eru með það, en þeir eru kannski að vera ansi erfitt að díla við hann Dying sem er að fara að gunna inn með 8 eða 9 connectorinn sitt sko. Með Pipe og Mech og Chenalty á baku sig. Við það smoke, ok. Hér verða þeir að finna eitthvað. Já, sjá þeir, vita þeir af Chromium eða? Virðast þeir nei, ok. Hann er farinn. Já. Býtu, ok. Farið Rósan. Þeir bara að setja niður Vision eða? Kannski að reyna að finna eitthvað en það er ekkert mikið að finna. Nei, þessi eru allir hinum einn sko. Heiðarleg tilraun. Mistu þeir af X-Piróninu? Tók Chromium X-Pirónu eða? Mér sýnist það. Shit. Það er slæmt sko. Ekkert finnst mér verra en að missa Vistórunum mitt. Ekki neitt? Nei, hvað það þeir eru úrt eftir á sko. Það einhvern veginn verður bara, það verður smá hopeless sko. Já. Já. Sko, Venus virðist þarna vera svona aðeins að ná hægja á þessu núna. Það er búið að stípla blæðingun eitthvað aðeins. Já, en þú veist, það er líka þegar allir tier 2 turdanir eru farnir. Það er næsta á dagskrá hjá Next Level Gaming væntanlega bara Roshan og svo High Ground. Þannig að þú veist, bara like clockwork eru þeir mættir í Rose og Trömmi sko, hvað þarf Trömmi samt ekki, hann þarf bara náttúrulega að vera 6-8 finnst mér til að gera eitthvað í þessum leik sko. Já, þú veist, mér finnst þetta eiginlega ekki verið að hetja sko. Þú veist, það er mitt persónulega mat, það er alveg til góði morflings sko og þá er þetta algjört kannski að díla við sko, og kannski er Trömmi sá morfling sko, ég þekki ekki alveg nógu vel, en mér finnst bara, þú veist, gefur mann eitthvað svo sjúklega lítið sko eins og í svona leik. Eða fattar þú, þetta er kannski ekkert margir sem gefa mann mikið í svona leik, en þú veist, hann er bara, það er svo lítið af utility í honum sko. Já. Það er bara damage. Já, bara damage og þú veist, það er ekkert slow. Og þú veist, það er alltaf möguleikin á sértegnir bara instagipaður og bara tekið niður. En þeir eru með mikið utility í Brewmaster og Sand King og Maiden, mikið á slowum og svona, en þeir eru bara svo mikið eftir á í pening í fjármálaleiknum sko, að þeir einhvern veginn ekki komin með item, eins og Moisla er ekki sem er komið forstafið sinn sko. Ok, þetta hann fekk alveg smá löðrung hérna. Já, hann fekk hans að smakka á því, frista drasli, en það er enginn akkur ekki sandstormið niðri sko. Er hann bara frekar að bíða? Ok, nú hann byrjar að leið með tombstoneinn. Þeir verða að jumpa á sko. Hann er með cooldown og sandstorm. Trömmi næra strength morfa. Þeir ölta út. Ok, þetta er gott. Þetta er fínt, eða þú veist, þetta er búið. Ok, þeir þetta bara að resetta. Var þetta ekki smá premature hjá það? Smá. Premature að senda þar út. Var þetta ekki allir léttir það? Jú, hugsanlega sko, en þeir mega alveg við þessu, skilur þau. Þeir gæti alveg hoppað upp aftur ef þið vilja og það er spurning hvað þeir gera. Þetta er bara, þú veist, þeir eru með tempóið svo mikið energi í vil í þessum leik. Já. Alveg bara afbreyðilega mikið eftir þetta frábæra level 1 play. Já, ég meina,
eins og ég segi, þeir voru svolítið slegnur á læginu sko, en svo meira þess að þóttir trælinu við bottarna þá bara einhvern veginn pakkaði þessum daginn þeim saman sko. Já. Geðveikt daginn pick hreinlega. Ég hópa og spilaði bara 2 hetjur, eða 3. Nei, hann spilaði 3 held ég. Warlock, Zeus og Jakiro. Ok, Smoke inn í, hvað sjá þeir? Þeir eru eitthvað að fara að leita, þeir eru ekki með neitt vision á það niðri sko, en þeir vita bara að þeir eru þarna. Já. Gleymist alveg að Icefog og Trummy eru góðir í þessum leik sko. Já, þeir eru engin lömb að leika sig við. Það þekkjum við af eigin reynslu. Já. Við fengum aldeilis að smakka á því. Heldur betur. Þarna kemur ljóti. Mítasæður út. Mítasæður ónaður. Breytti gull. Aladín og konungur þjófana. Ok, nú gæti verið þessin. Það er holy shit. Hann low á Centaur. Nei, sorry, Ten. Inn í Glimmer, inn í heal, inn í Moislu ult. Ok, það er komið upp að Trummy er farin út. Meira heal. Biggi er lifandi. Trummy er ekki með waveform. Hann er bara stunnaður. Hann er ekki á leiðinni. Keisla. Hann er með BKB á Chromium og hann bara drepur hann. Hann er með buyback, hann vill ekkert nota það. Þetta er morfling sko. Þeir eru ekki með, geta ekki drepað, þeir eru svo tankið, þeir eru með HP. Ekki vera leiðilegur. Þessi leikur er búinn. Ég held að þessi leikur sé búinn. Já. Þeir eru bara ekki með sko, þeir bara komast ekki gegn með þetta, bara allt og mikið. Pipe, Mac, Chen, Glimmer. Bigga, hann lifir þarna sko endalaust, bara 8 heal, Glimmer, þú veist. Undying healið líka sko. Chromium er doing work. Wow, þetta er alveg skadið, þetta er ekki nóg sko. Þeir gera 13-14k sko. Eins og ég segi, þú veist, það er ekkert að Venus sé að spila illa eða eitthvað fattur, það er bara þeir einhvern veginn, það virðast ekki geta neitt díla við þetta sko. Líka hann er með einhverja oru þarna á Chen eða ekki, sem að gera allt healið einmitt betra, þannig að þú veist, allt þetta heal sem er að koma út sko. Giga heal, ultra heal. Já, heal amplification. Jeez. Já, já. Jesus, sjá þennan bigga sko, oh my god. Þeir eru aldeilis mættið til leiks. Já, veistu hvað, ég bara er ekkert smá ánægður með þetta stratt hjá þeim. Þetta er bara algjört, bara svona algjört pocket cheese stratt, sko. Þú veist líka, hvað meinar þau þeir séu búin að plana það að gera þetta? Hafið þeir gert þetta bara í einhverjum pubs og engin veit? Þetta er öll þessi private lobby og allt þetta rugl sem við erum að sjá, sko. Já. Nei, ég veit það ekki. Þetta er allavega, já, klálega eitthvað sem þeir hafa stemt á að gera og ákveða að rífa út hérna á ögur stundu og ekki seinna vænna. Nei, alls ekki. Setur bara Dota-samfélag á hliðina og ég held að allir sé ennþá svolítið að jafna sig á þessu. Þetta er líka bara frumlegt, sko. Já, mjög skemmtilegt. Þetta er ógeðslega frumlegt og skemmtilegt. Ég veit ekki alveg hvað þú veist, hvort þið þurfa að laga draftið sitt eitthvað Venus, sko. Þú veist, til að koma í veg fyrir að geta lent í ykkur svona aftur sko. Þú veist, leipir sem hittum aftur í gegna því ég held að þið þurfu ennþá að banna það sem þeir eru búin að banna og draftin sem þeir eru búin að drafta. En ég held að, þú veist, ég veit ekki. Já, ég nefnilega bara veit ekki sko. Það er svolítið málið og ég held að Venus veit ekki heldur. Ok, Trummy byrjar að lemja, gerir ekki damage. Þú veist, það er bara, hvað gerir maður? Já. Hann bara snertir ekki Chromium, ég held að þetta er bara ansi búin leikur. Heldur það að kallið þetta eftir mega, eða heldur það kontesti? Ímislegt á línunni, skilur en... Aegis er runnin út, við fáum 1 fight í viðbót. Keislan segir, ég vil fá 1 fight, allt á Chromi, drepan. En ég meina, Chromi er með hvað, 2500 HP eða eitthvað. Og þeir eru með sko, þú veist eins og ég, Glimmer, Pipe, þeir eru með Mac, þeir eru með Undying, þeir eru með allt til að heala hann sko. Ok. Við fara inn. Þetta er pínu desperate. Consequence er strax döður, Keislan er líka strax döður, Brewmaster er að hlaupa með ulti, en ég meina, þú veist, það er bara Undying hérna líka sko. Tombstoneinn og stólið, skiptir engu máli, ég held að þessi leiks voru búinn. Já, ég hugsaði að kalla þetta bara. Já, bara reset. Það verður að tegja þess að morfling niður. Trummy að gera sitt allra besta. Sérðu Hope og Harry, hvað er þetta að gerast hérna? Hún er alveg sama. Þetta var galið. Þetta var galið, Róbert. Þetta var galið. Við stáum þetta öll. Já, ég bara samanlega ykkur og vorkin ykkur og bið fyrir ykkur sko. Þeir eru komið með Megas, þeir eru taka Throne, það er ekki sem komið 30. mínúta. Ég held að, já, mjög grunnar að Venusmenn séu bara að ræða málinn sín á milli og eru bara að spjalla hvernig þeir eiga. Aðeins að nýta tíman bara. Bara nýta tíman sko, það er stuttar pásur á milli sko. Það reyndar eftir Game 2 er smá matastopp held ég. Já, það verður smá pása hérna eftir leik 2. En ég meina, við erum í úrslitaleik, þeir ætla að spila aðeins út, sjá hvað gerist, kannski Phantom dæfaðir, maður veit aldrei hvað Hope og Harry. Hann er heimilislaus og bilaður. Aftur stelur hann vistuminu.
Ok, finna Chromium, hann ekki með BKB en eitthvað damage, hann svolítið einn. Þetta náður að klára hann eða? Já. Það 10 stykkar BKB eða? Remi, já, ok, geðveikt, það buyback instant. Og hann með BKB núna, hann reiður. Moislar ekki með ulti. Tombstone komið niður, Kessler döð, Moislar döð. Double kill. Tónum í lifir af. Anna bæ. Þeir eru þrjóskir, ánægð með þá. Já. Leikurinn búinn þegar hann búinn. To the death, segja Venusmenn. Það komið skati á BK kjúklinginn. Ok, þeir fara, þeir virkar bara ekki killa búinn. Viggi bara farinn í drónið sko. Hann bara strákar, kóla þetta, þessi leikur búinn. Kemur Eppi. Do you yield? GG kalla. Þarna kemur þetta loksins. Wow. Þvílík frammistaða hjá MLG. Ég bara lítill í mér einhvern veginn eftir hennan turn og hennan leik og ég veit ekki, þú veist, hvernig maður díla við þetta sko. En ógeðslega vel spilað hjá MLG og bara flott tilraun hjá Venus, bara ekki alveg leikurinn þeirra. Nei, einmitt. Þetta var einhvern veginn bara frá mínúti 1 eins og Next Level Gaming væri bara með númer þeirra. Já. Voru með bara mjög gott stratt, voru með plan og bara völdu yfir þá. Já, bara stöppuðu með sitt á hreinu og þau læfðir og agaðir og bara keyrðu þetta niður. Já, viltu gefa ykkur MVP í þessum leika? Bara, þeir fá bara allir MVP fyrir þetta level 1 play sko. Já. Level 1 play er MVP. Einmitt. Þú veist, þetta var, já, einmitt. Við heldum við sem í sjokki, ég held að Venus menn séu í sjokki og hérna, þú veist, já, maður sjá hvernig það byrja sem bara, einmitt. Var bara allir upp aðna. Já, þetta verður bara röff strax. Herru, hérna, ok, ég held að Venus menn þurfu bara aðeins að, hérna, smá reset bara, þurrka sér andlitinu og bara koma tilbaka sterkir næsta leik. Við ætlum eins og stökkum smá auglýsingar hlé og það líka heimildamynd með okkar manni Chromium. Já, og fleirum. Skemmtilegt atriði í vændum, þannig að bíðið spennt, ekki fara langt. Við komum aftur á vörmuspori svo eftir stutt hlé. Já, takk fyrir. Wait, is he switching lanes? Welcome everyone to the Kia Tilt-Proof Challenge. We're here to see if 4 gamers can stand up to the test. Ramon getting ready for his greatest challenge yet. He's broken. Lost all composure there. Brokey getting ready. Yep. And he's off. Wallop looking composed. 2, 1. And Wallop, that's a tilt already. All good. I'm so nervous. Carmen may be comfortable on the rift, but will she be at home in our tilt-proof challenge? The acceleration really kicking in. I think I already know. You touched the grass. Uy. Dios mío de mi vida. Oh, wow. I'm temblando. I'm so happy that I didn't eat before.
All right, we're going to take a left turn here. A left? A real left turn. Like almost like a U-turn and then another U-turn. Yeah. Have you ever heard of the video game? It's called Dota 2. I not until 5:45 this morning when I got the email. I had not. In full disclosure, I had never heard of it as well, but I'm learning it is a huge deal. No, it's insane, and I didn't know anything about it until I started doing this as part of the International about 3 years ago. So in my head, I was like, so it's like Super Mario Brothers, right? Donkey Kong. What is it? What is it? Give us a treetop explanation here. It's basically, it's an online video game. It's played by 2 teams of 5. And to really, really simplify it, you're trying to get to the other side of the map and take down the tower of your enemy. So this is a very serious event. Nearly 18,000 people attend. For those who aren't playing the game, what are they doing? Just watching? Yeah, they're watching, and not just here at Key Arena. So we have, I think, between 13 and 15,000 people here in the arena. But then we also have, over the course of the week, millions of people watching everything on the stream. So, I mean, this is a worldwide event that unites this community. It's insane. Það náttúrulega miklu meiri svona streaming culture ákvæmt núna. Sem þýðir, þú veist, ég meina, internetið er orðið það gott og tölvurnar eru orðið það góðar að þú veist, hver sem getur verið heima á sér að stríma eða þá hort á stream. Ég meina, ég horfi meira á e-sport í dag heldur en ég horfi á enska boltan. There are so many different strategies that start with a draft. So each game starts with drafting a character out of over 100 possibilities. Wow. Each of which has different elements to it that can create a different kind of game to get to the tower. So it's insanely complicated. The people who play it practice for hours and hours and hours a day. They're from all over the world. They're on professional teams. They take it very seriously. And it is, even for someone like me, I know nothing about it still, but watching it is awesome. Dota bara ótrúlega erfiður leikur og það er það sem var alltaf að draga mig aftur í þann leik út af að sko ég komst upp í hæsta rangi í Counter-Strike á minna en 1000 tímum á meðan að ég er búinn að eyða kannski kringum 900 tíma í Dota 2 eða meira 1000 og ég er samt bara ekki búinn að krafsa í yfirborðið á því sem þessi leikur er. Þú veist, það eru bara sumir sem eru miklu meira keppnisskap en aðrir. Ég held að ég sé mig svolítið mikið keppnisskap en ég hef svona lært að hægja á mér þegar ég er í kringum aðra sem eru kannski bara meira að gera þetta upp á skemmtun en málið er að svona fyrir mér þá er skemmtunin í því að verða betri og þú veist, vinna. Hann hentar ekki öllum. Það er mjög erfitt að koma sig almennilega í Dota út af því að þú veist, hann er svo gríðarlega erfiður. Að komast á eitthvað level þar sem þú ert að spila og það er gaman, það er rosalega erfitt. Það geta ekkert allir orðið góðir í hann. Maður þarf að leggja sér svolítið mikið fram til þess að verða betri í hann. Sumir eru svo dedicataðir að reyna að vera betri í þessum leik að þeir bara halda áfram og hann er mjög skemmtilegur þótt að hann er mjög erfiður. Jæja, velkomin allir. Við erum að fara að kasta hérna íslenskan leik. Að sjálfsögðu er þetta in-house leikurinn mikli á milli Chromium, Brumma, Hobo Hari, Intensified og Flying sem eru Radiant á móti Gretari, Fusified, Óla, Pandemonium og Yngva og Not Hot But Spicy. Ég heiti Gretari Guðjónsson. Í Dota 2 þá heiti TMT50 akkurat núna. Ég heiti Yngvi, þetta er Yngmundur in-game. Ég heiti Ólafur, in-game nafnið mitt er Pandemonium. Fannar heiti ég, Fannar Hólm.
Ég heiti sem sagt Alexander Moisa. Ég svona mikill mímer, eða svona allavega þekki marga í Dota-communityinu. Íslenska Dota-sinnan, hún nú ekkert, og mér finnst hún vera eitthvað svo lítil, sko. Ég vildi að hún væri miklu stærri, sko. Mér skilst að það sé bara svona 5 á 5 íslenskir sem að spila bara in-house, en ég veit ekki hvort það sé einhverjar keppnir. Íslenska in-house? Ég var mjög spenntur að fá að spila í því, svona til að sjá hvernig ég var á móti öðrum íslenskum spilurum, af því ég hafði ekki spilað á móti neinum öðrum, nema bara einhverjum svona vinum sem tókust ekki alvarlega. Svona að komast inn í in-houseið svona, það bara 2 leiðir. Það þarf að vera hári ranki eða þekkingu til að komast inn. Ég var einmitt í þessum in-house-leikjum, ég fékk að kynnast öllum og þar voru náttúrulega, ég myndi segja, svona bestu íslensku spilararnir. Við tökum yfirleitt þessum in-house mjög alvarlega, sko. Það mikið í húfi, sko. Mikið ego í húfi, sko, alltaf við spilum, sko. Það spila flestir mjög mikið, en þetta samt líka svona ógeðslega mikið community og bara mikið djókað og svona gaman líka. Þetta áfram. Óli að sko gera grín af Hannesi, út af hann alltaf elskar Meepo. En það einmitt oft erfitt bara að fylla í 10 manna leik, sko. Oft við 9 og eitthvað. Viljum keyra í leikinn, sko. Erfitt bara að finna einn helviti skæja, sko, til að fylla upp í, sko. Menn eru rosa mikið að stríða okkur öðrum. Það er rosalega stríðnishópur eins og verður oft með strákahópi bara í öllu. Það er alltaf mikið svona í kringum mig sem ég fæ svona skýta á mig, svona memes sem myndast út af mér, sko, út af því ég er alltaf mikill karakter og svona elskar að tala í fólk og svona flippa í fólki, sko. Ekki meme þegar ég spila Shadow Demon. Það er svona, ég er kannski ekki bestur á henni, þessari hetju, ég er svona, því hún er mjög erfið, sko, og ég minni mig að ég svona kastaði galdri á vitlausum tíma einhver tíman og það var náttúrulega bara gert mím úr því að ég sé Professor Shadow Demon. Og mér finnst þetta alltaf sjúklega gaman, sko. Ég vildi einhvern veginn að það væri miklu meira í gangi, sko. Þú veist, að koma með eitthvað svona, kannski öðruvísi með að kannski að spila 5 með einhverja aðra 5 sem þú þekkir ekki. Það var alltaf gaman, sko, að spila svona á hina, sko. Og þú svona eftir smá stund þá pikkar upp á stílinum hjá hvern og einum, sko. Getur fundið einhver svona veikleika, sko. Það náttúrulega byggist inn í strategið líka, sko. Og glæsilegt Ravage, hann nær 3 þarna og Meepoinn hoppar á timberinn og... Ég teki Meepo. Ég er með hann. Það er á hann. Já, maður. Náttúrulega, þú veist, þetta er rosa spes, sko. Þú veist, við erum alveg góði félagar, sko, inn í þessum hóp kannski sem bara svona, þú veist, á hæsta levelinu í þessum leik. Og, þú veist, oft gæja sem að þekkja alveg vel en hefur aldrei hitt, þú veist. Bara búinn að tala við hann gett mikið í gegnum neti, sko. Þetta er alveg mjög spes thing, sko. Ég held að þetta sé bara frekar eðlilegt. Þó svo að fólk sé kannski ekki alveg búinn að venjast í að kalla þetta eðlilegt. Rosalega skemmtilegir. Við mættum samt hittast kannski aðeins oftar svona í persónu. Þú veist, hérna, það er nú ekkert svo langt síðan að ég ákvaði að koma út úr skápnum sem gamer, en það er svona ákveðið stigma yfir því náttúrulega. Ég fór hana á HR-inginn 2015 eða eitthvað, 14, ég man það ekki. Og það kom og var að keppa sérst í Counter-Strike. Það vissi enginn að því að ég hefði farið á LAN helgina og ég svona rétt svo sagði kærastinu mín að ég er að fara að keppa hérna og ég tek tölvunni með mér og eitthvað svona. En svo kem ég aftur hérna á þessum tíma. Og þá kom hérna fréttaljósmyndari frá Fréttablaðinu og smelti hérna í þetta mynd af mér. Þannig að ég sá myndina og var bara eitthvað, fuck maður, núna vita allir að ég er bara eitthvað massíð nördi, sko. En svo ákvað ég bara að taka vinkilinn á það bara, heyrðu, ok, hérna, ég bara ætla að taka þessa mynd og ætla að posta henni sjálfur á Facebook og bara eitthvað, hey, cat's out of the bag, ég er bara gamer og ég er bara stoltur af því og mér finnst mjög gaman að spila tölvuleiki og ég mæti á laun og mér finnst það geggja og fólki fannst það bara skemmtilegt og fyndið. Og ég var bara búinn að byggja upp einhver svona neikvæða ímynd sem fylgir því að vera gamer og svo framvegis og núna er ég svona einhvern veginn að finna mig sem tölvuleikspilari og þú veist, og það er ekkert það slæmt. Hjartalega velkomin á Puttan eða HR-inginn.
Við erum hérna komnir í HR og við ætlum að finna henni eitthvað skemmtilegan til að spjalla við. Blessaður þér, hvað segir þú? Ég segi bara fínt. Hvað það að spila? Hún túristið, setur demanta í úrið mitt. Sjáðu glæni á flúrið mitt. Þið komist ekki inn í krúið mitt. Hver heldur þessi besti spilarinn í Íslandi? Ég held að Óli sé bestur í dag og ég held að muni vera bestur núna, já, bara ég veit ekki hversu lengi en í einhvern tíma allavega. Hver heldur sé reynslumesti íslenski spilarinn? Það er Fannar. Það er Chromium. Fannar, definitely. Þeir vorum í svona hálf íslensku liði, þannig að Fannar, Eyþór og Kroppus, ég veit ekki hvað hann heitir. Þegar ég einhvern tíma fletti upp hvort það væri einhverju Dota 2 Pro íslenski spilarar, þá fann ég þá að spila fyrir Absolute Legends Academy. Þú veist, það er svona eina liði einhvern veginn sem hefur verið eitthvað svona, sem var nafn og sponsora og eitthvað svona. Ég veit svo sem ekki mikið söguna, sko, en þeir voru alveg að keppa við síðan fólk sem vann, þú veist, aðeins í heimsmeistarmóti í þessum leik, sko. Þannig að það var alveg verið dæmið, sko. Fannar. Fannar taka eitt. Hvernig þróast það að þú veist, þú skilur einhvern veginn fer mjög lengra heldur en margir aðrar en það? Ég held að það sé náttúrulega bara mín þráhyggja að verða betri en allir hinir einhvern veginn. Minn styrkleikur var í svona carry-róli að spila hetjur svona í svona þessu 4 Protect 1 dæmi og svona meira emphasis á, þú veist, að spila þessi hetjur sem væri að fá mesta gulli og mesta priority. Þú veist, ég þoldi ekki að tapa, ég þoldi ekki að vera, þú veist, bara eins og einhver gæi sem byrjaði að spila fyrir 2 ár síðan og er bara eitthvað casual, þú veist, þessi þráhyggja að verða bestu var svo mikið sem svona ýtti mann í það að vera, þú veist, á topp leveli bara allan tíman. Það ýtti mér ótrúlega mikið á þessum tíma því að mér langaði að vera pró, mér langaði, þú veist, að keppa upp á svið, þú veist, það var alltaf drauminn að fara, þú veist, upp á international og, þú veist, vera Íslendingur sem vann eitthvað svo, þannig að maður eima alltaf ógeðslega hátt, sko. En það var bara svona ákveðin kjarni, þú veist, við vorum alltaf að spila pub, vorum alltaf að queua sem 5 og vorum alltaf að spila og síðan man ekki alveg hvernig þetta þróaðist en við ákveðum síðan að taka þátt í svona, við vorum alltaf að keppa í mótum svona á laugardögum og sundum og vorum alveg að vinna og okkur gekk alveg og við bara svona, hei, þú veist, okkur búum við ekki bara til lið, skilur, þú veist, hvað er það sem getur gerst? Og þá sænuðum við upp fyrir mót hann hjá Join Dota og spilum í genið qualifier sem var eitthvað svona mót yfir, þú veist, laugardag og sundag og endum með að vinna hann og ég var í sambandi við einhver gæja sem var umboðsmaður Absolute Legends sem var þarna, þú veist, var alveg nafna þekkt allir þótt að þetta var ekkert eitthvað eins og EG eitthvað svo, það var þetta alveg brand, sko. Þegar við queuum í þetta þá vilja þeir taka okkur svona á svona ákveðið svona trial run að vera með nafn og ef okkur gekk vel þá var þetta bara svona win-win fyrir báða, sko. I said good day, sir! So Virtus Pro will be over on the dire side. Rata, which is Romy and the rest, they will be playing over on the Radiant side. Now there's another stun. Santa could be in a little bit of trouble. There's the open wounds. Rage also popping off too. There's a lot of damage to Santa, blocking him off. He's going to put off 1 rocket barrage before he goes down. And in comes KSI. He's looking for an extra hit. He should be able to do it. He's got this haste rune so he can chase down the Nakes. Body blocking happening by Connell. Perfect play by that. And then the follow-up stun. This haste rune will keep on going. He can't get another decay off. Not on the hero he wants to. No towers just yet, but Nate's getting bigger and bigger with every kill. Things are really spiraling completely out of control for Virtus Pro. This tri-lane, and you basically have to say is a complete and utter failure. Sko á þessum tíma þá var þetta Virtus Pro liðalið, það var alveg sterkt, sko. En kannski þetta bara svona egoð í mér að ég vissi að ég væri betri. Þannig að mér fannst þeir ekkert vera andstæðingar, þú veist. Mér fannst þeir vera svo overhyped eins og margir sem voru í þessari senu, skilur. En ég vissi bara að við gátum unnið á og það líka það sem smitaði svo frá sér í liðinu þá að þú veist ég var svo þótt að ég var reiður stundum þá var ég samt jákvæður yfir því að þú veist hei við getum gert það þú veist haldið áfram og eitthvað svoleiðis þannig að það
var alveg ógeðslega góð tilfinning að vinna eitthvað svona stórt lið og fólk var bara alveg, wow, þeir rústuðu þessu liði, skilju, þeir voru bara unbeatable á þessu momenti, á þessum tíma því að þeir voru considered svo góðir, þetta CS, þú veist, gæjar, sko, voru mjög sterkir, sko. Þannig að það var alveg góð tilfinning að vinna þá, sko. En það náttúrulega bara, þú veist, fór ekki alveg eins og planaði þetta mót, sko, en við vorum samt byrjaðir að spila ógeðslega mikið bara út frá einhverju, þú veist, spaugi, skilurðu. Fannar okkar allra. Hann mjög góður spilari, en hann verður kannski stundum mjög pirraður í leiknum. Besta sem ég tók frá þessu var náttúrulega það að, þú veist, andinn í liðinu skiptir ofboðslega miklu máli. Það skiptir ekkert máli hversu mikið ég taldi mig vera góðan spilara. Í enda dagsins var það hversu góð við værum sem liðsheild. Þannig þegar við vorum að spila og ég var, þú veist, með svona ákveðið svona neikvæða rödd, svona þótt að ég var ekkert að einblínir á eitthvað, heldur var bara með svona smá neikvætt andrúmsloft, þá smitaðist það frá sér, fólk einhvern veginn bara svona, þú veist, var ekki alveg eins peppað og þú veist, fann ekki alveg fyrir þessi löngun að gera sitt besta því að það vildi ekkert vinda sig upp í þessa disappointment frá einhverjum öðrum, skilurðu. Þeir smóka þarna bot. Þeir bæði með Ravage og Global, geta fæta. Góðu skannið þarna og þeir ákveða að góða á Razorinn og þeir drepa bara greið Daslin. Þannig að hann getur bjargað þeim og þeir góða þarna á Razorinn. Haldunum Já, þreina. Ég dán. Fuck. Rosalega mikið villa hjá þeim, þeir bara geta ekki tekið eins og sagði fætana. Virkilega vil spila í Óla á Timberinn og Timberinn turnar, ákveður að reyna góan og gríðarlega gott beit hjá þeim og þeir jumpa á Timberinn og gríðarlega gott Ravage hjá Ingmundi. Og þannig kólaði þetta GG. Fannar hendir handklæðinu inn á völlinn, gerst alveg upp, alveg komið nóg. Mér fannst, þú veist, þetta var bókstaflega Óli á móti Chromium, skilja Fannari, þú veist, Timber svo á móti Vivo, þetta var bara það. Já. Fyrst þegar ég kynntist Fannari, svona addaði bara einhvern veginn, svo fæ ég coaching session frá honum. Og ég lærði ekkert sérstaklega mikið frá þessu sessioni, en ég svona, var pikkar alltaf mikið í sundur, sem frekar nýr spilari. Fannar alltaf mjög öflugur, sko, þegar maður spila með hann fyrst, sko. Hann Make an impression. Já, hann segir manni, sko, að maður gerir eitthvað villust, sko. Og tekur ekki tillit til hvort maður á kannski að kunna þetta eða ekki. Já. Svo talaði ég ekki neitt við hann og eftir svona ár eða 2 ár, einhver tíma þá erum við farnir að spila saman í liði. Íslenska landsliði, sem við köllum það. Það var ég, Fannar, Mjölnir, Yngvi og Biggi. Það gekk alveg vel en þetta bara, þetta einhvern veginn alltaf sama saga. Það of lítill tími og mikið skap. Það var eitthvað svona smá internal issues í því liði. En já, það var svona, þetta dó út frekar fljótt. Og það var held ég stórum hluta mér að kenna. Það var náttúrulega það bara, þú veist, sumir eru bara ofljótur upp, sko. Þá var það einmitt þannig, sko, að hann initiated einhvern veginn og eftir að hann dó 1 á móti 4, það var bara, hefðu þið verið allir fyrir bakum mig, þá hefði þetta ekki gerst. Og maður bara svona, hefðu þú ekki verið hana, þá hefði þetta ekki gerst, skilur. Ég get alveg spila þetta, þú veist, þetta works both ways, sko. Það, þú veist, þetta snýst bara ekkert eitt rangt move, þetta snýst svona heildarmyndina. Þú ert búinn að tapa, þú ert búinn að tapa. En meðan þú ert ennþá inn í leiknum, þá ert ekkert búinn að tapa. Gæðinir í liðinu þeir kenndu mig mikið og svo lærði ég bara sjálfur líka mikið svona attitúdið hjá mér og hvernig samskipti hjá mér geta verið svona frekar toxic. Mér finnst þetta alltaf vera bara sama formúlan, sko. Þú ert með hennar gæja sem góður og telur sig ógeðslega góðan en hann lætur skapið sitt koma, þú veist, eins og ég upplifði mig stundum, þú veist, maður var svo
ákveðin í að vera bestur að maður lét stundum pirringin í sér smitast frá sér að þeir telja sig svo góðan að þeir séu aldrei ástæðan okkur í töpu en það ekki fyrir en þú veist þessi gæjar actually taka það til sín að þeir eru mögulega að skemma meira frá sér heldur en þeir eru að gera að þá loksins verða þær einhvern veginn betri spílar og mér finnst þetta alltaf vera einhvern veginn sama formúlan. Það betra ef allir eru á sömu blasi, fattar við. Geta ekki allir einhvern veginn verið að stjórna, sko. Þú verður að geta að hlusta líka á það sem hinn að segja. Vel og geta tjáð hvað þú vilt ná fram, fattar við. Þetta tengist þessu, hvað mér finnst rosa erfitt og mikilvægt að læra í þessum leik. Það þetta flow á milli spilara. Ef allir bara að segja eitthvað og enginn að hlusta, þá algjörlega pointless. Ég frekar ánægður að þetta hafi gerst, sko, bara það hefur geta svona lært bara hvernig það hafa mér og vera betri svona persóna bara í leiknum og almennt bara. Spila og einhverjar að tala yfir töluleikjaspilið þitt, sko. Og að þú getur unnið einhvern pening, það alltaf að spila töluleik. Þetta í sjálfu sér alveg tekur allan tíma, sko. Ef þú ætlar að fara eitthvað svona almennilega inn í þetta, sko. Og í dag finn ég náttúrulega fyrir að ég ekkert að fara að ná að upplega það sem ég, hafði planað sem, krakki á yngri árum, sko. Það bara brot af þeim sem eru bestir sem að actually make það, sem að komast. Þú þarft að hafa eitthvað svona ákveði mindset að þetta ekki bara skemmtun þegar þú ætlar að græða pening á þessu og þá þarftu að vera með eitthvað svona vinnu ethic sem þú þarft að tileinka þér en þú lærir það ekki bara eitthvað upp í þurru. Það eru menn sem eru að spila núna á professional leveli sem bara hættu í vinnum og hættu í skóla til þess að vera á þessu besta leveli. Ég get mér alveg bara borið þetta saman við þá sem að verða ungir atvinnumenn í fótbolta. Ungir spilarar sem fara í þetta eru að fórna náttúrulega tíma sem að gæti farið í það að klára stúdentinn eða klára háskólapróf og þeir eru svolítið svona hliðra sínum ferli. En nema í fótboltanum þá er það náttúrulega samfélagslega viðurkennt, skilur, vegna þess að þetta er fótbolti og fótbolti er ótrúlega vinsæll. Núna er ég að reyna að verða próf í Dota, það er svona draumur að ná því. Það sem heillar mig mest þegar atvinnumaður er bara það þurfi ekki að finna mér eitthvað annað að gera heldur en að spila Dota. Þetta er bara svona uppáhaldshlutur sem ég ætla að gera. Svo er þetta svona líka dálítið obsession bara við að vera bestur. Það skiptir ógeðslega miklu máli, en mér finnst það að ef þú ætlar annað borð að fara þann veg að verða atvinnumaður eða að spila mjög mikið að þú þarft að hafa eitthvað jafnvægi milli þess að sitja í töluleikastólnum og síðan að hreyfa þig og borða holt og sjá þig, sko. Rútína mín er einfaldlega að ég vakna á morgnana og morgunmat og fer í ræktina og svo spila ég 8 leiki af svona alvöru heavy duty Dota sem ég reyni mitt allra besta hvern einasta leik og svo horfi ég á 2 replay af ákveðinni hetju eða einhverjum spilara sem ég langar að læra af. Þetta svona tengist saman, það er ekki bara það að maður langar að vera atvinnumaður og græða pening, það er líka bara það að maður getur verið atvinnumaður hjálpa manni að verða eins góður og maður getur. Þá hefur maður tíma til að gera þetta. Fjölskylda og fólk í kringum mig vill ekki að ég sé að reyna þetta. Það er svona samt það sem ég vil eiginlega bara gera. Mér fyndi það er alltaf, manneskinn er alltaf að reyna að ná eitthvað svona markmið og það er örugglega mjög margir sem er eitthvað að reyna að vera próf í þessum leik. Síðan sér maður, Liquid vinna síðasta heimsmeistaramótið síðast. Og það er svo skrítið að sjá tilfinninguna hjá þessum gæjum eftir á, að hafa síðan bara komast á toppinn og unnið þetta. Það var einn sem að Matumbuman heitir hann og nýbúinn að vinna mótið. Og hann var bara svona, í bara orðum og í líkamstjáningu bara
bara, þú veist, mér fannst eins og hann var að búast til einhverju öðru, sko. Þetta er kannski, þú veist, alltaf að reyna einhvern veginn klifra á að vera betri og þú veist, vera bestur, bla bla, síðan oft. Mér fannst eins og hjá honum það var ekki nóg, sko. Þannig að, ég veit ekki, ég held að það sé mjög skrítið, sko, að vera svona pró í þessum leik, sko. Ég held að sé ekkert alveg jafn svona dansarósum og fólk heldur, sko. Ég tel töluleikjaspilin ekki vera svo slæma og að við sem vinnum með krökkum og foreldrar þurfum bara svolítið svona að gefa okkur smá tíma og veita þeim bara áhuga þeim sem að spila svona mikið og komast svolítið svona inn í þeirra hugarheim, þú veist, og þá kannski fá foreldrar og forráðamenn svolítið svona tækifæri til þess að sjá hversu flókið þetta er og hversu krefjandi og hversu mikla svona hæfni þú þarft að hafa til þess að geta gert nákvæmlega það sem þeir eru að gera, en þeir fá þau skilaboð að þeir séu bara eyða tímanum ekki neitt, þetta er ekki neitt, þeir læra ekki neitt af þessu og gera ekki neitt. Ef við gefum bara þau skilaboðum að þessu eyða tímanum ekki neitt, að þá fá þau ekki neitt út úr þessu. En ef við einhvern veginn reynum að hjálpa þeim að grípa eitthvað svona einhver hæfni úr töluleikinum og hei, já, ég er bara drullugur í þessu, þá erum við bæði að efla sjálfsmyndina og sjálfstraustið og hjálpa þeim að finna kannski svona framtíðarbraut sem þau getur farið í. En eins og segi, það bara skiptir máli að hafa heilbrigt viðhorf gagnvart töluleikjanotkun og passa upp á að maður sé ekki að, þú veist, ég man eftir það var alltaf að tala um að þetta er orðið vandamál ef maður er að hliðra einhverju sem maður verður að gera bara til að spila töluleiki og það er rosalega margir sem að nota töluleiki sem einhvers svona kvíða, svona kópdæmi að þeir eru kannski með einhvern kvíða og þeir komast inn í töluleiki heiminn sem að róma henni yfir, en það er kannski bara svona skammtíma lausn á stærri vandamáli og töluleikjanotkun er ekkert fara að laga það, heldur þeir bara hafa smá balans alls þar. Já, það er mín lokaorð. Leikur 2. Engin Óli. Engin Óli. Mjölnir komin inn. Mamma sagði að hann þurfti að fara að sofa. Nei. Ángríns, sorry, ég trýta hann eins og hann sé sko bara 7 ára Dota guður sko. Kemur klokkinn minn, ég elska þessi því. Það er þessi klokkverk sko. Klokkinn sko, signature, moisla klokk. Ef þið viljið sjá rosalega góðan klokk þá má ég heita bara á facebook.com. Já, læka Moisa Boys, það er MOJSA-B-O-Y-S. Það er fanpageið mitt. Hann er líka þrem, hann nær öllu, hann nær bara öllu. Í þessum bústæði, þú klárar hann. Disruptor, Einhver svo góður player, Og síðan eru til fullt að læra í þessu leik, sem þú ert alltaf að gera. Viper sig. Geggja gangja og Bergi, hann kom þarna fyrir aftan. Mjölnir þekkir ekki sín takmark. Þarna byrjar þetta teamfight og ógeðslega gott stönd hjá Yngva. Þetta er nútíma list unga fólkins. Þannig að ekki gera grín af þessum leik. Og þarna vinnur liðast annars. Bara vissi nákvæmlega hvað átt að gera og hvernig það ætti að spila. Annar 1, Óli 1, Mjölnir 0. Mjölnir 0. Því miður. Ógeðslega mikið að skjóta og greið.
Dire's top tower has fallen. You're doing very well. I'm very proud of you.
Jæja, velkomin aftur. Þá erum við að fara í Game 3 í þessum best of 5 úrslitum og Venus eru 2 undir sem að ég held að enginn hefði eiginlega getað prediktað fyrir úrslit. Nei, en við skulum ekkert vera að vanmeta ennþá núna. Þeir eru unnið á náttúrulega 2-0, sko. Já, ég veit. Það kannski tími til að... Þeir eru ekkert alltaf underdog, sko. Nei. Ég er ekki alveg sammála því, sko. Greinilega ekki. Já, hvað skal ég segja? Þetta var náttúrulega lenda þarna í rosalega cooked movie, leitt bara. Já, missa turnin sinn. Þetta sko bara mesta cook held að kraftfélag deildanna, sko. Já, eflaust, sko. Þetta toppar allavega margt sem ég hef séð. Þeir svöruðu ekki nógu vel fannst mér. Nei, tóku Crystal Nova level 1 og... Já, ég veit. Hann átti bara að vera með Frostbite að hamast á sem Chen og eðilega kampinn. Og síðan dreipið kartöfluna. Þeir eru að splitta damageinu. Og síðan treðin fyrir kartöfluna. Búf. Og þeir taka hann að... Rétt bjargar Micron hann. Já, þeir eru meira þess að... Og buffið frá kartöflunni, það hefur partur af þessu. Það var fullkomið það, maður. Já, þetta er rosalegt, sko. Og síðan hann eitthvað Nova, nei, ég grífaði leiðinni mitt. Það er mjög sárt að hann hafi með Frostbite. Svo reynir hann alltaf trælana inn í daginn sem er eitt af erfiðasta sem þú getur örugglega gert. Já, þessi hetja elskar það, sko. Deyja 3, til að fá kill á 4. Þannig að þeir eru bara lélegir á Venus, eða hvað? Djók. Við erum að tala sko, þrefalda kraftaldildameistara hérna. Já, ok. Skulum ekki vanmeta það. Þeir geta tekið þetta 3-2. Þetta er bara, það var eiginlega ekki eins og neitt hafi farið rétt, finnst mér, fyrir það í þessum möguleikum. Nei, þetta er náttúrulega move breytti alveg leiknum, sko. Allar spár mínar fyrir leikinn fóru bara út gluggan, sko. Og því að hann var eitthvað top 3 network held ég að þessum sendar. Já, hann þurfti ekkert að vinna, hann þurfti ekkert að leyna mótið Morph basically, hann bara ítt honum bara inn í tier 2 turnin. Og síðan byrjaði lestin bara sem allir voru hrættir við. Já. Fyrir game, sko. Sannarlega, og það er, ég velti fyrir mér, sko, þessi Sun King. Mér fannst þessi Sun King hetja lúkka eins og bara svona einn mest powerful hetjan í sko playoff bracketinum. Já. Þannig hann var einhvern veginn öllum leikjum sem hann pikkaður. Þið átti mjög góða leiki með honum. Og svona virkaði eins og svona, þannig að ég skil mjög vel og Sölvi sé að prioritisa pikkan fyrstu 3 sko, en það er einhvern veginn sko, bara spilar inn í Chen sem er með early pípu, undying, þetta lukkar bara ekki eins og hetja. En ég veit ekki hvort það sé samt problem með hetjuna. Nei. Er þetta ekki meira bara svona, meðist að vera eitthvað svona, ég vil kalla þetta makro svona miskilning eða þannig sko. Og þú sér þetta, þeir opna sko Furion Chen. Já. Og ég bara velti fyrir mér hvort það sé ekki eitthvað sem að... Ég hef viljað svo Doom til dæmis. Já, eitthvað betri svör. Bara eitthvað... Og náttúrulega ekki að counter þetta alveg leitt move sko, en... Já, ég veit það ekki alveg, ég veit ekki alveg hvað ég myndi gera. En einhver hetja sem er betri en Sun King, já, það er einmitt spurning. Því að hún er alveg sterk. Hún er að gera fullt af hlutum, sko. Sjáum þarna, sko, heldur basinu mjög vel og svona. Það er auðvitað pussin í sandströmmum, sko, en já. Þessi fætar er náttúrulega bara eitthvað, 15k fætar, sko. Já, einmitt. Og hvað gerir maður, já, ég vorkenni vinnusmánuna, sko. Ég velti fyrir mig hvað maður gerir til að mentally ná sér á strik. Þeir eru bara að vera Dota ostæðir. Er eiginlega bara þessi sería, sko. Og, já, það hefði kannski aðeins hraðara adjustment hefði alveg lagað þennan leik, fannst manni, sko. Ég veit. En það sem er að gerast í þessum finals bara, eru þeir ekki fyrir að fá að spila bara normal leik? Nei, þeir eru að vera ostæðir. Já. Og spurningin þá kannski bara, Fannar með nógu marg, er hann að fara að ná að gera eitthvað svona krók aftur núna? Gæti alveg verið. Hann er með heldur margar hetjur. Þeir eru alltaf mjög confident í kúkinu sinni, sko, fyrir seríuna. Þannig að það er spurning hvort við fáum einn ást í viðbót, sko. Einmitt. En ég held að, sko, næsta leik þarf Trummi að puppy-pása. Og þeir þurfa aðeins að fara yfir gameplanið bara, hvað ást þeir eru að fara að lenda í.
og svona að segja Já, bara bara þegar pikkinn eru komin. Já, ég þarf að pissa eitthvað, æmóisla þarf að pissa, skilur við. Og aðeins að ræða hvað adjustment þeir þurfa að gera, sko. Ok. Og því að, þú veist, þetta er ekkert venjulegu Dota-leikir. Nei, þetta er alls ekki venjulegt, sko, það er nefnilega málið. Af því ég held að þessi sería myndi vera mun jafnari ef þetta var einhvern veginn straight bara, sko, vera Já, straight. algjörlega, sko. Þeir fá að spila þessi save scene og pikka OT og Santium og eitthvað svona. Já. En þú veist, ég meina, sko, mér finnst þess að Sölvi hafi komist basically í þessu úrslit með því að counterbygga fólk. Já. Og þú veist, það hefur verið hans svona styrkleiki, historically, sko. Þannig að hvað... Já, en þú veist, ég er ekki alveg sammála því narrativi, sko, og því að mér finnst þeir líka bara spila svo vel sama sem lið. Já. Að, þú veist, mér finnst þessi, það er of mikið fókus á þessu pick sem þeir eru að gera, þó hann setur alveg upp bara svona draftgildrur sem hann vinnur leiki á, for sure. Þá er þetta oft bara svona að þeir ná alltaf að jafna út leikinn og þú veist, spila ógeðslega vel saman, tímfæta geggja vel, sko. Já, ég vil sjá eitthvað betri Moisa heiti í þessum leik. Já, ég meina. Ég er ekki reyna Hoodwink og hvað var það síðasta leik? Brewmaster, já, Já, hvað... Ég vil sjá Phoenix eða Örspirit bara. Phoenixinn búið að langbæsta heitinni hans, held ég. Já, Phoenixinn er búin að vera pirrandi, sko. Þeir banna alltaf Kottulinn, við sjáum hann ekki. Og klukkan, halló. Já, hvað er þessi klukkan? Eru þeir að banna klukkuna á opening, eða eru þeir bara viljið ekki spila klukkuna? Þeir bara viljið ekki spila klukkuna. Þeir hafa ekkert verið að pikka hann. Nei. Ég er hann að gleymast bara í þessu, Kotl Tinker. Já, einmitt. Priorities sulli. Já, ég held að þessi komið tíma á eina góða móisla klukku, sko. Já. Sýnir svo nördum hvernig íslensk klukkan slær, sko. Já, ég held að ég heyri þarna hornið hljóma sem að... Draftið búið það bara? Draftið er að byrja, já. Ok, já, það er sama, Kotl Tinker. Já. En af hverju þeir hver er með first pick núna? Það er... með first pick, það er NGL, aftur. Já, ok, þá bannaði Kotl og Tinker, með eitthvað sens. Ég held að þeir vilji, ég held að þeir báðir kapteinar myndið það svo sem að first pick sé mikilvægari, sko. Já, þeir eru samt að taka það út með first pick, er það ekki... Nei, já, þeir eru alltaf að taka út. Tinkerinn alltaf hefur búin að vera tekin út og Kotlin fyrir first pick. Og ég taka út Phoenix. Þeir eru kannski búin að vera að gera það. Já, geta alveg verið. Þetta er erfitt, sko, að vera svona á augur stund og fá ekki bestu hittina þína, sko. Já. En svo líka eru manngames með þetta, viltu pikka hann ef þeir gefa þér hann, sko. Er það einhver gildra? Eitthvað svona? Já, mitt. En ok, það verður allavega, sko, það verður ekki bannaðar, það eru nokkrar hittir sem að Warlock, Jack, Zeus eru allir opnir. Já. Ég held að Venus vilja ekki Zeus, held ég eftir sannsta leik. Þeir eru líka að forgangsraðana Ringmaster, sko, sem að... Já, það kemur smá óvart. Þetta er ólíkt fyrsta leiknum, ekki? Já, núna er Jakiro og Warlock inni, þannig að þeir getur viljað treyta þeim hittum, sko, eða bara next level bannar einn og tekur hinn. Taka Warlock inn. Já, veitu. Þarna er Lock inn. Já. Ok, og sem er Trami svara með Dragon strax. Já, einmitt. Áhverð, er þetta counter eða þú veist? Ég held að það sé bara líka hetja svolítið, þú veist, liðana, sko, og þessari seríu, sko. Þetta er svo mikið flexpick og ég held að sé allir kórar nema kannski Snævar sem spilar DK, sko. Já, einmitt. Þannig að það er gott að hafa hana bara svona... Já, það er alltaf mjög stable hetja. Já. Og hún er svo ótrúlega flexible núna með þetta facet drasl. En þessi Warlock er einn sá rosalegasti. Já, þetta er sannlega einn svakalegasti Warlock allavega, já, bara á serveröndum örgulega. Það var að passa bara í heimi. Já, bara í heimi örgulega. World class lock, sko. Er hann ekki nummer 1 á Dottabef eða? Já, það lítur að vera, ég þetta Production, hvar er Hope og Harry Warlock á... Dottabef rating, let's look it up, sko. En já, hvað þú veist, en þeir spila nú mikið, það lítur að vera sjálfir. Robert er nú kannski með eitthvað svona upp í erminni, eitthvað nix eða eitthvað svona. Já. En mér finnst þetta svona ganga vel núna fyrir next level, sko, því að ég myndi alveg vilja hafa Warlock á móti DK, sko. Já, einmitt. Hann er náttúrulega ekki svona beins vörun við spellunum þó hann sé, þú veist, bara góð stable hitja, sko. Það var ekki eins og Dragon eitthvað, ég meina, hann stoppar ekki súpuna. Já, einmitt. Og það er svona tanki gæi sem að, þú veist, fer ekki oft í þetta spell, sko. Nei, akkurat. Gott að linka hann, sko.
Þetta döðans alvara hérna. Já. Þeir eru komnir. Mikið í húfi. Nú tekið út. Ekkert verið að pikka Rubik á móti Warlock eða? Það bara döð þetta. Það hefur nú alveg þekkst að Moisla spilir Rubik, sko. Ég held að það sé ekki konsekvens þetta. En það Moisla myndi frekar vilja vera á okkur öðrum, sko. Já. Einhverjum disruptive, kannski rúlarinn eða Clockwork. Okay. Já, Örspirit mega sens. PA bannið. Já, þeir taka út PA Warlock linni. Ég held að PA sé líka mjög svona mikilvæg hetja, sérstaklega með þessum Jack og Warlock. Já. Trummy og Fannar hafa alveg báðir verið að favora hana svolítið í þessum úti, sko. 5 seconds remaining. Þá eru þeir að pikka eitthvað svona... Ok, það er klukkan. Þarna hún. Það lúkar nú ágætlega sem opnun hjá Vinnus. Þetta er flott. Slöngur ána með þetta. Já, það eru með jump og þú veist, control og svona. Tikki nokkuð box, sko. Það var bara spurning, hvaða ost ætla Chromium að búið okkur upp á næst? Ég veit ekki alveg hvort það... Þeir þurfu ekki að gera það held ég. Þeir taka þetta bara standard núna. Þeir fengu Warlock sem... Já, þeir vil ekki vera þekkt sem gæðin sem ost. Þeir ætla bara að taka eitt straight og bara sína hverju betri. Nei, ég veit ekki. Kannski eru þau með fleira osta. Já. Hann er mættur. Er tætin... Snævar tæt er alveg smá ostur, sko. Já. Hann er undefeated. Já. Hefur ekki tapað leikið í þessu móti á Snævar tæt, sko, þannig að þetta er þá fyrsti. Já, ég veit. En Warlock tæt er sannarlega mjög mikið sull til að berjast. Það er góð súpa, sko. Þetta er sjáar þetta súpa, sko. Er ekki Terrorblade með smá illu súpu og nýta líka? Þeir eru ekki mikið að spila hann? Jú. Það Fannar. Það var alveg líkt þeim, sko. Nei, og vill og... Þetta er alveg gott svona, smá svona jarðar eitthvað dót í súpuna. Þetta er bara mest standard pick sem þeir geta pikkað held ég. Já. Ef þið taka Tiny og Terrorblade þá er þetta bara komið, sko. Já, þetta er ekki mest preferred opnið þeirra og Tiny er opinn. Þá Tiny mittina með þessu, þá er þetta bara allar favorite hitunum þeirra. Já, þetta er alveg rosaleg opnun, sko. En einmitt, og núna vilja þeir sko pikka Carrion og Trummy sem að Fannar getur síðan svarað, sko. Þetta er alveg, mér varst þetta mjög óþægilegt þegar ég var að drafta, eða þú veist, við vorum að drafta mótunum, sko. Er að þú veist, hvað í anskotum gerum maður mótið þessu tæt, sko. Þú veist, maður getur counteraðan, en þá er maður counteraðar af Carrionum. Já, hann lastpikkar aldrei bara Trummy, þeir voru að gera það á móti okkur. Já. En það gerði til dæmis ekki á slarkin, sko. Þarna er eitthvað. Ok. Hér sé ostur, taka Tiny, stela Tiny. Ok, það er lífsmörkina hjá Vinnu, sko. Shadowfiend Tiny, Clock Dragonite, ok. Þannig þeir eru búin að covera þá damage, taka meira stun, aðstrengt core hetju vendilega, Er Icehock að spila SF mid, eitthvað spell? Ég hef alveg verið að sjá það eitthvað smá. Já. Menn er alveg eitthvað að leika með það, sko. Þeir eru að lastpika Consequence í 3. skipti í röð. Já, það er einmitt svolítið skrítið. Já. Finnst þeir hafa grætt eitthvað það mikið á því að gera það? Núna, í þessu seríu. Nei, ég held einmitt að, sko, Underlord. Þetta er ostur. Þurftu að pika SF þarna samt, þú veist. Já, skilja eftir hvað, 5-una. Þeir eru að skilja eftir 5. Það er ekki að býða með hann SF bara sem lastpikka. Já, einmitt. Gefa þeim 2 pikki að... Já, finnst það Underlord pikk svo... Já, þetta er Underlord carry maður, það er geðvikt. Já. Það sjá þetta hérna á mótinu. Já, það er klífið. Kristalist með klífið. Ég elska þetta. Þetta er auka ógeð onni allt maður. Já, fyrir trend mask og getur spilað mjög hratt náttúrulega. Getur veit í þetta bara eins og engins í morgundagurinn. Já, þetta er skemmtilegt. Já, þetta hlýtur það að vera offline bara DK, Carry, SF, mid, Tiny. Já, ég held að þessi SF hljóti að vera svarið tætinum, laning counter. Ég get ekki séð að því að ég meina þessi Tiny er þá Keislan spilaði reyndar Tiny daginn, en þetta hljóti að vera 3 korunir af því að Moisla er að spila Clock. Þetta er ekki að vera Moisla Tiny, sko. Moisla hefur spilað SF, sko, við skulum alveg halda það. Halda því til að haga hérna. Rétt skal vera rétt. Ertu að púla út fjölka SF-inn? Í elimination eða... Já, bort. Ef þú ert jafn góður á Moisla, þá getur þú gert það. Aetherlands, er það... Færðu bara get reist sem er gett landi í burti frá þér? Ég það virki ekki á reist.
Nei, ég veit ekki hvað Það dekka. er rétt að vona það að setja ekki allt í rugl. Gleipnir reysiskett, svona stórar. Já, það, Gleipnir, já. Já, það hljómar eins og eitthvað Moisa. Það er eitthvað svona... Reysa öldi, sko. Já. 10 seconds remaining. Ok, hvað hérna, já, Consequence pickið til að bjarga draftinu, sko. Þið tók pökkunni þarna fyrsta leikinn. Ég sé DK á 5 og mér fannst það gott. Já, ok. Það gæti alveg verið Consequence, sko. Já, ég er eitthvað voða lítið spenntið fyrir þessi last picki á venni, sko. Ég veit ekki alveg hvað þetta pikka onni í það, sko. Þú veist, ég vantar kannski eitthvað til að díla við þessa tanks eða, ég veit ekki, eitthvað Dispel á móti Warlock. Þetta er alveg flókið til að counterpicka, sko. Hvað með Timber? Er hann... Timber sem... Timber... Concept Timber? Ég bara... DK er 5, svo takaði Timber þrist. Ok. Tiny Carry. Held bara Tiny vil ég definitíli ekki leina þessum Carryin í tætt. Það hljómar eitthvað mjög... Jú. Er það? Já, það er svo mikið hérna attack range og eitthvað. Já, ok. Og náttúrulega mikið burst þessum. Já. En allavega ég held að Sölvi myndi að svo hann fá gott advantage að spila Shadowwind inn í tætt. Ég held að annars myndi hann ekki taka það svona örugglega. Fannar er smá svona finna hann að við tekja hann öndul, þannig að geima fyrir slagsbyggið. Tekur ykkur spirit kannski. Allir mjög hugsi. Gaman að sjá það á hérna spekingarna 3. Byggifrændi Snævar og Fannar og það er shaker og þetta er mjög staple. Já, þetta lukkar bara heldur solid. Spila Consequence Abaddon 5 eða? Er það að vera björgjast samt? Það er alltaf þægilegt. Það er svo mikið að drasli til að dispela, sko. Já, það er kannski einhver lest í búið með Abaddon, sko. Ég veit ekki, ég held að þær þurfi að taka eitthvað nýtt approach, sko. Frekar en að reyna að finna eitthvað sem counterar þetta head-onni, ég veit ekki hvað. Já, Shadow Demon eða eitthvað. Það er alveg það að vera með... Demon var bannaður, sko. Var Shadow Demon bara. Það er ekki bara búin að taka þessu headseti. Það er alveg nummer 1 save heitunar hjá Robert, sko. Frikki done. Já. Frikki líst ekkert á blikuna. Robert er hugsi. Hann þarf að velja sér hetju. Það líst hann vel á. Er einhver furry hetja eftir? Einhver með skott eða loði. Þeir eru ekki confident, sko. Nei. Þeir veit ekki alveg... Það var miklu meira stressa á brúnum þeirra heldur en hjá spekingunum, sko. Já. Biggi frendi var bara hann að íhuga bara hérna... Hvað hann ætlar að gera við hérna? Velunarfjöð. Íhuga hérna mysteríur lífsins og... Já, ég er ekki með svörin fyrir þig, Robert, sko. Það er ekki mikið verið að ræða þarna. Það er big. Bristolback 5. Fíla. Það er eitthvað. Það er búið að vera svolítið Það er ostið. Það er gott, sko. Erum að fara að sjá osta hérna turnaround. Sko það er náttúrulega... Það er innilla við einhverju svona tanki hetjur og bara taka alveg þeirra. Það er geðveikt. Ég er búin að sjá þess að hetju óna í hvert eina skipti. Ég veit það. Bara því síðan með slímið, sko. Ég trúi á Consequence Bristol 5, sko. Já. Þeir eru líka bara... Biggi stressaður. Já, þeir eru bara oh my god. Það byrjar að svitna kallinn. Þetta var ekki... Þeir eru að hýta hana, hvað er það? Titantur Willow. Já. Þetta verður erfitt. Ekki sen, sko. Snæði var að taka púlsinn á sér. En viltu samt ekki vera tight, þú veist, það er svo margar aðrar offline hittur sem getur vera Halló, það er Moisla Clock, nei Moisla Tiny. Hann fær ekki hvað er að gerast? Nei. Já, ok, Consequence Clock. Er þetta misklikk? Hvað kúk er þetta? Ok, þetta er samt lítur... Ok, örsleikar með SF, það ætti að vera SF favored. Já, ég, þú veist að... Tiny Bristol á móti Underlord Warlock. Sko, þetta er alveg... Það er erfitt að sjá svona smá fyrir hversu gott Venus line-up er. Já. En mér líst alveg ágætlega á þetta, sko. Mér finnst þess að neðra liðið samt vera svo mikið monster team. Þeir eru samt með Underlord carry, sko, sem ég veit ekki, þú þekkir betur. Já, það er geggjað, sko. Ég stiði það fullkomlega. En hvað er að gera? Akkur er ekki Consequence Bristol? Já, ég held 100% að þeir myndi gera það með
Moisa komin á Tiny. En ekki gott að hafa núna feitan bara Bristolback sem svolítið að kaupa tíma og tímfæta og því að þeir ekki að fara að átskeila núna með, þú veist, SF, Dragonite, Bristol, Tricor, Þykkir og 2 mjög useful supporta sem í leiknum og svona jump supporta. Já, ég veit. Þannig hann. Get me out, bundur hóp og herri, sko. Jæja, þar hafið það, kæra áhörendur. Það Bristol last pick á Venus í þessum fyrsta leik og ég ætla að drífa mig að veita okkar ákvæmdu kasters já, takk fyrir að kasta þessum leik. Takk fyrir okkur, við sjáum þetta smá. Hæ Við erum velkomin í þennan æsispennandi leik 3. Hvað að gerast hérna minni? Gauður, ég veit ekki alveg hvað að frétta með draftið hjá bara Venus sko. Ég veit ekki sko, ég bara hef engan skilning hvort þetta sé bara big brain eða hvort þetta sé að grífa sjálf sig með þessu drafti. Sko, það svo mikið af eldamennsku í gangi þarna hjá Venus að ég heima trúið ekki að þeir tapi. Ég neita að trúa því. Já, einmitt. Þetta bara, já, þú veist, clockwork. Spennandi, hvað að gerast hér? Býtu nú við, Consequence, Clockwork, býta aðeins, nýja Íslandsklukkan, það alls konar. Já, Consequence klokkspilari. Ég meina, þetta ekki auðvitað að hérna leiknum til að spila, hann getur bara hver sem tekið hann upp og prófað hann. Býta aðeins, ég farinn. Já, nei, ég meina draftlega séð, fannst mér þetta líka spes eins og þau segja á panelulega, taka SF svona snemma. Þú veist, maður hugsa, ok, það planið að sína ekki Bristolin, skiljur við, svo voru þau svo lengi að pikka, þannig að maður svona, ok, þetta ekki plan hjá þeim, þú veist, þeir komnir í klandur, ég meina, við þurfum bara að fá að sjá, sko. Toss og Bounty-rún? Nei. Hérna, sko, ég held, án þess að vera alveg viss, mig grunar að þeir hafa eitthvað breytt einhverju þarna í lokin, þarna í lastpickinu. Þeir hafa eitthvað super kúkkað þetta dót, sko. Og ég meina, ég veit ekki alveg hvað, þú veist, hvað þeir voru að hugsa en eins og ég segi, ég svo ánægður með einhvern veginn þetta svona, það einhver Venus bragur yfir þessu. Það það, sko. Það svona confidence þarna, sko, ég fíla það. Þú veist, það bara strax komin hérna samt á Hópahari, bara Fatal Bonds og hann bara búinn að setja þetta á creepin og þeir eru byrjaðir og Firestorm. Já, þetta strax. Kista mistir strax 1/4 af lífinu sínu, þetta allt balans og gott, sko. Út með þessa hetju. Já, það ástæða fyrir að búið bannin allan dag, sko. Þú veist, og þessi litlu gaurar, þú veist, og af hverju eru þeir til? Og hvað þetta? Svindl bara. Moist að púla leinið. Ok, við erum aðeins að elda. Já, skemmtilegt. Mistur þetta allt hápið sitt, en hann eitthvað að elda. Úff, Consequence strax on and low. Það gerist nú off the clock. Hann með Cogs og Expanded Armature, by the way. Já. Mér finnst sko rosa bara áherslu að sjá líka, þú veist, því að ég veit ekki, þú veist, við erum með Willow, Ravage, þú veist, það Warlock og allt í, gott hérna. Lemjan! Consequence. Nice. Þú veist, þeir eru með svo mikið teamfight á NLG, sko, ég veit ekki, þeir samt alveg tanki, ég meina Bristol, Tiny, DK, þetta alveg tanki boys. Ég skítrættur við þetta line-up frá NLG, alveg bara skítrættur, en mér finnst það mjög nett. Já, þú veist, ég bara, já, ég meina það ekki eins og hérna að þeir hafa ekki draftað bara skelfilegt lið, eða bara mjög spooky lið til að spila á móti, en hérna, þessi shadowfínt, þetta er svo skemmtilegt, ég get ekki annað en haldið með þessu, sko. Nei, ég veit það. Ég líka, þú veist, mig langar í leik 4, sko. Já, alveg klálega. Þannig, þú veist, maður heldur eiginlega með Venusmönnum, sko. Já. En svo á sama tíma líka, það var bara svona, já, ég meina, það verið, NLG, they come to play, sko. Þú veist, þeir ætla að taka þetta 3-0 sweep. SF eiga erfitt uppdráttar á móti Shaker, skiljanlega gríðarlegur last hit capability munur hérna á svona snemma. Já. Enchant Totem á móti 30 base damage eða eitthvað, skilur við. Það verður ekki, já, það verður betra með level. Það verður betra, já. Firelocksins level, svo getur hann ekki stakka á þetta. Við. Biggie fyrir bara aðeins innvis, hendur og drúgt. Heldur að Consequence kunni að levela Clock? Heldur hann sé að fara að maxa Cogs? Já, ég vona það. Hann er allavega vel á leið með það. Hann byrjar á að skila Cogs og hérna ég held að Moisla sé meiri hérna hook up og battería svolítið maður, en þetta mín Íslandsklukka. Opin. Þetta er lúmsterfitt og þessi Biggie fyrir aftur innvis. Hann að gera damage. Sko, Willow reyndar óþolandi matchup á móti Clock af því að hann alltaf tikkar ekki í batterí svolítinu. Nei. Þannig að þetta er alveg mjög pirrandi lane fyrir hann, sko. Já. En Lotus, mikilvægt. Consequence. Kokkaðan út. Fuck!
Byggir nota brambilinn og missar, ok. Blinkað út, hann missar. Þú hefur aldrei missað þessum brambuls. Aldrei. Ég missi ekki svona göldurum. Þeir eru mikilvægir. Sko, Consequence level 3 sem diggur klokkspilari, þá vill ég vill eiginlega sjá þetta lane bara vera búið þegar Consequence fær level 3. Já. Þannig á það að rúla fyrst mér. Við skulum sjá, það verður spennandi að sjá. Gott pool, nördapool. Nördapool, hann þekktur fyrir þessi. The half pool. En já, svona, ef ég klokka á þessu lane, ég er alveg þokkalega sáttur level 3, sko. Já. Það er bara hitta 1-2 og þeir eru ekkert mana og styttist í það. Þeir að vinna vel saman hérna og byggja með að halda laneinu ofalega og denia. Moisla byrjar að stakka í triangle sínist mér. Consequence er farin í rúnið. Ok. Þeir eru að taka bæði rúnin af Shakeundum, ok. Það er svo sem valjú. Þetta er Bittu nú við. fast fyrir hann. Það er water núna. Hann er samt sko 1 XP frá level 3, alveg pyrrar mig sko. Svo stórt spike. Bittu nú við. Keislan er low sko. Það er smá verið að sakka hann. Hann er með Lotus og samt. Moisla er mættur. Býtu þér ekki... Ég meina hann getur bara gúa hann og Warlock eða ekki? Ég veit ekki sem Warlock heitir sko. Já, ég meina. Á meðan þeir eru ekki að deyja, er þetta ekki bara alltaf leið? Jú, hann er samt með Lotus og Bracer og alltaf. Já, það er bara eins og það er. Ok, hann er level 3. Nei, það er battery assault! Oh, I don't like it! Við erum ekki ánað með þetta. I don't like it! Við erum ekki ánað með þetta. En þetta er, þú veist, við höfum rætt þetta við vinustrákuna áður. Já, þeir eru... Þetta er örugglega beint úr Moislu munni, sko. Já. Hvað er að taka level 3? Það er battery assault. Já. En það er rangt. Þú átt að taka Cox. Heyrðu það hér, þetta er íslensk klukkan að tala. Ég meina, ef Moisla væri íslensk klukkan, þá væri klukkan bönnuð, sko. Þú veist. Klokkar alltaf bannar mot okkur. Já, góð punktur. Ég stið. Það ekki. Ég er verið minn mann. Ok, nú er SF aðeins byrjar að geta að spila það svona framalega, sjáu þið, hann getur aðeins svona bólað honum hérna út og komið við fyrir að hann fái lastitinn, sko. Já, ég meina það er, ég held að ekkert aksjón, enga fréttir eru góða fréttir í þessu tilfelli, sko, fyrir Venus. Þú veist, þetta er ekki svolítið í báðum leikunum, þá ertu búið að byrja þokkalega vel fyrir, kannski ekki leik 1, ég man það ekki alveg. En þú veist. Það er eftir leik 1, sko. Nei. Það var eitthvað hann að vatna slarklegur. Hópur mættur, hann að fara að taka nörda hann að dóti. Nei, getur ekki strax. Hjúkett. Kúldan á því. Hjúkett. Bara með 1. Þeir eru bara að defenda runes. Moisla mættu líka. Náið þið Hókó eða? Ok. Hýttu aðeins. Og eitt annað. Nei. Já. Nei, hýttu. Já. Nice. Þetta er gaman að sjá. Já. Þeir eru greinlega bara búin að sjá það líka. Shaker má ekki eiga góðan leik. Já, vá, heyrðu. Þetta var Kofi. Kanínu Cox. Nota tóntið, það er mjög gott hjá honum. Já, sterkt Cox. Þeir næja wardið sitt, það vil gert hann líka. Hjá Icebog. Já. Hann er komin til að resta, ég fíla það. Er hérna, hvernig líður þið með Shadowfiend? Ertu fan af þessari hetju eða? Ég er svona svolítið kannski svipa á Morph, þú veist. Svona, þú ert góður Shadowfiend, skilur. Góður Morph. Mér finnst það ballsy, skilur, ég meina það, þú veist. Það er svo auðvelt að klúðra leiknuðinu sem Shadowfiend eða fattaru. Já. Þú vilt sem í gott early game og snowball aðeins og vera relevant og vera out-damage alla, skilur. Og svo náttúrulega ef þú ert, það er nokkru sinni mjög rauð eða eitthvað, mjög auðvelt að hérna svona sakka leiknum hjá Shadowfiend, en þú veist, ég trú alveg á Icebog, sko, ég hef fulla trú á þessum, ég hef bara engar áhyggjur af þessu í rauninni. Já, ég gerði það líka, sko, ég hef mikla trú á stráknum, sko, hann er alveg gate. Hann er líka svona alveg típan að vera eitthvað sjap. Já, ég sé þetta alveg fyrir mér. Ok, action bot. Þeir eru öltabot, öltabot. Ok, heyrðu, hér gerist eitthvað. Góður kokkar, landa ekki. Frömmi er að fara yfir, hann er rúta. Hann fær. Frömmi, snöggur. Komið fyrir tilbaka. Sjá hann. Hann er bara flissandi, hann finnst það bara grillað, sko. Þeir finna Hókó. Nei, finnur ekki neitt. Það er 2. Hann er með battery assault í level 2. Og hann er með healið, sko. Gerist ekki mikið. Hann væri döði núna, ef þetta væri level 2. Já, þetta Consequence bara, já, hann er bara dead. Þeir eru margir. Þetta er mjög vel spilað hjá honum. Þegar maður er klokk, þá maður að deyja svolítið early. Það er alltaf sem ég ger alltaf. Hann er allt eins og að vera. Alltaf að fýta smá. Já. Hann er sem topp. Hann semst að gera eitthvað vitlaust, sko.
SF næri, ok. Já, ég finn það bara, ég held með hérna SF sérstaklega sko, langar hún að gangi vel. Þeir eru 3 artserar hérna, þetta mikið XP sem að Moislu langar örugglega ekki að hirða það sko. Er eitthvað core hérna? Nei. Trömmi farinn, bara topp núna, hann getur að færa sig. Brislarinn bara, ekko mitt, náður að klára hann, hann að ölta og bara út, og bara hlaupa, já, og bara farma með þessa líka. Já, það voru ansi brattir hérna, hann með regen með þessa, shit, hann ekki eins og með raindrops. Hún með drull. Heldur alltaf að vera aðeins meiri skaði. Hann gagged og hann shocked. Hvað hérna, ég meina þú veist, tóktu sett með þetta Bristleback facet, ég meina fer ekki bara í hérna, þú veist, Axe eða? Ég veit ekki alveg, þú veist, maður veit aldrei með Venus, einhvern veginn. Nei. En ég meina, Axe er gott. Hvað fannst þér þetta, þú veist, þetta Hannes og Yngvi, þeir heldur báður að þetta væri, skal ég segja þér, 5? 5, já, ég held það nú líka. Eins og ég segi, þeir hafa eitthvað, ekki veit ég er spenntur að heyra sko hvað þeir voru að spá. En það var svolítið eins og, þú veist, það byrjaði einhver hjól og snúast og þeir, þú veist, þeir swappuðu einhverju, þeir switchuðu einhverju upp þarna. Já. Og ég veit ekki alveg hvað gerist, en ég meina, ég held að Bristol 5 hefði verið geggjað sko. Það hefði verið að góða bótt, Moisla í gripinn, hann er með rútt á sér og það er komið upp Híval, hann er ansið slóar, ég held að byggja sér bara með hann. Consequence er líka low, hann tossar inn kistunni sem að næ ekki að klára. Ói, hvað það var tæft maður, hvað var þetta? 2 HP? 1 HP. Damn sko, það var tæft maður. Unk move. Hérna, ok, missa bara Moislu samt. Já, ég meina... Mikið TPR base, þetta er gott play hjá þeim. Þetta er bara 5, sko, þetta er tiny en það gleymist þetta er bara 5, nei, fjarkinn segi ég. Já, skiptir ekki öllu. Nei, skiptir eiginlega ekki öllu. Það er farið armlett á, Trömmi, aðeins að banna að heyra. Það er meðir alveg grómið. Ég er að skaða, sko, hann er ekki búið með armlett sitt, sko. Hvernig er það samt? Sko, ég, með draftið, bara til að klára þann punkt sem við varum farið. Sko, ég er nefnilega sjálfur ekkert sérstaklega hrifinn af því þegar menn er að skipta hesti miðri á. Þú veist, ég vil helst fá, þú veist, það er einhver hugsun, skiljur og þú veist, ég veit ekki, það er skiptum hest í miðri á. Já. Þetta er eitthvað lögfræði tal, sko, ég hef aldrei heitað þetta. En þú ert að tala Bristle þarna. Já, þú veist, ég er ekki hrifinn að þú ert með eitthvað svona hugmyndafræði baka draftið, skiljur, og svo hvernig er þetta, svona last minute. Við þurfum að hérna, ok, býtu, heyrðu, hendum Tiny hérna yfir, þú veist, ef það var ekki planið, þá erum við svona, ok, þú veist, þú veist, Consequence, góða Cox, hann er að batterið svolítið líka, kemur Golem, Hope og Harry komin inn, Echo, já, þessi við báðir bara steindauðir. Já, þetta er góð. Úss, þetta er gott timing hjá þeim, maður. Mjög gott timing hjá NFG, sko. Sko, ég myndi segja að var þetta svo að segja, ég meina, ég skil gott við, en málið er bara, það er alltaf smá gamble, skilur við, þegar þú gerir eitthvað svona, þegar þú ákveður að bregða út af planinu og ég stið, þú veist, eins og segja, metnaðin fyrir því að vera með orkuna í eitthvað gamble þegar þú ert 2-0 undir, skilur við, í leik 3. Já. Þannig að, hérna, ég er í spretta, en við munum sjá. Þetta er náttúrulega eins og segja, þetta er viðbjóðslegt line. Þetta. Og ég er alveg bara með æluna í hálsunum. Já, NLG sem sagt. Shaker sko hleypur þetta með Brown Boots, Wand og Echo 2. Það er, hann er blinkin núna. Damn sko. Nice. Þeir voru svolítið fannst mann að fókusa á að halda honum niðri sko. Og ég veit ekki hvað þú tókst eftir en þeir eru með helvíti mikið stökkum í einsettinu hjá Dyer sko. Já. Þannig að það er spurning hvort þetta sé fyrir tight í recovery eða er Chromium að fara að hala þetta allt inn. Já. Við vorum með stakka þarna. Þetta er nú ekki þarna, flott. Þarna líka. Þetta er peningar. Þetta eru peningar. Spurning hvort að þetta færi fyrir tight eða ekki sko. En þeir notuðu Echo, þeir notuðu Golem. Þannig að Moisla og félagar eru mættir hérna á topp og reyna að ná sér í eða Venus eða maður eru mættir hérna að reyna að ná sér inn á turn. Allavega aðeins að þrýsta á hana Chromium. Kokkan út. Shaker er mættur, hann er ekki með Echo, hann er samt með Blink og hann er hættulegur. Finna Consequence, hann er annar rútt, hann er stein. Batterið svolítið að grífa fyrstjörið þarna, mjög pirrandi matchup fyrir Shaker. En ég hugsa hann nægir nú ekki. Nei, hann er farinn. Það er baseball, home run þarna. Já. Dush! En þú veist aftur, ég minn, heyri, wow, hann fór í Kæju á hérna SF. Ok, hann er að fara eitthvað svona magic build. I love it. Kæja first item. Hann ætla bara grannlega að flassfarma sko. Er hann með eitthvað stakka til að vinna með? Er ekki bara allir í fullir vinnur en að halda aftur af Venus eða? Nei, af hérna... Moisla, duglugur. Moislan er alltaf einhvern veginn. Kersla í klandri. Ok, finna kistuna. Þetta er Bristle. Hann er breakaður. Já, creepinn, býta hans. Og henni. Echo.
Og Ravage og döður. Consequence með Cox. Ok, býtum við. Komast þér inn. Náðu Shaker dead. Shaker dead. Það kemur Willow allt í. Allir 4 þær. Chromie kom inn líka. Undur út með Mom og hann að berja. Icefog Og nú líka. Næri Icefog að sleppa. Ef þú döður. Drepið hann! Golem der drop. Holy! Gerðuðeg toss. What the f... Þeir eru svo squishy. En náður að gera eitthvað við Icefog. Hann er svo low. Biggie, eitt attack. Hann er döður. Og hvað er Warlockinn? Yes! Consequence finnur hann. Venus eru so back. Venus eru back, baby. Geðveikt maður. Herru, geggjaði fight. Þetta var aðeins of einhvern veginn. Það fóð svo mikil tími inn að Brissul og svo kemur SF inn og hann er með Kai og það er enginn einhvern veginn að ná að fókusa hann. Hann er geðveik og öldi. Hann var líka, ég veit ekki hvað tókst þegar hann var fárlega heppinn að vera ekki stönnar að Willow þarna þegar hann og Consequence hlupu inn saman. Já, og þeir náttúrulega, maður sjá, nær Cons, veistum, svolítið seitt sko, en hann er með, Bú er dýpi inn, er að maka því, Hann nær kokkinu kannski, nei. Nei, hann er því. Heiður þetta vera fyrir, allt í lagi. Sko, málið náttúrulega með hann fight er að hérna, sjá hann. Bú með Rockets þetta. Þeir hérna sjáðu til, committa svolítið hart á Brissulinn. Sem er í sjálfu sér alveg eðlilegt, sko. Já, en svo komur náttúrulega bara allir, skilur. Og þetta er svo klassist remove, skilur. Þú hard committar á einhvern veginn og svona aðeins overstayar og allt í einu eru 5 gæjar mættir og Icefog heldur á höfðinu þínu af skortnu og öskrar á þig. Já, Icefog klárlega hélt á þessum tíma geðveikan öldi. Chromie sko misti allt lífið sitt. Hann var örgulega runni af hann og líka buffi þarna því hann fær eitthvað buff að damage reduction þegar hann kemur í gegnum gateið. Það endist í einhvern smá tíma þarna. Fín skate. Já, þetta er bara í 5 sekundur. Damage reduction 6%. En hvernig er þetta á ultinum hans? Ultinum hans. Já, Underlord. Þannig er hann. Nei, ok, whatever. Já, ok. Þetta er bara inn í þið hans. Já, maður. Þetta er hellings damage reduction sko. Sérstaklega þegar allir í liðinu eru komið inn. Þetta er alveg... Já, ég meina þessi Underlord er ekkert að fara að skína fyrir en stærginn er í strax sko, eða fattar við. Ok, þeir lappa á hvern annan. Það er alltaf Tormy time. Það er Tormy time nefnilega, það er huge. Þú ert... Býttu aðeins. Hann var að miða á þarna trömmi, ok. Já, grífaður. Nei, sko, þú veist, það er Tormy time og þú sérð hvernig Dæjar eru bara allir mættir hérna. Þeir ætla að taka hann turn, ef þú tekið hann turn, þá getur svolítið svona hirt mappið og vonandi secura Rose, Tormíinn. En ég meina, Kirstan sko, já, heyrðu þú sérð, Kirstan fer í Halbert. Já. Þeir taka til eitt. TPS út allt. Taka mid-turnin. Svo seinar að típja, guys. Consequence inn og þeir farið í rúnið. Já. Taka líka topp. Þeir turna fyrir ekki rask. Já, þeir fengu tier 1 bot, en þeir fá ekki Tormentorinn. Þannig þarf ekki að koma mitt í það. Það er ekki orðið á seint. Nei, en þú veist, þeir eru með warda á Venus, sko. Sentry on sentry action. En er ekki... Já, einmitt. Þeir hljóta að fara í Tormentor, þeir voru að gera alltaf þetta leið, sökkuðu basically mid- og top-turnunum fyrir þetta play. Hérna séu levelin. Sturlaði sjartar í boði líka. Icefog er farmaður sko, hann er level 13, hellingspening. Já. Trömmi líka hann á góðu farmi. Nei, wow. Gott poke break og Consequence. Ætlar hann húka. Hann tossar inn. 4, nei, hann er að kokka á maður. Golem bara setta á einn Consequence. Þetta er einn Glock sko. Þetta er disaster held ég. Herru, Trömmi nær honum. BK kjúklingur nær honum. Geta að chaseaða það. Ég er ekki viss. Það er stun á Shaker. Er Icefog að fara að ölta á hann að bjarga Trömminu sínum? Hann er á sveinn. Ég held að hann sé bara döður. Já, hann er á sveinn. Hann er döður. Hvað var Brissul? Var hann bara... Hann var off-map að farma. Já, ok. Þá kemur hann. Herru, hann rössar hérna Shardin líka sig. Ok. Það er enda geitað. Já. En finnst hann þarf... Já, hann er ekki með mana, sko. Hann er með Sage Mask. Já, og þarna mana pot, þarna mana drop. Hvað hétt Sage's Mask í Dota 1-binni? Pop quiz? Soapy Mask. Það er rétt. Voða ertu klára eitthvað? Ég er nörd. Ég er nörd. Gleymist. Jæja. Hvað mann hann? Nei.
Þetta kemur til mín á eftir. Já, menn hvernig finnst þér hérna, þú veist, ég veit ekki, mér finnst þið svo Venus, sko, þeir eru svolítið svona reacting, skiljur. Sko, ég meina eins og þeir reactuðu þarna bot þegar þeir kom mitt á Brissul, það er gott react. Þarna er þetta svolítið svona half-assed, það er svona, eru inni eða ekki, það er ekki allir mættir, Trömmi keirir, síðan kemur engin Brissul og eitthvað. Hefði þurft að svona full committa til að turna þessu held ég, eins og bara nákvæmlega eins og á hann. Svo veit ég hvort það er eitthvað miscommunication eða eitthvað svoleiðis en þeir svona aðeins committa kannski aðeins og hart. En ég meina, þetta getur líka enda þannig að bara þeir einhvern veginn gólum að consequence. Það er bara geggjað, eða fattar við? Já, mér fannst nefnilega þegar gólum var komin út og allt þetta dæmi, mér fannst bara eins og consequence að segja bara, heyrðu, sakki mér. Já, bara fuck. Ég er bara dauður, bara fuck it, hverjum ekki sama, gólum og allt þetta. Gólum út. Og terrorism eins og nota líka held ég. Þannig hérna... Þetta var svona svolítið klunki eitthvað en þeir eru alveg með, þú veist, þeir vita svona turnaðar sem leik, býtum við. Vú með 9 óum er í klandri. Þeir eru að koma líka, Kirslan á leiðinni, Moislan á leiðinni, Icehawk mættur, þetta er búið. Já, hann er döður. Ekki leið með Moisla, já, góður. Rest in peace. Þarna segir einmitt Brummi, maður á sem support að hætta að berja, svo maður fá ekki óvart killið. Já, þú gerir það aldrei. Ég gerir það aldrei. Ég vil kills. Ok, þeir eru að pressa mid. En mér sýnist Venus ætla að sakka midthirtum sinum fyrir Tormi. Það er allt í lagi maður. Já, ég held að það sé bara flott. Bara go for it. Það verið geðveikt að sjárta klokkin hérna. Geggja, fengt. Já, þetta er algjör veisla. Þetta er góð sjárta sko. Líka þegar hinn sjártin náttúrulega er tiny sjárta sem er freka mikið þú veist, með support tiny sko. Já. Og veist, það er freka mikið drast sko. Allan svona með við. Það er teiknað í kringum triangle. Þeir eru smókaðir. Og þarna er Chromium. Þeir gætu spotta Chromium og vorti. Moisla findan, gerðu það bara. Trömmi, inn með þér. Þannig er hann. Þeir sjá hann, þeir vita. Já, Moisla! Tossanum inn. Og inn í fín, og inn í stönn, og inn í sprengju. Og er hann döður, hann ravitsar. Clockwork er búinn að ná að kokka. Golem. Echo á 2, þeir eru alveg hlið. Æjæjæj. En heyrðu, SF er ennþá bara sprækur og lifandi og Trömmi líka. Og Kirslan er að gera Þetta er Venus fight. Góð fight. Sjáu Icehawk maður, hann er algjörsanlega endað sko. Daus! Og hann er líka. Þeir elduðu þá. Þeir geðveik byrjun á fight fyrir þá. Já, finna Chromium. Þetta var gott Echo, en það er einhvern veginn, þú veist, þeir voru 4-5 sko. Þeir voru bara ekki með orkunni að spóla á niður. Veist hvað ég fíla, þetta er svona semi-old school einhvern veginn, svona þetta line-up hjá Venus. Já. Þetta er svona eitthvað svona sem þú myndir sjá, þú veist, svona 4 af þessum 5 hitjum myndir þú sjá í svona pub árið svona 2011 eða eitthvað. Já, það Brissul bak SF eitthvað. Já. Það veit eitthvað Clockwork og Tiny og... Þannig að hérna, sko mér líður eins og þeir séu aðeins búin að, það sem þeir eru búin að gera er að tempra tempóið hjá Next Level Gaming. Já. Þeir eru aðeins búin að stoppa þá. Já. Og hérna, og nú lítur allt bara frekar vel út fyrir Venus, en það gerði það svo líka í leika 1. Já. Og við veitum hvernig það fór, þannig að þetta er alls ekki, það er ekki öll kurl komið til grafar. En hérna, klálega byrjunin sem að Venus þurftu og er að leita eftir, svona nokkurn veginn, sko. Einmitt. Já. Býttu nú við, meira vesen? Já, please. Þeir eru líka verið með veita triangle. Það er bara rós. Nei, þeir eru með ekkert ravits, þannig að þeir vita það, þeir eru með SFL. Það er að ganga hópa á meðan. Þeir eru eitthvað smá gali eða? Já. Þetta er ekki eitthvað... Já, það virkar. Og þessu bara, halleluja sko. Vel spila, Rím eru mættir. So back. Þeir eru the back. Þeir eru triple champion sko. Þeir eru ekki að fara að go down swinging sko. Já, þetta er liðið sem að við hérna könnumst við og elskum. Já, sammála því. Alveg sko. Já, stela triangle og reyna að minnka hans mappi sem að Chromium hefur. Þegar eins og við vitum, þá er Chromium nörd. Og ef hann fær pláss til að farma, þá gjörsamlega farma hann. Hann er hérna gott að sjá þetta. Bittu! Ok, hann er eitthvað aðeins ég er ekki, ég held að sé dead. Því hann er með Axe. Hann er með Axe á sig. Ok, hann er með Axe, en hann er samt... En það kemur Chromium. Nei, ekki Chromium. Ok, út. Allir glaðir, allir rólegir. Hann kom ekki. Men SF hefur að taka tier 2 sko. Hann hótar bara. Já. Ok, það er bara, herru, það er sko, hann kom með 8K lít allt í hennu á hérna... á Venus. Ég meina þeir eru búin að ná sér í fullt af turnum, þeir eru búin að ná í Tormentor, þetta er bara helling sko. Sjá damage-in, það er DK og SF þarna doing work. Já, og þú sér líka, þú veist, Hobo er búin að póka bókinni, en hann er samt dottið niður í, þú veist, bara lagsta level í leiknum basically sko. Hann er með 12K damage, engu að síður. Hann er með 12K damage. Þannig að hérna... Hann er að reyna að karja, hann liði hann sér ansett þungt þessa dagana. Já, þetta er ekki alveg jafn smurt og þetta væri leik 1 og leik 2 fyrir
fyrir Hobo. En hérna, ok. Stun kemur inn, mista allt í góðu. Stundum gerist það. SF nær geggjum multi og Shaker stein. Þetta er bara, það er Golem, ok. Clockwork í basli, komast þér úr, Tiny dauður. Kemur Terrorize og er bara reset. Þetta er samt kannski bara allt í lagi. Ég meina, notar ekki Golem allt eða? Jú, Golem fór út og allt. Það er ennþá Ravage, samt. Já, en ég meina, þú veist, Chromie með samt ekkert á þeim stað núna, hann getur bara að laga með ykkur Dragonite niður, sko. Nei, kannski ekki, við sjáum til. Hann beina hann lemur fast og lemur á móti. Geislan er svolítið föst. Geislan kemur inn. Fær Trömmi ykkur hjálp, hann er með AG, sko. Hann vill berjast, hann er bara TB út, það er Chromie. Nei, hann cancelaði! Akkur cancelaði hann? Ok, hann þarf að berjast. Herru, Trömmi er í basli, hann er alveg að deyja, hann er steindó! Geggja stönni og bygga, báður útaðir. Ég held að Geislan komast út. Það er Woodtide. Shaker að chasea, nei, hann fyrir út. Shaker að, já, hann var hræddur. Já, ég held að það sé rétt. En þarna sjáum við til dæmis hvað Brissul mínusarmarinn er að gera mikið, sko. Þú veist, þetta var Underlord sem er bara freka tanki hetja, en hann var komið 6 stakk á sig og Trömmi túsótt að hann. Já, og Brissul komst með þess ekki almennilega inn, sko. Hann var fastur í pittinum og einhverju súpu þarna freka lengi, sko. Já. En þetta er, við sjáum þarna mjög skýrt að NLG þeir geta sannarlega tekið fight og unni fight. Þetta er svolítið spurningin hver jumpar og hvernig göldunum er kastað. Ok, nú þarf samt Venus bara að fá BKB inn sín svo að þetta Warlock dæmi er ekki að fara bara að drepa alla. Þú veist, ég meina leið á Korn er komið BKBs og þeir geta dispel af sér þessi Fatal Bonds og allt þetta dæmi, sko. Þú veist, þá geta supportarnir lifað aðeins lengur og þetta verður allt einhvern veginn miklu öðuldar bara leiður komið BKB á Kornina. Og líka mér að Underlord er að gera skaða með þessu Firestormi, sko. Hann fór ekki Shardin sem er kannski bara eðlilegt, skilur við ekkert að bilda að setja. Shardin mitt er alveg galinn, sko. Og býttu nú við, Icefog, solo drepur Hobo. Já, einmitt. Eða hvað? Já, mér sýnist Tiny hafa hjálpað honum. Já. Ok. Nú er hann ósýnilegur. Og hann er að fara í Axe. Sko það er eitt með, mér líður alveg eins og NLG, þeir eru alveg ýmislegt inni, sko. Fattar þeir eru alveg að fara að skeila aðeins betur á en þeir ná að píka, sko. Já. Og meðan þú veist, heitur þessu kannski Clock, jafnvel þessi Tiny, sko. Ef það fær ekkert eitthvað nóg mikið farm, þú veist, þeir kannski staðna, kannski aðeins núna. Við sjáum hvernig það þróast. Hann fór í Blink Forstaff í fíla, hann er bara að reyna að initiate þetta og koma sér út. Það er bara utility. Utility, einmitt, sko. Clock fór í Glimmer og er að fara í Jules. Ok, hann ætla kannski að reyna líka að dispella einmitt af sér dispel af sér skal ég segja er Fatal Bonds og svona. Mjög klassískt Clock build. Herri, þeir finna Icefog, hann er aðeins á framalega, fundin á sentri og gæðveikt springja Chromie! Þú líka, hann er steindauður! Holy guys, maður! Eitt sentri getur unnið leik, en hann getur líka tapað leik. Móisla, þetta var svo gott toss! Mér lókar svo mikið að heyra trúsætið, maður. Kann ég vera að segja alltaf! Þetta er alveg, sko. Sick! Já, þetta er spooky shot og fínt. Já, hún er hættuleg, maður. Við vorum eitthvað aðeins að efast þetta, en ég meina þetta er að virka vel hérna, sko. Ég veist aldrei, ekki eina sekúndu. Nei, ég veit að við saman félagarnir, við teljum saman. Já, auðvitað væri súrt að sjá 3-0 í lokaseríu mótsins. Þannig að ég held að það sé alltaf að fagna þessu smá. Já, heldur betur. En við líka Brissul er að eiga helviti góðan leik. Hann er kominn í, þú veist, bara top 3 network, þannig að þetta er erfitt lane og þú veist, hann ekki hvort hann hefði fengið stakkana í byrjun, en hann er alltaf kominn helviti vel tilbaka og er búinn að skila sínu, sko. Hann er ekki gaurinn sem að dóa þannig að þeir eru góð og alla, sko. Þú veist, hann var ekki að benefita því eins og liðið sitt, sko. Nei, en núna þarf hann ekki aldeilis að þóa sér í framann og stilla upp svona smá sókn, sko, eða smá vörn, spesir. 2 mínútur við sjáum hvernig Rósan spónar. Og hvað, það er væntanlega alveg 3 mínútur cirka í Tormi. Þeir tók hann á svona hvað, 18-19. Já, cirka. Þeir ætla að stila X-Spirunni. Gretar og Shaker er típið tilbaka, ætlar að kontesta það, en þeir eru ansi margir bort. Ég held að þetta veistnum sé farið til því Venus, sko. Ég held að það sé enginn að fara að búla þessum Clockwork út. Nei, þeir stela þessu. Þetta er slöng larp. Býttu eða hvað? Not so free after all. Kom inn.
Stand your ground. Þið sáu Dragonite sína sig. Gæti lifað, actually. Það er ekki útilokað. Já. Hann er bramblaður, en hvað? Hleypur hann út eða? 5 sek í næstu, hann er geikar. Base create. Stun. Þeir eru að slóa hann. Þetta er flott, þetta er bara 5 mann, skilur við. Já. Hverju, Keislan er bara low-key inn. Ég sýnist Keislan sem ég langar að keira inn, sko. Er það þessna sem er kallan Keisluna? Ég held það. Vá, sér út það. Þetta er gums. Það er gums og gattar út allt. En hver fer í break? Er bara Silverset næsta item á Shaker? Gæti verið Shaker. Ég sé ekki fyrir mér þennan, Underlord að fara eitthvað break. Nei, ég veit það ekki. Þú veist, hann að fara í þetta Revenant's Brooch. Ok. Það er DD top, en það er enginn að kanna runes. Típist. Já, það er ekki gott. Nú er þetta á milli Steins og Sleggju. Þeir jumpa Hopo, tossar honum inn. Hann finnur hann á, já, Icebox er nörd. Guðdómlegur. Hann var góður. Klokk kemur inn, reynir að bjarga tæninu sínum, en ég held að hann sé bara að fara að stakka sér. Stakka þeim báðum. Þeir er allavega saman. Þetta er svona klokkfeed sem ég kannast við, sko. Þetta er bara alveg by the book, sko. Mjög ánægður með þetta. Hann er að fara í Axe á SF. Já. Það gerir heal og í rauninni, þú veist, það kemur tilbaka svona. Já, damage svona turn 60%. Já, meiri damage og heal. Og hann er með Kaja, Yasha, langar maður að segja, takk. Já, Yasha Kaja og gerir þá damage. Restina sé líka að koma svona snemma út, maður. Þannig að það er ekki að channeli svona eitt, bara instant. Já, þetta er náttúrulega alveg mega dæmi, sko. Þetta er geðveikt skemmtilegt gæðum. En það er, mér finnst eina sem hefur skallinn svona, með svo fáar hetjur sem að maður getur í rauninni nota þetta á, skilur við. Mjög mér eitthvað þarna, eitthvað að segja. Hvað ætla hann sé að segja? Við fáum kannski að sjá það í trúsæð. Ok, það er komin BKB á Trummy, það eru BKB á Chromie, það eru BKB á Gretari og náttúrulega Icebox eins og við vitum. Spurning svo, Kistna fór í Pipe, síðan fór hann í Lotus. Ég er svona, já, ég vil fá eitthvað svona, ég segi ekki carry build, meira damage. Er pælingin að Lotus af Fatal Bonds? Já, er það þing? Gæti verið. Ég hef aldrei séð það gert, held ég. Nei, ég held að sé ekki að Lotus er ekki, sko, ég held að pointi sé ekki að Lotus að, þú veist, tilbaka. Taka það af þér? Ég held að það meira bara að dispella þér. En virkar það, setur það á? Kastast það tilbaka? Já. Shit. Það er single target. En það er bara sann, sko, ef þú ert gaurinn sem er targetaður. Consequence. Þetta er bara consequence að gera vinnu. Just block things. Allt í góðu. Finna reynda vordan hans sem er pirrandi fyrir hann. Já. Það gerir stundum. Það er alltaf að geta þessi gaur. Já, en þeir eru að berjast Roseanner núna. Já, það er lifandi. Þetta er mikilvægur fætt þarna. Já. Verður mikilvægur. Frekar stabilt nekk á lít. En ég veit bara 5v5 fight. Ég veit ekki bara Venus bara í miklu betri stöðu. Það er smoke. Gýrið ykkur. Nú verðum við þess. Þeir ætla að tjekka. Gretar sér. Hann veit. Þeir fara í hringinn. Moisla og Icebox. Finna Keistlu. Þeir finna Keistluna. Þetta er kannski besta killið til að finna fyrir Venus. SF öldar, en það er BKB og Shaker. Icebox er lokaður inni. Hann blinkar. Keistlan er í bastli. Hann er svo einn gæs. Það er enginn að hjálpa honum. Hopo er döður. Keistlan er döður líka. Chromie fyrir að brenna maður. Hann er að deyja. Eitt átæk. Stunni missar. Hann er að típi út. Guys, what the fuck? Ok, hann deyr. Ég ætla að segja, sko, hann var, lappaði sentimeter lengra, gaur. Sko, já, þetta er, þeir vilja ekki byrja á Keistlunni, held ég. Nei. Það er ekki ideal. Þetta var eins gott fyrir Venus og Gatgen. Í rauninni, sko. Ég held að hann hlaupið inn viljandi. Já, hugsanlega meðvitað, sko. Ég held að hann hlaupið inn viljandi. Þetta var hugsanlega strattað hjá þeim, sko. Já. Ég myndi alveg trúa því upp á þessum nörda. En sástu hvað DK var að gera mikið damage? Já, þetta var fárlega, hann bara meltaði Chromie. Já, en þetta er líka bara þegar hann var með að stakka hann á sér af þessu gúi. Já. Það með mínus eitthvað 15 armor. Og Moisla, bara vesenast á meðan. Multitasking í gangi. Ansi græfur. Já, mér finnst mjög hægt að lýsa Moisla þannig, sko, sem leikmanni. Hann er alltaf með vesen. Já, hann er vesen á hann. Bítil og veldur usla. Hann er a troublemaker. Hann er meiri sem er kvef. Já. Smá, Hann er lasinn. Já. Smá lasinn. Þú veist, ef þetta er hann með kvef,
Hvernig er Vil ekki sjá hann þegar hann heilbrigður, sko. Nei, ég veit. Hann bara á 60% capacity. En þarna til dæmis kom, hann að fara Shivas á Brisbane. Ég fíla það er gott. Það mjög næst. Meira slow, spellamp, allt þetta dæmi. Sannkalla gamer pose. En augun út allt, sjáu þið Másluna, augun út allt. Hann sér allt. Það fer ekkert fram hjá honum. En þetta samt sko, mér finnst þetta samt að spila þetta Underlord. Þetta rosalega erfitt high ground. Þú veist, þetta með Underlord, Tide, Warlock, Billow, Shaker. Það rétt. Það alveg rétt með þér. Já, það verður erfitt. Hvernig ætlar að klára hana leik, skiljur? Þeir þurfa heldur bara keirinn. Bara full committa og bara, þú veist, áður en hinn ná að einhvern veginn bregðast við, skiljur. Þá þú bara, þú veist, það búið klokkhúka, það búið trömmi blinka á einhvern, skiljur. Drepa Hobo. Drepa einhvern, sko. Súpa. Hann komið Shardin á Hobo. Keistla, Lotusar súpuna, virkar ekki. Unlucky. Hann var auðvitað að Lotus eitthvað annað, ég bara fíblast. Býtu nú við. Ok, kjúklingur. Það er Kastela, hann er að dansa. Ok, þeir eru farnir hægrann. Kannski ekki það erfitt. Hann er bara... Ég meina, hvað er Chromium? Chromium er alltaf farma, sko. Ég held að hann þurfa að koma og setja pitt og Firestorm, sko. Þannig að Kistla er ekki hrætt, henni er sama. Það er eitthvað stendur, hann er hugrakkur drengur inn. Já, þetta er náttúrulega þú tekur aðeins svo mikið með að vera svona aggressífur. Bara hirti hægrandið. Þetta er það sem Hobo var að reyna að stoppa, sko. En þetta er bara rags. Ég tosta tilbaka, sko. Æjæjæj, hann næst bygg á bíðanu. Æjæjæj. SF er döður, Moisla er líka döður. Guys, okkur kláruðu ekki bara ragsið maður, þeir voru ekki bara að fæta ykkur. Trömmir í basti. Þeir eru búin að breyka. Geggjað ulti. Chromium er döður. Þetta var bara ok. Herri, þeir bara stöppuðu þá. Buyback á Chromium, buyback á Gretari. Nú er að döða að drepa. Þeir eru að fara inn á Kistluna. Þeir eru ekki með break, sko. Geta að drepa hann. Hann er alveg að deyja. Hann er ekki dauður, maður. Jesus Christ. Hann er með 6 stakka, Trömmi allar inn. Þeir eru svo fucking hákallar að finna litt af blóðinu, sko. Þeir hlaup inn. Verða þeir ekki að finna eitthvað núna? Já, það er kannski... Ó, býttu. Hann fer inn. Þeir langar ekki í. Æi, nei. Ó, stórslis. Og hann er tippaður. Unlucky. Tippaður allir til Fraklands. Já. Og Venus. Body fuel. Þeir eru að fara að sækja sér stig. Ætlar strax high groundið, já, hann er dauð í 80, sko. Það er DD-bot, Þeir veit ekki á því. Sjá. Hvar er rocketið? Tjekka runes. Satt. Það vantar. Ja, nei, mér sýnist þeir ekki gera neitt meira, eða hvað? Nei, þeir eru allir át nema Keistlan. Keistlan er Icefog að deyja, sko. Keistlan er starmaður. Já. Æi, býttu, ekki finna þér Ice, nei. Nei. En býttu, var Biggi komið blinka? Var það sem ég sá? Sýndist það? Ég sá ekki betur. Sýnist Biggi Willow, já, hann fór í blink. Blink Vanguard? Hann er með Vanguard, ok. Það er Crimson. Það er smá skrítið. Já, mjög undarlegt. Sérstaklega þegar Crimson virkar, þú veist, buffarið hinar hitnar út frá HP-un sem þú ert með og Willow nú ekki með mikið hero pool, sko. Nei, eða HP pool, segir. Kannski fyrirskipun ofan. Nei, Fannar nennir eru ekki einu sinni, hann nennir ekki að fara í þetta. Nei. Ég er carry. Ó, stal hann þessu? Já, hann stal þessu. Sýnst það. Ok, það er aftur, veist, það er komið 24k lead, sko. En manni líður ekkert svona, jú, kannski, en þú veist samt, þú sást alveg eins og í síðasta tímfætti, menn að þeir geta alveg tekið hann. Heyrðu, shit, það komið Hex á, það komið Scythe. Já, þessi Shadowwind hefur unnið manni í pubs. Já, hann ætlar, eins og segi, hann ætlar ekki að fara heim, sko. Ekki strax. Ekki heim í háttinn, sko. Ég meina, við erum að gleyma, hann er bara ungur. Já, ég meina, samt miklu betur en þú í Dota. Já, hann er umfélag töluvert betur en ég. Ok, Chromium-félagar er eitthvað að hreyfa sig, en Chromium við 50% hópið. Vilja þeir eitthvað vera... Er þeir að fara að smóka, eða er þeir ekki bara eitthvað að farma? Til það saman. Þetta er orðið hættulegt lið, sko. Ég bara trúi ekki alveg hvað SF er að gera ógeðslega mikla vinnu í þessum tímafundum. Hann er að gjörsamlega hakka eins og náðan, hann er að blinka inn og reysa gaurana og allt, sko. Já, þessi teamfight þarna hjá Röggsunum, hann í rauninni byrjaði frekar illa fyrir Venus, sko, og samt einhvern veginn, þú veist, bara hakkaði hann, sko. Já, hann vantar bara damage-in á Það er hérna tossback inn í Shadowwind ulti, er playið, sko.
nema hérna Shaker nær BKB og stönnar þá. Býttu nú Ok, við. Golem. Þeir eru í bastli. Kemur geðveikt Ravage á alla. Tiny er alveg að deyja. Það BKB deyr samt. Sérðu hvað Icebox gerir við Titan? Pakkar honum saman. Og hvað er Chromium? Hann er að berja Trummy. Trummy er í bastli. Trummy er Trummy er alveg að deyja. Trummy er dauður. Viggi er líklega dauður. Þeir eru að segja þess að Consequence. Icebox svolítið langt í burtu núna. Getið eitthvað að drepa þessa kistlu. Það er ekki allt of feitur. Ok, þetta er gott engagement. En þetta var gott fyrir NSG. Ég meina hérna klára Trummy. Ég meina augljóslega er hérna Chromium að berja þegar hann fara að berja. Shit. Þetta er þetta, maður sjá býti, hver er að gera með þessan damagein? Já, þetta er gott fyrir NSG. Þetta er bara shakerinn. Þeir fá kannski ekkert mikið betra en þetta. Og líka Hobo að gera svolítið sko. Æ, Moisla gerir 0. Úps. Óbóbó. Já. Þeir nú standa sig merkilega vel sko. Þykir manni. Með að við verum með kvef. Já, bara svona með aðstæður almennt sko. Já, ég skil. Mikið utility í þessum tækni. Við heldum að við varum að fara að sjá Moislu klukku Certified Hood Classic. Já. Svo benusuðu þeir yfir sig bara og sjá það núna. 20k net worth, myndi 39. Enginn á leiðinni heim. Nei, af hverju fór þessi fight svona illa samt fyrir Venus? Var Trummy, var þetta eitthvað Trummy var eitthvað út í flöskunum á 1? Þetta var náttúrulega Golem á 2 og allt vesinu og Ravage inn í alla og svolítið disjointar allt spellcasting og svona og svo nær Icefog Titanum en engu öðru í rauninni, skilur við? Já, þeir þurfa svolítið að fá hann til að gera þetta á alla. Já, þetta var svolítið disjointed bara, en allt í lagi, skilur við? Ég skil. Býttu nú við. Finn Hobo, blinkar út. Já, við veitum, þetta er svo fyndið, hann heldur pottið, það shit, þeir eru hér! Já. Nei, Hobo er hér. En núna er samt, nú er hann í klandri. Keisla. Skaður. Og hann er döður. Notar Ghost. Það er væntanlega ekkert að þetta hjálpa honum. Hann er bara komið tíma. Jájá. Hann er bara að leita sér að farmi. En það aftur, þú veist, þetta er bara 5, en þetta er engin vennileg 5. Þetta er Hobo. Þetta er Hobo. Remember the name. Ég veit að remember the name. Það er að koma AC á Trummy síns mér. Það komi AC á hérna á Chromium. Já. AC. AC. Þeir eru læra stað. Þeir bæja á Warlock. Harpoon. Hann byrjar að lemja, en það er disarmaður. Hvað er fyrstfyrið? Getur hann blokkað hann inni og fyrir með vestlinn eða? Hann er gumsa yfir sig. Það er hvað svo mikið ógeð maður. Hórið slettur út allt. Allir Þetta er bygga, hann lappar ekki sko. Nei, hann hreyfa sig ekki sko. Þetta er svo, turnin er bara að missa hálft HP sko. Já, ég meina, hey. Slow and steady wins the race. Gerir það sko. Það stytt í Rose. Rose er 2,5 samt sko. Tormi er kominn. Þú veist, það er ekki bara eitthvað eða? Jó, ná í Tormi. Já, ég held að séu meira... Nei, við erum bara að spila í kringum Rósana kannski. Ég held að séu meira fókus og halda pressu bara og hérna... Já, og vilja svo örglega Rósan. Það er sko að það getur refreshir á... Veitu, er þetta þriði? Herri. Er ég galinn? NLG smókar út. Þeir eru þéttir, Wu fremstur í línu. Greta þétt á eftir honum. Hobo har í lappar, Moisla spottar Hobo. Hann fer í Hobo. Þetta er fiskinn. Klokkinn með Cox. SNF í baklínunni. Tæti bara dauður, við sjáum það ekki eins og sko. Klokk dauður líka. Konsekvens líka með BKB, fettur samt. Og er þetta eitthvað chase eða? Hvað er Brissolinn? Hann er bara aftast, hann er ekki með mana. Guys, senda okkur Magos. Þetta er klokk fyrir tætt. Já. Bara flott. Þetta er mjög flott sko. Hann er með BKB. Já. Litla gerpið. Býttu nú við, Biggi! Biggi dauður eða? Já, Biggi bara dauður. En er tætt líka dauður. Þeir ná törnkilinu. Ok, en hann BKB er á Shaker. Ætlar að gera eitthvað meira. Ég veit ekki með það, gauður, sko. Það er bæbak á Tiny. Moislu. Trummy er að leita. Ok, hann langar út. Hann inn. Hann er lokaður inni. Geistan held ég alveg dons, sko. Er það ekki? Er þetta eitthvað skada? Ja, býttu Moisla to the rescue. Tassar honum hvert. Tassar honum bara beint upp. Ok, Bristolbakki er alveg að deyja. Þeir eru með. Getur Icefog connectað. Þeir raksa bara á meðan. Og þeir eru að taka midddraxið. Herri, SNF er alveg saman, hann er bara að leið með Rax. Holy. Og Tiny er að taka Rax líka. Þeir eru bara, what the hell, þeir bara... Þeir eru bara að Raxa í miðjum fætt. Þeir eru bara Underlord, já þetta er bara leikur. Chromium's Courier killed með Revenant's Brooch. Úps. Og það er bara búið að kveikja ljósinn.
Þetta verður bara að vera game. Bara allt í einu. Holy, bara what the? Hvað gerðist? Þetta gerðist úr því að Kerslan var gripinn inn í beisinu. Vá, sjáu þér hann SF. Sá þykkur maður. Já, hann útdáinn. Lemja þessa byggingu bara. Já. Hættu þessu, hættu að moislast. Bara dreipið basic guys. Nú eru þeir að mýma sko. Já, eru doing too much. Þeir eru glaðir. Nei, þetta móralskur. Já, það rétt. Að fountain dive mórals. Lýrað út. Og Harry kokkaður. Já, flott. Greitar döður. Aðeins að leika sér að þeim. Já. Þetta Herri, gefa þeim putta. GG. Þetta seria. We're going to a game 4. Holy moly. Ég bara verð að segja eins og sko. Ég hafði litla trú á þessu drafti hjá Venus. Ég skildi ekki alveg hvað þið voru að gera og hvað þið voru að reyna. Þetta bara gekk ekkert eðlilega vel. Þessi SF algjörlega skein. Djöfull hann að góðum maður. Já, þeir Venusuðust aðeins. Já. Maður fann það í þessu drafti. Já. Þú veist, það var einhver eldamennska og þú veist, maður það bara að trúa sko. Já, ég veit að ég kannski var ekki alveg ég var ekki alveg þar sko, en djöfull tróðu sokkið upp með maður. Já, það er geggja. Já, heldur betur. Herru, við getum ekki líka skján hér, það er búið slagur honum. Já. Hérna. Herru, það segir mér hérna, nei, en ég myndi segja sko, þú veist, bara með leik, ég myndi setja MVP-ið á Ice Fox sko, mér finnst það sem fárlega vel. Já, klárlega, þetta er bandið sjálft. Já, ég held það. En hérna, mér fannst líka, þú veist, ég meina, hann gat samt gert þetta líka því mér er svo, Moisla og Consequence, þeir voru að koma hann að mitt mikið, taka rúnin, passa upp á hann, skiljur, passa hann fengi góðan leik. Þannig að, þú veist, ég veit ekki, mér fannst líka Moisla bara hvernig hann var að tossa inn í það og var að búið mikið space og valda að usla. Já, bara vesenast eitthvað, hann var með algjört vesen, þannig að hann líka standa sér fárlega vel og ég myndi hann var að segja að vera með svona second pick sko. Trömming er ekki neitt, nei, mér fannst þetta bara gott sko. Já, þetta var bara aðeinslegt og hérna, nú það bara að skekra málun aðeins, hvað fór úrskeiðis, hvernig hérna komum við fyrir þetta gerist aftur, ef maður er NLG-menn og Rím þurfa bara, Venus fyrir þurfa að halda áfram sinni vegferð. Já, bara algjörlega og hérna, segjandi það, þá bara herri, bara takk fyrir í bili, við ætlum að hoppa bara í stutt, auglýsingahlé og bara sjáumst eitthvað smá. Wait, is he switching lanes? Welcome everyone to the Kia Tiltproof Challenge. We're here to see if 4 gamers can stand up to the test. Ramon getting ready for his greatest challenge yet. He's broken. Lost all composure there. Brokey getting ready. Yep. And he's off. Well, looking composed. 2, 1. And Whirlup, that's a tilt already. All good. I'm so nervous. Karma may be comfortable on the Rift, but will she be at home in our Tiltproof Challenge? The acceleration really kicking in. I think I already lost. You touched the grass. Dios mío de mi vida. Oh, wow. I'm temblando.
so happy that I didn't eat before.
tower is under attack. Dire's top tower is under attack. Radiant's middle tower is under attack. Já, verið velkomin aftur. Hvílíkur leikur. Já. Þetta er Icefog dó ekki einu sinni í þessum leik. Nei. Voruð Hann á góða svona leikja. Stórleik. Bara ódreifandi. Já, þetta var sannlega stórleikur og ég meina hann var ekkert að spila eitthvað, hann var alveg að spila riski. Eða þú veist, það var ekkert allt eitthvað standið fyrir aftan liðið sitt bara. Nei. Já, sorry. Dúskurinn, við varum að tala í dúskir sko. Dúskurinn maður. Já, þetta heldur betur virkaði fyrir þá. Þeir voru heldur lengi hann með lastbyggið. Já. Voru eitthvað að pæla sko. Tók brissulinn. Þetta var gott kúk. Já, þetta var heldur gott. Þetta virkaði mjög vel og náttúrulega mjög sterkt allt þetta mínus armor á móti og allt hórið á móti öndalurðunum sem náttúrulega hægur svona milli-karri. Sást líka bara hvað DK-an oft var að gera mikinn skaða bara út af þessu mínusarmur sko. Einmitt, hann var ekkert með þanningslega eitthvað klikkuð damage item, hann fór í SNY armlett BKB eða eitthvað. Einmitt. Og síðan þetta líka sko, þetta var alveg gott gameplan að hafa bara 4 ógeðslega þykka á móti þessu Tide, Warlock, Superdrasli, skilur, þeir voru einhvern veginn bara náðu ekki að díla nógu mikið damage oft og tók of mikið að taka út bara einhver svona supporta út sko. Það er mjög oft sem ég nota þarna með þetta ára Ekkoa og Golema Moisu basically. Já, mitt. Svo degjar kannski Clockwork og Tiny en eru búin að kasta út fyrst spelunum sinum og bara SF clean-up. Þú voru ekki að ná að finna hann SF neitt sko. Nei, mitt. Það er bara margir fyrir framann, ekki? Já, þetta var einstaklega vel executa hjá Venus. Smá sorglegur að þessu fyrsti fight sko. Mér fannst eiginlega next level gaming að vera með yfirhöndina þangað til teamvæpuðist hana sko. Já, það sem er fightað hérna í kringum tier 1 botterni. Já, og eftir það lúkkaði leikurinn bara eiginlega alltaf örugur sko. Þessi Underlord fekk voða lítið að lemja bara í friði sko. Já, einmitt. Já, ég tók líka eftir að Warlockin var ennþá ekki komið til 6 á 9. mínútu. Þannig að þeir hafa náða svona stoppa eins þetta snowball sko frá Hobo sem getur svona dýreila svolítið. En var hann að spara bókina? Hann var ekki búinn að bóla bókina sko. Já, ég veit. Græðginn. Já, ég held að þú sleppur við að sko að fá Golem í fesið á safelininu á 7. mínútu. Já. Það er gott merki sko á móti Hobo. Ég veit, þá ertu búinn að tempra hann sko. En ok, þeir eru byrjað að drafta og það, ég get sagt þetta að Venus kusi núna second pick, þannig að það er búið að breytast núna, þeir voru báðir að velja first pick sko, en núna unnu Venus á second pick og vilja núna hefa last picki og til að flexa eitthvað. Já, er það ekki líka bara því að það er allar key hetjuna búin að vera bannaðar? Já. Þú veist, allar svona contest hetjuna sem eru first pick material eru alltaf búin að vera allar bannaðar. Já, Tyr og Warlock náttúrulega hafa komist í gegn sko. Já, en þú veist, það er meira að tala um Tinker, þú veist, Kottl, þú veist, Sus, þetta eru hetjurnar sem að... Já, verðast vera mikilvægastu hetjurnar. Og DK, þú veist, það verðast vera að þeir eru ekkert að sleppa neina aðeins sem gegn, sko. Þannig að þá er first pickið kannski ekkert það sniðugt, sko. Ég veit, já, við sjáum DK-in út, sko, og mitt Darkseer Phoenix áhvert.
5 seconds. Ég velti fyrir mér þessu Darkseer banni af því að Kirslan hefur ekki verið að pika Darkseer eitthvað svo mikið, sko. Hann hefur nú eitthvað verið að spila hann samt að við séð, sko. Já, ok. En hann kannski að hugsa eitthvað. Já, einmitt. Terrorblade. Robert eitthvað, hann er að reyna að segja liðinu sinni til. Dire team pick. Sölvi var að borða banana. Það gott samt, sko. Fyrstlægur, sko. Já. Það var Navi í ráðið, sko, að borða alltaf banana á mótum, sko. Það haldur með orkustími. Sko. Og Monster. Bann og Monster. Bann og Monster, sko. Snorri mikið að vinna með banana og hleðslu, sko. Það er alltaf go to sunnudags. Já. Útsendingar daginn, sko. Og Tiny aftur. Tiny E, þetta er fyrsti E núna í þessari seríu, eða ekki? Já, hann er alltaf búinn að vera bannar. Hann er búinn að vera bannar, já, með. Ég er hættu að vera Tiny, nú veit maður ekkert, sko. Nei. Hann spila hann öllum rólum nema 5. Já, Ultra Flex, Tiny. 5 seconds remaining. Þetta er pirrandi pikk fyrir fannar að fylla. Þeir vilja líka fá hann sjálfur. Já, einmitt. Já, Gretar Tiny, við erum ekki búin að sjá hann. Það er eiginlega búin að vera besta hittir hann svona í þessu móti, sko. Já, rosa solid, sko. Alveg virkilega góður á þessum strength tempo controller á mitt, sko. Og örsíkurinn hans var ekki, þú veist, hann var solid, en ég meina, ég veit ekki, mér finnst hann ekki ná jafn miklu impact á þessari hitti og svona. Hann var samt eini sem var að ná að gera eitthvað, sko. Já. Þú veist, ég myndi segja að þetta frekar að vera vesinn á Titan og, þú veist, Underlord og Titan ekki vera að gera mikið í þessum leik, sko. Já. En ekkert þeim að kenna, en bara hvernig drafti var, sko. Þeir eru alltaf slóar sem helvitis bristblokk, hann er alltaf fyrir, skilur við. Get ekki dreipin alltaf bristlun með spölunum sínum. Hann kemst aldrei inn í, þú veist, og þegar hann var að reyna að fara í SF-in, þá var hann alltaf bara með ulti og hann deyr, skilur við. Þannig að hann þurfti BKB líka, þannig að, þú veist, það er spurning að þú vilt fara í Underlord carry, hvort þú vilt, þú veist, forsa hann í að fara í BKB eitthvað först, sko, ég held að, og já. Þetta hlýtur að vera fannar og byggi. Já, það hlýtur nú að vera, sko. Og já, Bobo Jackin, það, þú veist, Shakiro Natures er mjög oppressive lane að spila inn í. Ekkert smá. Sérstaklega þú ætlar að spila Tiny. Þannig að við erum það kannski frekar að horfa á Tiny á einhverjum hinum rólum, sko. Já. Geislaði örugglega að fá eitthvað aðeins þægilega. Er ekki gott að hafa bara mid Tiny á móti Prophet? Jú, það er bara geðvægt. Höndan og svo er það með eigiblast. Já, early blink. Bara eigi með þér á brengjan, sko. Þetta var frekar svona næst lið til að díla við að halda Prophetinn. Já, ok. Þeir eru ekkert ok, það er ekkert. Já, ok. If it ain't broke. Nákvæmlega. En ég myndi segja að ég var að tala fyrir þetta desk, að þú veist, það er svo allt annar leikur eða með reynst carry á móti þessum Bristol, sko. Já, einmitt. Þú veist, þá getur alltaf, þú veist, þó að þessi slóaður og mínusarmar, þá getur þú verið að lemja og spila og damage, sko, og það er mikill munur þar á, sko. Prophetin er kannski frekar mikið favorable. Já, versus einhverju þessu Underlord. Já, en ég myndi samt alveg segja að þið varum með tól til að bara sprengja hann, sko. Ég held að þetta Tiny AA sé bara ógeðslega góð opnun á drafti. Það er spurning svona, þegar Next Level hafa verið að spila Prophetin, þá vilja alltaf, finnst mér, taka svona fast kontról á leiknum. Mér finnst þess að Prophetin, sko, ef þeir ná að svona eiga góðan early game, að þá sé hann ekkert, þú veist, hann er bara að fara að vera með liðinu sinu eða farma mjög safely, sko. Já, eða þú veist, þú vilt vera ahead með þessari, sko. Þú vilt ekki tapa lanes á Prophet. Einmitt, en þeir pikka mjög sterkar lanerar samt hérna, sko, á SF Bristol og svo Tiny E. Þetta er Ice og aftur, eða? Já, ekkert endilega. Það geti verið safe lane SF, sko, en núna það er kannski hugsaður, ok, SF safe lane vinnur tight, af því, ég meina, ég held að það hefur verið pælingið þegar í fyrsta leiknum þegar þeir pikkuðar initially, þeir pikkuðar beint eftir tightinum. Já. Og það er kannski, núna hugsa Next Level Gaming sig kannski tvisar tightin, sko, því hann er opinn. En kannski hugsaður að það sé gildra, sko. Ég meina, þetta er mjög getur verið flókin lane, sko. En þeir vilja örugglega geima flexi á þessum SF og mögulega Bristol líka. Ég held að sé AA mid, Moisla SF, Consequence Bristol. Já, ég er að bíða eftir Consequence Bristolum, sko. Já. Fannar þarf að taka átsendapikið hérna núna. Hann er að átta sig á hvernig lanein mun líta út, en það er frekar erfitt. Það er mjög erfitt. Ég held að það verður bara að hugsa þitt eigið line-up, sko. Já. Radiant team back. Nú 3 sekundur eftir. Það tekur S-gain, ok, þetta er fyrsti S-gain
frá Next Level Gaming held ég. Ég gæti alveg trú að Gretar spila hann sko. Já. Bara ekki hugmynd hvor þeir að spila hann sko. Nei. Ég held ég ekki sé Snævar spila hann. Ég bara sé hvor hann að spila það heiti sko. Spila Snævar hann? Nei. Ég hef ekki sé hann á SK sko. Þeir eru búin að æfa sér náttúrulega mikið en ég þetta er eitthvað alveg nýtt hjá þeim sann sko. Já. Og ég veit ekki alveg, ég meina þú veist, allavega ef þú hugsar SF móti SK mitt, það hljómar eins og eitthvað hrikalega lélegt matchup fyrir Sangking sko. Það ekki? Jú, ég held það. Já, ég held, já, þetta er náttúrulega góð hitti sann sko og allt það en þeir banna Huskar núna, þannig að þeir eru örugglega að halda að þetta sé 5 seconds já, SF Safeline núna. Já. Hvernig væri að spila SF Safeline í þessum leik? Er þetta færilega leikur? Og þetta er tekki Sangking. Já. Þeir geta alveg sprengt þig sko. Já, þetta er fyrir mikið damage sko. Þetta er AA sem hjálpar ekki mikið sko að verja þig. Nei, ég veit. Og svo kemur Fury TBN og slátur hann báðan bara. Já, eitthvað random. Býður á leinu. Prophet ulti. Takk út 2 snæðursetjur, þannig þeir eru alltaf að segja SK mitt. Eða vilja hafa hann þar mögulega eða eitthvað, ég veit ekki. Já. Ég set smá spurningar ekki meira en Sangking sko. Þú veist, það getur vel verið að þeir sé búin að æfa þetta sko, en þetta er alltaf út frá, þetta er ekki inn í bókinni þeirra sko. Nei, flowchartinni. Já, þetta er út fyrir flowcharti sko. Fannar er líka búið með tíma sin sko, hann er búin að nota allan í surftíma þannig að gott tempolban, hann hefði fittaði niður þetta. Já. Það er augnabrýrnar er ekki alveg jafn slagari í þessum og já, spekingurinn er aðeins fyrir hann að prófa sér skekkinu sko. Já. Kemur einhverju mynd. Dire team pick. Og tætt. Það er tætt. Já, ok. Gamla góða sko. En ok, ég held að vinna sér tilbúin í þetta, nú er bara spurning hvort að þeir eru bara eitthvað að labba Robert er einin yfir töluna. Hvernig fóru þetta á hann með shakerinn á móti SF? Var það ekki bara sem í aft? Jú, ég held að hann var jafnvel að vinna hann sko í CSM early, allavega shakerinn sko. Þetta verður miklu erfiðar held ég sko, Sangkingin sko. Já, ok, ég veit. Trömmi er bara búin að tappa út eitthvað. Já, Robert er að pikka það. Lítur að vera. Trömmi er bara eitthvað að horfa á YouTube-vídeó. Já. Robert er mjög hugsað. Núna er Frikki líka komin aðeins inn í armann, svo þetta hugsað líka. Er Robert að kúka með þessi lastbygga? Hann er allavega... Já, hann er búinn að vera maður sem er að hugsa sem sko. Hann er með skák smettið uppi, sko. Já. Hann er að reikna. Þetta er einhver 5D chess sem við skiljum ekki. Já. Veitu, livestýlir, það kom hérna livestýlir pick og bara eitthvað. Já. Go. Let's go. Ok, já. Og það er knús. Þetta er flott. Þeir eru kominir aftur á flug hérna Venusmenn, sko. Það tók við sama kjarna bara á hann. Bara Tiny fjarka. Já, einmitt. SF mid, Bristle off. Já. Svínvirkaði. Áhvert. Já, ég velti fyrir mér livestýlir Prophet på matchupinu, sko, en ok. Men núna er þeir með meira svona, þú veist, ég myndi að segja að þeir eru með betra cut, þú veist. Fury getur followað upp á SF-in með Sangking-stönninu og Tekkis líka. Kannski það er alveg fyrir það á náinu núna. Ég veit. Er það ekki misplay hjá Next Level Gaming að taka ekki ringin eins og Venus er að gera? Jú, ég held að. Já, klálega. Ég held að þetta sé eitt af þessum svona leyndamálum sko sem að ég er sammála. Eða fyrir gott lið sko. Ringurinn hjálpar sko. Já. Já, geggjað. Við erum komið með, þetta er 4. leikurinn. Bara spenntur að sjá hvað þeir geta kókað upp hérna Next Level og Venus. Við munum Next Level herða 3-1 eða erum að fara yfir Game 5. Bara sendum við það til Slöngs og Páls. Gjör svo vel. Jáhá, here we go. Leikur 4, takk fyrir það. Leikur 4, basically eins og þið sögðu sko, sami kjarni hjá Venus draftinu sko, Bristle, SF og Tiny. Ég er mjög hrifinn af þessu sko, þetta gekk mjög vel og ég meina, þú veist, if it ain't broken sko, bara áfram gakk.
Það líka, þú veist, AA, svolítið svona, getur verið mjög góður, getur líka verið eitthvað weak og svo lifestealer náttúrulega trömmið geggjaða lifestealer. Já, þetta lifestealer alveg mega pirrandi sko. Ég sé hann alveg skína fyrir mér hér í þessum leik. Svona það sem ég ekki ánægður með sko, þetta var svo frumlegt á hann. Já. Þetta ekki frumlegt lengur sko. Nei, þeir eru einmitt, það er ekki verið að finna pjólið. Nei, það er svona minni orka í þessu, ég er ekki alveg jafn samfælur en þú veist. Þetta var samt, þú veist, það var mjög sterkur kjarn í síðasta leik og hérna alveg bara, þeir eru sannarlega vel inn í þessu. Mér líst svona yfir heildarleiti mjög vel á þetta en hérna Nix, já, ég meina jú, ég held ég sé Venus favored í þessum leik. Já, ég veit það ekki alveg sko, þú veist, ég er rosa, þú veist, Chromie er svo geðveikt góður á Prophet sko, já. En ég er aðalega að hugsa yfir þessu techies piki, ég meina, þú veist, þú ert með mjög tanki heitur á móti þér, þú ert með, þú veist, Brissul, þú ert með Lifestealer og hann er með Rageið og ég bara svona, þú veist, er þessi techies að fara að ná að gera eitthvað, skiljur, þú veist, er hann að fara að ná að vera að sprengja eitthvað, skiljur, ég meina, Lifestealer með Rageið, Brissul er bara svo tanki, skiljur mig. Þannig það er það sem að ég er svona smá hugsi yfir sko, en annars myndi ég vera svolítið hrifinn af bara Fury pickinu sko, minnst það voru bara að gera ógeðslega góða hluti. Já, ég meina algjörlega, þetta er risky techies pick, en það finnst mér skemmtilegt sko og hérna. En það er líka það sem að hugsa sko, eins og með það hérna að þeir eru ekki skilju, þú veist, þeir náðu ekki að drepa SF einu sinni í síðan, Icefog alveg saltaði þá. Þannig að þú veist, hann fær aftur SF-inn, ok, þeir hljóta að segja bara guys, við erum bara að ganga sko. Men það eru með Prophet, þeir eru með Techies, þeir eru með Jakiro, þú veist, þeir eru með Sand King, þú veist, þeir eru með mikið af dóti til að hoppa á hann og reyna að ná honum sko. En þeir eru ekki með neitt safe á Venus heldur. Nei, eru þeir smeykir heldur? Ég meina, ekki manni eftir að hafa séð, þú veist, Venus við pikka bara sama kjarnan einhvern veginn, skilur við. Nei. Þú veist, smá eitthvað svona við verðum að halda okkur við þetta. Þetta er eina sem virkar. Já. Og er það ekki smá svona, smá ótti, smá, þú veist, smá hérna chink in the armor. Já, þú ert alltaf svo mikill svona gæði. Þetta er sálfræðilegu leikur. Ég veit það. Þú hugsa svo mikill svona. Þetta er 90% sálfræðileg, þessi leikur. En hérna, algjörlega getur 100p virka og ég minnst það bara flott draft og líka skemmtilegt hjá NLG. Ég er bara mjög spenntur að sjá hvað gerist í þessum leik 4. Algjörlega. Ég meina, þú veist, aftur, ég held að SF munum bara eiga ágætis leinið það sko og ég meina, er þetta ekki yfirleitt svona freka þægilt þú ert komin alveg 3-4 með SF, þú verður bara að farma og stakkar og farmar og stakkar og örugglega skárra heldur en áðan sko mútið Shaker. Já, ég er alveg mest stressaður yfir þessu techies leini sko, þú veist það því að Lifestealer hann er erfiður sko. Já, ég meina Lifestealer. Já, hann er Lifestealer. Þú veist hvað það er að gera í honum. Það er svo sterk hetja, hún er ekki með takka sko. Nei. Meitt takka. 2 max. Og það er líka málið með eins og með EA sko, hann er ekkert að hjálpa það mikið á leinunni, en þarftu einhver að hjálpa það þegar þú ert að spila á Lifestealer? Nei. Þú veist, meina Tide getur náttúrulega verið angkostmassa að vera með vesen sko, en ég held að geti bara sem er búlliðan út úr leinunni sko. Já sko, þetta er lein sem ég hef oft spilað, Lifestealer. Já. Eða þú veist, sama hérna setup, kannski ekki alveg alveg eins, en hérna, þú veist, þetta er, mér finnst þetta svona svolítið upp og niður sko, hvernig þetta gengur. Á móti Techies held ég alltaf í lagi sko, fattaru, Techies Tide. En þú veist, á móti einhverju almennilegu line-upi þá myndi ég ekki segja að hérna Lifestealer A sé eitthvað mjög sterkt. Nei. Svona í leinu, en þú veist, eins og ég segi, Venus er kannski alveg frekar drullum leinin og eru bara standað sér ágætlega tótt, þannig að hérna. Það er búin að koma 2 sentri á Icefog. Já, minn maður. Mást það sem ég alltaf að segja á Helga? Ég var hvað að segja það. Hlýttan því? Nei. En Icefog, hann gerir það. Og Gretar líka, kaupir strax sentri tilbaka. Já, þetta er alvöru, þetta er gaman að sjá. Og hann aftur, strax sentri tilbaka. Já. Hann er bara að senda með courier. I love it. Ég vona Helgi sem fylgist með. En annars sýnist mér Kistla í smá damage á sig. Móisla að finna tossið eða eitthvað. Nei, Húbó er góður. Finnur ekki tossið. Hann er með 6 tangos á Móislu. Ég dætt kallið minn. Nei, heyrðu nú mig. Viggi líka basli. Og neutral. Nei, mann er ekki, en hún nær killinu undan. Vel gert maður. Þú verður bara í rauninu bara heppnir að Biggi fengi getur nægið þarna sko, það var alveg töff. Tight. Já, hann er
Hann búinn að standa sig vel í dag. Það ekki búið að beint sko, hvað, var Centaur-leikurinn þar sem hann var að óna, en svo þessum Titan-leikjum þá svolítið bara, mér finnst svolítið liðið alltaf verið svolítið sakkan bara heyri, þú bara ert Ravage-kallinn okkar, við hinir erum að farma sko, hann einhvern veginn fær ekki plossið, eins og til dæmis Kistan fær alveg ploss til að farma og fær stakka til að borða og eitthvað svona, en mér finnst eins og Chromium og Gretar og jafnveg bara Hobo líka sko, þeir eru að fá miklu meira ploss til að farma sko. Já, einmitt. Annars sentri. Já, það nóg til. Vá. Þetta erfitt. Þetta er mind games. Þetta erfitt sko. En þú veist, eins og menna áðan fekk Icefog ekkert eitthvað frábært lane, held ég ekki alveg til að byrja með allavega. Nei. Svo kom hann bara og stappaði allt þannig að Já. En hann með Ísla. 23. Hobo nær honum. Nei, what? Þetta er frekar fyndið interaction og innitið hans reduceað fyrir hvert attack og Jakiro lemur alltaf tvisvar, þannig að, þú veist, þetta soft counter, svegt það. Já. Hvað faceti fór Hobo Harry? Fór hann í lemjudraslið eða tók hann Hann var með ice áðan allavega og núna líka. Ég tók alltaf hinn. Já, ég sá það. Það var sko smá óvart, en svo hætti það að vera óvart. Já, það er svo gaman að vera með hann. Já, og ég meina, þú veist, ég skil ekki alveg af hverju þetta er eitthvað svona gott sko, þú veist, því mér finnst Icebreakerinn svo góður sko. Þetta er svolítið upp og niður sko að meta, held ég, hvernig þetta er búið að þróast. Ég held að Icebreaker sé aftur komið í tísku eftir að hafa ekki verið í tísku, eftir að hafa verið í tísku. Já. En þeir eru báðir viable, svo mikið er víst. Það er líka langt skemmtilegast. Þegar þessi fasetar eru báðir viable. Svo leiðilegt með eins með Sand King. Já. Þessi Sandstorm sem hreyfðist, þessi nerfði hann svo mikið en núna pikkar hann aldrei neitt sko. Já, einmitt. Hvað fannst þið Tekkis með bæði? Er hann með Secret Sauce, Squee and Spleen hvað heitir hann? Sem allir taka? Blastoff Já, Blastoff-fastinn. Já. Production, getum við fengið að sjá Tekkis aðeins? Nálega ekki fasettinn. Nei. Er þetta item fasettinn? Já, býtu. Ok, skemmtilegt. Nei, já, þetta dót. Já, einmitt, já. Einmitt, já. Stacks all previously selected enchantments onto newly crafted. Ok, býtu. Þetta ekki ný útgáfa af Jú, neutral fasettinn eða ekki? Veitu hvað gerist þá að þú ert að uppgræða til þeim sem þessu 75 GPM færið allt. Það færið 175. Nei, það? Ég veit það ekki. Þú ert með 75, svo færið 100 talentin GPM-ið. Stack all previously, þannig að þú færið öll enchantments. Já, þannig þú veist að þú velur í tier 1 þá færið kannski plus 15 movement speed, svo í tier 2 velur plus 75 GPM og svo í tier 3 velur plus 100 GPM. Er þá tier 3 með plus 15 plus 175 GPM? Já, það stakkar, já, sorry, ég miskildi, já. Það held ég alveg örugglega. Hobo tekur út vardið, sorry, en þið sjá hann setja hitt sko, þannig að hann ekki verður næja. Ok, mjög hugrakur móisla þarna. Já, þetta er allt fyrir rúnin. Þú ættir að rána með þetta. Já. Mjög ánægður með þetta. Eiginlega bara hæst ánægður. Ok, Big Yver er dauður. Hann er alltaf bara að reytja af sér disarmið sko. Þetta er kannski fínt lane. Já, ég held að þetta sé líka bara góði leikmenn sko. Já. Spila aggressíft. Þetta hefur verið skilið svo allan tíman. Þetta hefur verið skilið svo allan tíman. Fuck! Ok. Ok, indeed. Það er Wisdom rún bráðum. Er einhvern tíma búið að vera vesen í Wisdom? Nei, aldrei. Hvað ætlist ég að? Var það leikur 1 kannski? Nei. Jú, ok. Finnst þess að geta að vera leik 1 eitthvað aðeins, en ég má það líka. Nei, mann það ekki. Ég man allavega ekki eftir, þannig að það verður ekki verið eitthvað eftirminnilegt. Icefog er eftir í lagstautum, strákurinn. Sjáuði mannin. Já. Eigi mætir, Wisdom mættur og 7-0-0. Já. Og Jakiro var að gera sér líklegan, en það er þessu ekki. Svo mjög innbeittur. Ég hefði haldið þeir færu í þetta. Já, ég meina... En þetta er kannski rosa erfitt að gera það á móti Brissul, sko. Já, hann er byrjað að setja stack á Hobo, sem er í basli. Hann er með Ice Path og stunnar aftur og hann er bara farinn. Æ, hver salvaði? Keislan. Já, Keislan. Hann salvaði sko. Keislan salvaði, krakkar. Já. Ég veit ekki, hvort drafti finnst þið betra? Hver er... Ef þeir eru jafnir til leinin, skiljið, hver henda það? Hendar það ekki bara Venus eða? Gilgrindur betra sko. Mér finnst... Býtu, byggið fyrir inn, Blastoff. Finna AA. Er það ná? Já, hann kemur Chromium veldið. Ok, þetta var, hann kom þetta.
Geislan low, en hann ekki hrættur, hann inni. Biggi... Greta kemur inn, geggir töfnustöð, nei hann er öll í einsum. Hobo. Og eldar. Hann fýrast inn í keisluna, náður að klára hann eða? Hann er svo low, hann er döður. Hann er low, hann er döður líka. Icehawk, meira! Já, sjáðu. Hann reynir að törna, reynir að fara að lasta þig. Æ, nær hann ekki. Sko, sterkara, ég skal segja þér eitt sem stekkur á mig þegar þú segir hvort er sterkara draft. Ef þú kaupir BKB og þú ert í Venus, ertu þá ekki unkillable eða? Smá. Þanga til allavega 4 orðin. Já, en þú veist, svona smá. Þú ert frekar unkillable. En ef þú kaupir BKB á móti hinum, þú er bara dead samt. Já. Skilurðu? Skiptir engu máli, skiptir smá máli. Ekki öllu. Ekki öllu. En hérna, já, ég er eins og ég segi, ég er Venus favored, alveg klálega. Ég held svona út frá bara line-upinu, þá myndi ég betta á Venus. En hérna, svo gerast alls konar hlutir í þessum töluleik, sko. Já. Það er eiginlega besta og það versta við hann. Ég hugsaði þess að sko, ef ég var að spila, þetta var okkar lið, þá myndi ég vilja spila NLG-draftið, skiljur ég. Hvað sagður, ef þetta væri við? Ef þetta væri við. Ég og þú? Já, bara ég myndi vilja vera í NLG-draftinu, skiljur. Já, þetta er mikið að stunts og mikið að damage og FB og macro og... Þetta er auðvelt. Þetta er rétt orðið. Þægilegt execution. Já, það er mér að segja, sko. Já. Þú veist, það er mjög clear cut hvað var að gera til hverjum fight fyrir þig. Já, þú veist, ef Robert missar einu aðult, það getur verið stórslis. Hann getur grífað liðið sitt, sko. Já. En hann gerir það ekkert. Nei. Það er 0% líkur. Ok, aftur hérna, kemur Trömmi, þetta er Kúlja. Jájá, hann er tekur hérna gæludýrið hans. Tekur og denier og... Hafðu þetta hann Hann ágeðið. Við skal fylla inn í. Takk. Chromium. Já, þetta er svona heldur rólegt núna. Þegar þetta var... Já, Gretar, hann hefði átt að stunna strax bara. Saman með 2 í línuna, bara stun Epi, get in, skilur. Var að vera greedy, sko. Ok, næra aftur genrunu. Hobo er kominn topp, hann er ekki 6. Og ekki Biggi heldur. Heldur að Hobo russi í Blink Aganims? Nei, hann er típa sem fyrir Mailstorm, sko. Nei, ég veit ekki hvað hann gerir. Ég veit ekki hvað hann gerir, sko. Bara glimmer og eitthvað. Nei, það er ekki gríf. Forstball kannski. Gríf. Annað sentri mitt. Moisla og Icehawk hérna aðeins að félagast. Grínast, sko. Það er búin að fara svona 17 sentri niður á miðlunum, sko. Er ekki fulla lítið all-chat í þessum leik? Það er kannski bara því að það er ekki allar hvað að taka Icehawk. Þetta er ég svolítið alveg bara orðin starft þarna. Við erum búin að, já. Smá aðeins. Spennu í það. Býtur nú við, pingað. Það fyrir þetta ping. Fyrir ekki neitt. Já, ég er bara skítrættu við hennan Ajax. Já, ég held að hann getur orðið mjög ljótur í þessu leik, sko. Ég held samt, þú veist líka, þú veist, ef það eru, þú veist, Ajax er samt ekki heitast fyrir Battle Fury, skiljur. Þú veist, hann hefur komið með 6 lottaðan Ajax og hann er sprátaður, skiljur. Þú veist, þeir verða þá að vera með forsa til að koma hann út af því að hann gæti verið í basli, sko. Þeir eru að galvera topp núna, ef ég leist það rétt, já. Býtu Chromium, hann er mættur. Er bara full on. Mér sýnist það. Tími til að gera hluti. Þeir eru komnir allir 5. Þeir eru með Ravage. Þeir eru með Jakiro. Þeir eru ekki með Catapult, en þeir eru alltaf að ná sér í turn. Er komið Blink? Já, það er komið Blink á SK. Nákvæmlega, það er komið Blink. Það er kannski þess vegna sem er að gera þetta líka. Já, lestin byrjuð. Já, byrjuð lestin. Tjú-tjú! Þeir niður. Þeir eru alltaf ekki á hann turn. Og Epi. Já, Turner Epi. Þannig er í basli. Nær honum. Og hvað er follow-upið? Hvað er liðið mitt? Þannig kemur Furion. Já, bara Hann er T-Pjút! Óóóó! Gegn Hobo og Biggi kemur eins og sannur tech-spilari og lastindar hann. Geggjaður. Hangriðs geggjaður. Og Moisla finnir eitthvað 1, 2, 3. Bondís. Í enemy jungle. Stelur þeim. Já, menn þetta er alveg fullt af pening. Þetta er mega value, sko. Ha? 150 kallar mann. Það telur allt. Það telur helling. Economy, gaming. Það snýst allt fjármálinn. Býtum við. Ef það er bara næsta dagskrá mitt og svo bara bótt og... SF er sann sko, þú veist, SF er komin í 11 og hann er með Kaja en hann er sko, þeir eru núna aftur, þeir eru ekkert að smóki hann. Þú veist, þeir eru ekkert að gera eitthvað múvar en að finna hann eða eitthvað svona skrítið. Þú verður að smóki hann. Þú verður að gera. Hann má ekki vera skilin eftir. Byttu consequence. Já, finna consequence. Ok, Biggi komin í... finnir tilbaka hérna 3 bounty í hinu junglinu.
Það enginn að taka upp bounties. Nei. En ég held að þeir verði að spila hans aggressívara á NLG. Já, þetta er svona einmitt. Það er bara nákvæmlega þetta, hann er bara að taka stakka í jungle og loving life sko, og við sáum það í síðasta leik að hann algjörlega heldur á liðinu sínu ef hann þarf. Ok, byrju, Chromium tekur botturinn. Það er gott, þetta er það sem þeir vilja. Svo þurfa þeir helst mid-turnin, þá voru þeir komið með map advantage og Stefnir gerir þetta aðeins svona uphill fyrir Venus. BK kjúklingurinn er með 2-faldan skaða. Já, hvað heitir þetta fyrir það? Amplified damage. Byrju, nei. Þetta er svindl, manstu þegar þetta var ekki hægt? Já, ég man að channela og algjört gríf sko. Þegar ég var ungur þá þurfti maður bara að kommitta sko. Þið fara frá, það er Expirún eftir, eða Wisdom Shrine eftir 15 seg. Hobo Harry. Þeir ætla bara að taka turnin. Liquid Fire Value, já ég meina það er ekkert að gera í þessu. Nei, það er ekkert að gera í þessu. Ekki ennþá. Brissul hins vegar er komin. Eða, hvað? Brissul slínir sig. Hann er að beint á Icebox. Geta það, herjá, Icebox er fundinn. Rafett á hann og allt maður. Hann er steindauður. Icebox, Consequence líka dauður. Biggi deyr á móti. Moislan. Value kill. Moislan nær SK. En Keislan er low. Keislan er mjög low, en hann samt getur hent og hann getur staðið burt. Hann á hór samt. Hann á heldur betur hór. Það komið relic á Trummi, en vill hann ekki bara fara að farma þess? Býttu nú við. Það verður neðan í barda. Ok. Þetta er ekki target sko. Ég held að húsi aldrei fara að deyja. Skjaldböku orka. Já, ok. Bara að farma. Þeir halda turninum, en kostar Icefog. Kostar reyndar Icefog, en þeir treytar Icefog og SK sko. Já, Icefog er náttúrulega meira value per kill, betur leikmaður og svona. Nei, ég segi þetta tefur þá allavega, tefur Chromium og félaga og það hlýtur að teljast gott. Já. Hugsa ég. Hann er, mér sýnist að vera að fá Mjölni á sig bara núna. Hann elskar Mjölni, alveg eins og LeBron Helgi. Þetta er líka geðt á sig hetju. Típerinn í trénarna, spónargaurinn, setur Mjölni, passa hann að drastlið á grípið þetta og hleypur og klýra úr grípið sko. Já, þetta er alveg gott sko. Fenguðu nú miðurtöldunum ekki meira þetta, en... Nei, þetta var eina og hálfa mínútu. Það er smoke. Þannig eru þeir. Þeir tveir eru neita, það er komið blink á hann. Ætlaði bara að reyna að kombo fjúra á þeir finna hann, þú veist, ég heldur bratt. Enda á því að finna Tekkis kannski eða Tide. Ég viti ekkert hvað þeir eru, lappin Tide. Hann er dead bara, bless. Á, 1 HP, ok, þetta var flott. Þetta var flott. Consequence er ennþá smókaður. Hann var aldrei að hætta. Hann þarf að leita. Stippar hann niður Ward. Trummi. Snöggur á kvelingleita. Snöggur. Hann er komið rætt í. Já, 15 mín. Það er bara 16 mín, það er ekki bara fínt timing. Þetta er ekkert brumma timing, en þetta er ágætis timing sko. Þetta er ágætis timing. Já. Brummi var 2016 mót sko. Já, hann var rosa snöggur að fá sitt radians. Djöfull var hann snöggur. Já, smýra það eitthvað. Herri, hvað er þetta? Quad-stakkar inn sem Icebox er að fá, en þeir eru að smóka þér á leikinu við. Biggi ekki fundinn. En Moisla hingar. Vinna Moisla. Sprengja. Allir að. Já, herru. Wow. God damn. Yes, no. En ég minna á meðan þeir eru bara að taka stakkana og þú veist, þetta er bara... Ekki finna Icebox. Ok, hjúk. Consequence fundinn. Hann er einhvern veginn lifandi. Já. Það er hann að stönda til 3 ár. Þeir dæfi þetta. Er það? Mér finnst það óseint eða? Já, takk, flott. Þú ert ekki hrifin af því? Nei, þetta var svona, þið mistu timingið sko. Já, en ég veit ekki af hverju hikuðu svona sko. Eða skilur þið þarna fyrst? Þetta er bara Grand Finals í Karstadeildinni, þetta gerist ekki mikið stærra sko. Eru taugar eða heldur? Já, það eru taugar. Reynum að lesa í Chromium, virkar nú ekki mjög stressaður, síðu þetta alltaf áður. Það mest einhver svona orka frá honum. Trummi. Já, ekki myndi ekkert segja hann lúkaði mjög stressaður. Lítið bara svona líst okkur fangelsi sko. Icefog, honum er drull. Consequence, hann er stressaður núna. Hvað eru þeir að gera þarna, skilju? Þeir eru að hirða svæði. Hei. 5 skona 5. Já, ágrís. Hleypur inn. Aftur fer Keislan beint í disarmið. Fyrst hér 2. Ég held að sé bara í höfn. Já, með Prophet og Sekiro. Held að sé ekkert glyff. Hann er bara farinn. Þetta er að fara sko. Þetta er svo leim. Já, ég veit það. Þetta er ógeðslega leim. Snöggur að klippa sig úr. Já, hann er nörd.
Ok. Eyjablast notað, hittir engan. Núna held ég þið chillið, Venus. Eða hvað? Gott ward hjá Radiant. Já, mjög gott. Þetta spottum við strax, við supportstrákarnir. Já. Þetta strax. Sjá það, Er þetta ward samt ekki ólangt? Ok, býtu nú við. Nú ég hún stressaði núna. Eppít samnilega. Trömmi notar reitið sitt, þið veit að það var ekki reit. Ég fætti að sprengja Trömmi í það. Ravage! Geðvikt Ravage, geðvikt makro, allir fucking döðir maður. Konsekvensi döður líka, færi keislan. Og það er að segja ykkur tekkís. Ok, líka. Ok. Dráp. Getur hann gert eitthvað meira? Hór, gattar, hór. Oh my god, var þetta Sand King eða? Var hann að vinna leikinn? Já, en Icebox náði ekki út últ í hennu maður, held ég, sýndist mér. Þetta var snattknikk sko, hann sprengdi þá. Var þetta hvað? Snattknikk. Sand King. Já, einmitt, já. Þetta var hann. Þetta var hann. Þetta er eitthvað svona pig latin eitthvað heitingar. Já, þetta er eitthvað svona mismælingur TSR eitthvað tíma. Ongjei, ollur pay. Já, einmitt. Heyrðu, næsta mál. Sko þetta var þvílíka goldswing líka. Þeir eru komin í 5k lead, fengu turninn, fengu allt plássið þarna. Það er ekki enda búið að dewarda en hægrandi í junglinu þetta sko, þannig að þeir eru helvíti sáttir. Þetta var rosalega vel spilað. SF er að finna hérna Chromium, getur hann sprengt hann eða? Hann er ekki með BKB á Chromium. Hann er með blink sko, er hann ekki með Kaja Jassa? Getur hann ekki blinka á hann, sprengja hann og bara með Kaja? Hann er ekki komið Jassað. Ég skil, hann fór í travels, greedy boy. Ok. Sprengjur hér, sprengjur þar. Já. Sprengjur alls staðar. Þetta er alveg svona þægilegt með tekkis að þú getur verið með smá svona svæði sem að, þú getur varið. Þetta er líka bara scouting sko. Ja, þetta er scouting sko. Og bara almennt pirrandi, almenn leiðindi í rauninni. Líka bara ofta þetta, ef þú ert að setja upp okkur turret, þú getur komið veg fyrir að þeir komið aftan að þér og flankið þig eða þú getur líka, þegar þú ert oft til að fæta, þú getur hlaupt tilbaka í sprengjurna hennar sko. Getur það sko. Þannig að ég er alveg hrifinn af þessu hetju svona þannig en hún er svona einhvern veginn ekki búin að vera í metana núna frekar lengi. Ég er bara ekki alveg viss um að þetta sé hetja sko. Hins vegar er Prophet hetja. Prophet er hetja. Chromium er hetja. Já, hann reyndist að supporta þessu. Allir léttir. Aðeins að kynnast bara. Og Chromium er aftur farinn bort. Vittu, hvað er hann í gangi með tæti? Eitthvað, veiðsinn? Já, Illu, já, flott. Það er hans alter ego. Já. En þeir eru að setja upp á að pússa turnana. Þeir eru helviti gróir finnst mér í NLG að pússa turna. Þú veist, þetta er alveg svolítið svona bara, þú veist, þeirra dæmi að þeir bara mæta á turnana og setja það, sko. Já. Svo kemur Prophet með drasla sitt og Sekiro er að hrækja á þetta og þetta einhvern veginn er alveg óþolandi, sko. Þetta er erfitt, sko. Móislega smókaður. Það er enginn með honum. Já, ekki það einn. Frekar einn. Smá einn. SF er ekki við, lifesteal er ekki, það er bara kistlan sko. Þeir eru að vera innan tier 2. Já. Það er gott. Fá sér farm, ekki glemma farma. Ok. Hobo með þess að farma sko. Hann er með farm sko. Hvað er Hobo með? 6k, shit. Hann er bara Jules var að rosa Lóbent í Axe, þarna þekki ég þig. Af hverju fer hann í Jules? Bara stemning skilur. Ok. Nei, ég meina það er ýmislegt skilur. Það er bara, þú veist, getur disruptað eitthvað tiny combo og hérna aðeins lifa á móti Nyx og blast value og sjálf hinn úr því. Og náttúrulega bara upp á katsið skilur. Þú veist, Jules inn í Ice Path. Getur verið clutch. Getur verið clutch. Jæja. Tilraun 2 á tier 2. Ok, jumpa kistluna. Hún er helviti tanky. Þetta er bristult bakið sko. Eyjablast missar aftur. Konsekvens er aðeins og snöggur. Já, ég held ég að við jinxa hann aðeins á hann. Hann er aðeins og fljótur á sér. Hann áttur að missa öllum núna, ég ætla að anti-jinxa hann. Gleymist líka að sprengjurnar og spikka fara í turnana maður, djöfull. Herri, þeir kommitta makro og þeir eru að kommitta öllu. Þeir eru að segja bara, guys, hann fær þetta ekki, þetta er bannað. Sprengja hann, hann er döður. Icebox næri ekki að gera hann fyrir hann er bara döður. Ég held að Keislan sé ekki sáttur núna sko. Anskotinn. Hann er ekki sáttur með þetta. Kom með SK.
Já, hann er damage. Icebox fyrir að farma. Hann er að ná sér í BKB næst, við erum hrifnir af því. Já, það verður actually sterkt. En það er bara vonandi að Chromium ná ekki að mála út í hot þá. Nei, en mér finnst samt svona eins og þeir Venus getur alveg fæta á, sko. Þeir eiga bara einhvern veginn að, ég meina, Furion stendur bara þarna. Getur hann ekki bara blinkað ofan á hann, insta-öltaðan og þá bara fætin basically búinn. Hann fýrar burt þetta Ravage og alla, sko. I don't know. Já. Ég er kannski ofpepp þetta. Það er bara pínu erfitt að setja upp fæta held ég ef maður er Venus, skilur, því að þeir eru með svo ruggla counter-go með þessu Ravage og eitthvað, skilur. Þarfst eiginlega að beita eitthvað, skilur, eins og áðan mástu við volta að góða Bristlebackinn. Það var svolítið að vinna með þeim. Núna er þetta einhvern veginn, þú veist, bara aðeins erfiðara, sko. Þeir eru að leita. Engin Shard komin í hús, engin Tormi. Nei. Það er value þar. Finna lifestealer, en hann er bara að berjast. Sko, Trömmi er líka alveg að fara að trömmjast, sko. Þú veist, ef þessi leikur fer aðeins lengra, hann verður alveg meira og meira issue, sko. Þannig að það er að vinna með Venus, held ég. Alveg klálega. Ég meina, lifestealer er hetja, sko. Hann er hetja, sko. Og SF er komin í svona smá split-push gír, sko. Hann er með Travels út á Furion, sem já. Þetta er hugsaða betur. Það meika alveg sens, sko. Færi Travels, kontra Furionin. Moisla. Finna Moisluna, erum við stönna á hann. Ég held að það sé bara stein. Já, hann er bara döður. Ok, ekkert bara fjarki, skiptir ykkur máli. Það er engin turn, það er ekkert objective. Það er kannski helst bara millennið og SF er að farma. Trömmi er svona semi að farma. Space. Já, þetta er svona, þú veist, eins og hver er carryinn, sko. Þú veist, meina, SF er alveg að fara að gera damage, sko, en ég held eins og segir, ég held að lifestealer sé líka að fara að gera helling. Já, þetta, sko, að því, sko, þú veist, þeir gæti alveg svona á pappír verið búinir með bara alla turnana og byrjaðar að siege high ground. Þeir eru ekki byrjaðar að því, jú, þeir eru að taka tier 2 síðasta núna. En þú veist, það er alveg mínúta 25 næstu í 30, skilur allt í einu verið 30 og svo 35 og þá er Trömmi alveg vesen. Sko. Já. Og líka, þú veist, ég held að Bristleback sé líka að fara að skela ágætlega, sko. Spurning hvað hann fer í. Já. Hann fara aftur í, hann fór í Glimmer. Hann er halbert aftur. Hann fór í Glimmer, ok. Glimmer er náttúrulega, þetta er alveg búið að vera svolítið í metanu upp á síkastið, sko. Mér finnst það eiginlega galið að þetta hafi ekki verið fyrir, þú veist, að kaupa Glimmer á góður. Þetta er 2000 skona item. Og gefið hrátt Magic Res og barrier út leikinn, eða skilur, þetta er algjört value, sko. Þetta er algjört value, sko. Þú veist, ég meina, það er ástæða fyrir að support að fara í þetta every game, eða skilur, þú veist, oft. Þetta er svo gali value, sko. 25 Magic Res, skilur við. Mikið ekkert sens. En heyrðu, Chromium og Félur eru komin í Rose. Já, það er objective. I like it. Þeir eru líka með Tide og Gussið til að... Áðan fá Venus fyrsta Rose-inu, það er ekki rétt sem er. Minni mig. Tók hann að 2 Bristle og... Nei, er ég að minnleiki? Ég er að minnleiki. En já, við taka Rose. Og meðan er bara Venus félagar, þeir eru bara að farma. Já. Líður bara vel. Moisla kom með Blink Force, eða hvað fór hann í? Blink og leiðin í Force og svo Glimmer, hugsanlega. Hann er með svolítið lítið farm þessa dagana. Þetta er rough. Þetta er svolítið rough. En SF-in er cookinn, hann næstu komið með BKB, hann basically komið með það, bara til næsta last heitt, sko. Já, einmitt. BKB er huge. BKB er rosa. Þetta er huge. Það gerir engin núna neitt nema Chromium. Og smá, hérna... En þess vegna er að segja, sko, er Chromium komið BKB? Já, hann fór í BKB. Já, það er líka huge. Hann er komið Revenant Sproats líka. Þetta er alveg, þetta er item. Þessi gauðir farma svo rætt, það er þörðir. Það er svindl, sko. Gíslegur. Æjæj. Finna engan. Allt í góðu. Er þeir bara alveg að fara að þrýsta topplæri? Ég sé enga ástæðu til að gera það ekki, sko, því fyrir því betra held ég. Já, þeir eru sterkir, sko. En Gagged og shocked. En ég meina, þú veist, ef þú nærð Tiny að jumpa á, þú veist, eins og segjum bara Chromium með Aegis, skiljur, ég veit alveg hann með Aegis. En ef bara Tiny jump plus Aeblast, þú veist, ég held að það sé bara nánast nóg til að drepa hann, sko. Það þarf ekki mikið viðbót til hann springi, sko. BKB á Tekkis. Ok. Ha? Ok. Fyrst var það Consequence Clock BKB, nú er það Biggie Tekkis BKB. Af hverju? Bara stemming. En af hverju ekki bara, þú veist, þarna... BKB-ar og Suicidear og tekur engan damage. Það playið? Semi-broken, já. Herri, síndi okkur líka neutrætum en að spigga. Eða veitu, kannski fight að byrja, Kesslar... Holy item! Finna Kessluna, hann er með makro, Aganinn, hann snýr ekki baki hann. Ó nei, Chromium er að berja. En Trömmi fer inn í hann. Og... Vá, sprengtur maður. Gretar döður. Trömmi Chromium, Guða showdown. Ó nei, Trömmi er basli.
Trömmir í basli, inn með, já, hoppaði inn í hann. Nice. Bara inn í Icebog. Inn í Icebog og út, mér sýnist Consequence út. Þetta er flott. Þetta er glæsilegt frá Venus. Þetta er gott. Þetta er bara fínt. Þeir heldur bara vel. Já, þetta er það sem við viljum. Nota Chromium BKB eða? Já, er það ekki? Jú. Og Icebog þetta með algjörð klöts BKB. En þarna sérðu til dæmis að Furion hann er ennþá aðeins á undan. Hann er aðeins á undan í farmi, þess vegna nær hann að standa bara í livestiller. En ég held að þetta sé svipað eins og við lendum í okkar leik. Er að livestiller, þú veist, það er ekkert margar hetjur sem að standa í livestiller. Þannig eftir eitt dæti með viðbót, hann er komið basser. Það er málið, þú sást að hann stóð alveg í hérna Trömmi bara með 2 hetjum síndist mér og gekk allt í lagi, skilur við. Það verður bara sterkari sko. Á meðan að þessi guður, hann er að píka eftir 5 mínútur sko. Hann er basically búinn að píka sko, finnst mér. Hann er komið með damage buildið sitt sem er þessi 3 item. Og þeir ná líklega ekki að pusha með hann Aegis upp á þessu, þannig að ég myndi segja að það verið huge fyrir Venus þótt að það liti út bara eins og fight sko, þá... Já, alveg risastórt að drepa hann SK sko. Næst barnast að heita hann í hinu liðinu sko. En já, líka bara Trömmi sleppur. En þarna sérðu til dæmis hvað þeir eru góður að tala saman. Þeir Trömmi greinlega öskra á aðstóð sko og hann blikkar til hans og hoppar inn. Það er sexy sko. Þeir eru synkaðir, þeir eru svo vel drillaðir. Það er svo gaman að horfa á að spila sko. Þeir eru svo smurðir. Já, leiðilegt að spila á móti þeim sko. Já, ógeðslega leiðilegt. En NLG eru búin að vera svoleiðis að standa í þessum mönnum bara í rauninni eins og enginn hefur. Sérðu þetta? Hvað var ég að sjá? Hvað er ég að sjá? SK Blink, Aganims, Crystallis og er að fara núna í BKB. Ok. Hann er kannski búinn að fatta, já, ok, býta aðeins, ég dey. Bara í Tiny Comboi, SF ulti. SF ulti er sem í nóg bara til að réttlæta BKB sko. Já. Hann er BKB er að BKB hverjum einsta leik. Ég meina, BKB er rosalega gott item. Næst besta item í leiknum. Já, ég er sammála því. Getum við aftur fengið að sjá nútrættum með spigga? Er hann að fá okkar valið út úr þessu? Já, hérna, já. 100 Doppel greedy, holy, hann er rich. Ég meina að sjá í penningina, hann er að zoomast upp sko. Tjúveit er þetta mikið. Ding, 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 ding. Þetta er farulegt. Hann er að svindla. Þetta er actually svolítið cool. En hann er ekki með neitt attack. 166. Það er svolítið. Hann er techies. Já, whatever. En ok, gekkja. Bara æðislegt. Ógeðslega pepp. Þeir smókaðir á Venus. Býta bara beint inn. Hoppa inn. Ok. Æ, hann er ekki. BKB er ekki. BKB er ekki. Hann gerir það núna. Er það á stein? Það er ekki á stein. Ravillin döður. Byggir kantri. Það er á stein. Icebog er döður. Chromium er komin inn. En við erum þetta bara búið. Hoppa var ekki með. Þeir mistið gemmið sinn en þeir fengi hann aftur. En sástu þarna til dæmis. Biggi, BKB-ar, súsetar inn, eða þú veist, whatever sem þetta heitir þarna. Hoppar inn. Já. Hann er SF-ultaður, en hann mistið ekki HP sko. Já. Þú veist, frá koru basically. Það er málið. Þetta var nett sko. Hann hefði dáið. En ef Icebog hefði náða BKB að rafið sitt, god damn sko. Kannski smá judgment error að BKB ekki, veit það ekki alveg. Þetta er svona svo ógeðislega hratt sko. Já, þeir eru alveg góðir hérna hjá Venus í þessu svo slark á hann með BKB. Hann er svo ógeðslega góður í að tímasetja Trömmi slark, finna hann á BKB og finna hann ekki sko. Ok, Hopo finnur Moislu. Ég held hann sé bara dauður Moisla. Aftur mjög skæðir. Ha? Það var TP út. TP út? Hopo er í basli. Á hann TP? Hann er með baslir á hann er að beita! Hann beita Trömmi í kökum! Holy! Tipp! Hérna loksins koma tippin. Það er í leik 4. Þegar nú ríður á. Nú er allt á línunni. Og þá byrjar þetta. Þetta var samt mjög skemmtilega hérna beitað hjá Hopo. Já. Ég held að Trömmi hefur haldið eins og ég að hann væri aðeins meira á tanki. Hann bara bjóst ekki við þessari veislu sem hann fekk smettið þarna held ég. Ég skil það vel. Nei. Þessi gaur að rækleika. Hvað er hann að fara í? Með Demonets á Q-ið. Það er samt alveg, þú veist. Ef þú ert NLG, vilt ekki vera byrjaðar að sitja high ground. Þú ert ekki byrjaðar að því, er það ekki pínu óþægilegt? Þá ert ekki byrjaðar að því. Ég sko, núna er basically Furion eins stór á hann verður, skiljur. Já, er Venus ekki með, bara því lengra sem líður leikin, er það ekki Venus gott? Gott fyrir Venus? Allt sem gerist núna
ef leikurinn fer lengur þá er það bara gott, skiljum við. Já, ég meina, ég held að sé allt í lagi. Eins og ég segi, þetta network, skiljum við, það er pínu svona misleading, sko. Þetta er þannig leikur, sko. Já, líka hver mér ekki saman að EA sé ekki með farm, sko. Hann þarf bara að hitta svoleiðis kikkar inn, sko, late game. Já, hann þarf bara að hitta ultinn sinni maður. Tiny svo sem líka, sko, hann þarf bara með Blink Force og hann er léttur, sko. Léttur ljúfur kátur. Já, en hérna... En hvað hérna... Þú veist, núna er hann komið með MKB. Er Trummi að fá eitthvað itemskemmt bráðum með það? Getur hans ítta á lagstilir? Deduction. Bittu nú við! Eppin! Finna Trummi! Kann hann þeirra öllt á... Nei, hann er bara farinn. Og Moisla hleypir með hann burt. Vá, ok. Aftur. Ná að halda. Engin deyr. Snöggir að reakta maður. Snöggir að reakta. Moisla var alveg tilbúin að baka hann upp. Moisla er vinur í raun. Hann er sannur. Moisla er bara beint í smoke og mér finnst þetta skemmtilegt. Vita er ekki eftir. Það er Ravage. Stunkin. Það er Ravage. Ó, geðveikt höf á Harry. Það er engin tætt, hann er lengst út í raskandi. Eyjablast missar. Hann hittir ekki, sjötta fint últi, það er allt í lagi. Verðalagi, hópaðu döður. Þetta er bara geðvægt. Þetta er geggjað. Það er DT top. Sjá. Geggjaður, nær þessu. Kemur við fyrir disaster class. En þeir hljóta að ná að hérna... Shit, þeir verður bara að klíra lane sín. Náður ekki tier 1 mid eða? En sjáðu samt, þeir þurfa bara, ef einhver committa eitthvað aðeins, committa í ruslið hjá NLG, þá eru Venus bara inn. Já. Þeir vita alveg að þeir eru sterkir, sko. Já, en sérðu samt, þú veist, ok, þeir ná þessu hérna, en þú veist, þeir ná einhverju turni, skilur. Það er bara lanein eru öll í hakki. Nei, það kemur. Það kemur. Ég er ekki viss. Sérðu, það er aldrei að koma. Alltaf gerast. Jú, það kemur. Það kemur. Svo Wisdom á leiðinni og bara. Getið þið gunnaði Tormi eða? Nei, 20 sek, það er ekki svo mikið. Þeir sem er SF sko, heldur hann að hakka. Ég held þið séu bara þakkilega sáttir við þetta tempo, menn það breytist ekki mikið meira sko. Það voru 3 þarna sko. Já, þeir eru bara eitthvað félagast, skilur við. Séu? Bara vinir. Vinir í raun. Eða hvað, fær endar eitthvað 5? Jú. En svo hljóp út úr farmingpöndum til að ná að high-five hann. Þetta var Dylan, you son of a bitch. Það var þannig moment sko. Maður sjá. Hann er að nálgast Axe á SF sko. Og hann er komið með Axe á Trummi. Þannig að hann getur hoppað inn í hérna Chromium. Hann þarf ekki að treysta á það að SF-in sé eitthvað blink onni eða nokkuð kjaftaði. Hann getur bara blinkað onni í líka SK-in, þú veist, þegar hann hoppar inn á hann. Tekki sem er með Axe. Og Tekki sem er helvíti mikið farm. BKB Axe Gossip. Ætli vil ég kontesta þetta. Alveg á í. Þeir skanna. Þeir vita. Þeir hlaupa. Það er blast. Blast á leiðinni. Komið sjardinn. Þetta er hættulegt. Hleypur inn. Það er þeir í full vision. Það er ekki með sentry. Ái. Hann er með glimmer. Inn í stopp. Sjá. Ok, byrju. Ok, allt í góðu. Hér getur hvað sem er gert. Nú er ég spenntur. Góa á Trummi. Ok, huge makro. Hann er ekki að komast út. Hann kemst út. Það var þetta ekki svo huge. Makro út sko. Makro notað sko. Ég er ekki þessum að þurru. Já, nákvæmlega. Ég held að sé bara inn sko. Ok, Sun King. Ravage notað. Ok, inn í bygga. Byggin er gerðið. Hvað er BKB Iceblock? Iceblock, hvað er BKB? Nei, heila, hann er dauður. SK er komin inn. Chromium er inni. Trummi er alveg steinfokkin dauður maður. God damn. Og Bressu líka. Holy wipe. 5-1. Holy wipe. Hvað gerðist? Gerði svo hratt. Sko. Ég depp lögunum og voru döður. Ég skil ekki alveg. Því var þetta, hann nota ekki BKB á SF fyrir allt og seint. Ég fyrir mistaði. Ég veit ekki það. Shit. Já, þetta er damage alright. Þetta var damage. Það fór eitthvað furðulega illa samt. Já. Er það ekki? Jú, hann var líka ógeðslega óöppinn á Iceblock að ná í sko. Ef hann hefði BKB aðeins fyrr, ölta aðeins fyrr, hann hefði ekki healið, það verið allt annað fight. Eða ég segi það kannski ekki, en þú veist, hann hefði lifað, whatever. En þetta eru, væntanlega, hvað, örgulega 2 racks. Úff, maður. Allt í einu bara. Já. Þetta er svona leikur að má lítið fara úr skeiði, sko. Heyrðu, Holy er bara verið að hóta hérna. Jæja, ok. Fá klippið. Ég meina, það eru engin bæs, hvorki á lifestealer, né Holy. SF, sko. Getur þetta verið? Er það svo sjúkt? Ég meina, sérðu þetta helvitis creepa þarna. Jesús minn. Annar klipp. Dokk fengur hann, drápuður eftir á. Já.
Virðist vera. Ef Chromium bilaður, þeir eru bara farnir inn. Þeir eru bara farnir í þrón. Þeir geta ekki meira. Eða hvað? Þeir að finna? Moisla er jumpaður. Moisla jumpaður. BK. SK er í vandræðum. Og þú kemur Icebox inn. Chromium. Eru þið með eitthvað? Getur SK gert eitthvað? Ok. Gott tost á Chromium. Hann er dauður. Og Woo, next up. Það er Tekkis Axe í gangi. Og það er eitthvað gerpið að drepa þrón. Oh my god! Herru, drepið þetta guys! Guys! Já, ok. Jésús Kristur. Svo ólöglegt sko. Þetta þarf að nerfa þetta. Það nennir enginn að spila með þetta drast lengur sko. Oh my god, þeir vinna næstu í leikin. Þrónin er næstu í dautt. Einhver NPC bara. Já. Eitthvað creep. Non-player Chromium. Já, non-player. Jésús. Mér finnst ekki lagi. Ok, þú veist, ef við tökum þetta aðeins saman, þetta er 1 drax, 2 tier 4 turnar. Já, þeir opna base upp á gátt sko. Það er það sem við erum með núna. Það má ekkert breiða út af, þá er Chromium bara Hversu stutt er í það, Chromium baseið á bara? Það er nefnilega ekki það langt í það. Eða skilur við, það má lítið út að breiða eins og Það komið Midas á AA, þegar ég fíla. Þetta er annarkvært Dagon eða Midas er bara flott. Já, og Midas á þennan líka. Midas á Tiny líka, já, þeir segja Það er bara no more. Já, þetta er mikið. En þeir fá hugsanlega ross fyrir þetta. Hope og Harry með Hver er þarna til að vera með vesen? 8K Clay sko. Nei, 8K. Minnir á eitthvað. Já. 11,9 eða eitthvað, hvað sem þetta er. Ok, þetta er að hlaupa BK-kjúklingnum. BK er farinn. Ég elskar að sé núna bara BK-kjúklingur. Makro er búið. Þetta er Ross. Og Ross er líka búinn að garga sko. Já, take it. En sérðu Bigga, hann er að vera ógsluður. Hann er að þrýsta sig inn. En ég meina Chromium er ekkert að típa inn í þetta. Hann er með E-Blade og sjáðu gulllegans, það er alveg bara Býtuna við, Woo hoppar inn af Ravitstan. Ok. SK kemur inn, Epi. Holy. En það er geðveikt þetta. SF sprengir á alla. Hvar er vísjónið? Nei, og hann er ekki Oh my god. Þetta er svo sjúkt. Er það eitthvað vangjefnir eða? Það er fucking þrónuð bara. Þeir var bara kallað á bara inn, ég þrónu þetta. Það mátti, þetta er ljótur endir. Ég veit að, bara til hamingju guys og allt það, ég er fyrir fucking bomb. Já, þetta er vel spilað og allt það, en pínu underwhelming endir á þessum frábæra leik. Mér fannst þeir vera, Venus, þeir voru með þetta sko, þeir voru búin að ná tökum á þessu. Það var alltaf að koma sko. Þeir voru búin að ná tökum á þessu aftur. En þetta eru stór tíðindi, Venus fallnir í fyrsta skipti, ég veit ekki hvað langa tíma og maður sér að það er þungt yfir mönnum og ég skil það vel. Ég skil það vel. Það var hetjulega barist hjá þeim og þeir spiluðu ekkert smá vel, þú veist, þeir voru komið með tök á leiknum, kom eitthvað smá bullfæt þarna í lokin og þeir ná ekki að ná endum saman og þeir hirða Raxin og hirða Tier 4, allt opnast og svo þeir backdooraðir, basically. Já. En vel gert hjá NLG, þú veist, ég meina þeir var augljóslega kallað taki fætið. Þetta hefur verið planið, sko. Þetta meikaði engan sens þegar þetta byrjaði, Titan hoppar inn, Ravits var eitthvað alla þrjá og svo kemur Epi og það er ekki svona makro niður eða neitt, sko. Og þetta meikaði engan sens, en allt í einu bara Chromium í basinu þeirra. Þetta er það því að Biggi var þarna í þessu inn. Já, hann var þarna að vera ógslugur eins og ég sagði. Já. Og en ég meina það er bara mjög vel gert hjá þeim og auðvitað mjög fókuseraður á objectives eins og maður á bara að vera, sérstaklega þegar svona mikið undir. Þú vilt alltaf bara klára þetta helst þrón. Já. Og en eins og ég segi, allt og skyndilegt fyrir minn smekk, sko. Já. Það var galopið svo allt í þeim bara allt búið. Allt búið. Þessi hurð lokaðist mjög hratt. Ansi hratt. Já. Ég bara... Maður er bara í áfalli. Það er í smá áfalli, sko. Ég velti fyrir mig bara, þú veist. Já. Er þetta bara disband á Venus? Ég veit nú ekki með það. Nei. Ekki svolítið djúpt í árna tekið. Ég held að það sé eina rökandi stöðinni. Þú sér. Nei, mér finnst þetta, mér líður bara svona eins og þegar maður var að horfa að trúsa þetta þarna, það sem að, þú veist, hvað heitir hann, Weeha er að gráta og segja I could have done so much more, sko. Mér líður þannig, ég er bara leiður, sko. Já. Fyrir hönd Venus líka, þessi endir einhvern veginn og þetta fína comeback, en þú veist, ég veit ekki, mér var svolítið illa við
þú veist, að þeir svona reynir sama kjarnan í 2 leiki, skilur, það er þeirra einhvern veginn styrkleiki, skilur, að vera inventive og flottir og finna einhverja svona, og þessi lane swap sem átt sér örugglega á stað, sko, skiptum hetju, sko, 5 flex eða eitthvað svona, og svo einhvern veginn svona festast þeir smá, en þú veist, ég veit ekki, bara, þú veist, mjög vel spilað og allt það, en hérna, svona er þetta bara eins og þetta er. Já, ég bara, þú veist, bara óskaðum til hamingju, ég minn NLG, þeir eru að taka niður hérna algjöra jötna sem að Venus eru, eins og segir, 3-faldir meistarar og búin að vera þvílíkt flottir bara, hvað er búin að spila lengi, 4 ára eða eitthvað. Já. Gangina 4 ára, ég meina, hverju myndir segja til þess að, þú veist, er þetta outplay, er þetta drafti, þú veist, er þetta mentalitet, þú veist, fannst þér þetta tier 1 dæmi sem gerðu þarna hjá NLG, brauta það bara, skilur, hvað myndir, hvernig? Nei, þetta er náttúrulega svolítið bara, þú veist, NLG special hérna, það er Chromium, Prophet og Push og hérna. Ég meina, hópa að gera þetta á Jack Hero, sko. Já, bara erfitt að díla á þetta, sko. Er hann Íslands dreginn, certified? Ég sé ekki betur. Já. Ream Killers. Það er mitt, sko. En hérna, herri, ég held að sé ekki meira frá okkur í bili. Við ætlum að hoppa í stuttu auglýsingarlið og bara koma á vörmu. Wait, is he switching lanes? Welcome everyone to the Kia Tilt-Proof Challenge. We're here to see if 4 gamers can stand up to the test. Ramon getting ready for his greatest challenge yet. He's broken. Lost all composure there. Brokey getting ready. And he's off. Well, looking composed. 2, 1. And well, that's a tilt already. All good. I'm so nervous. Carmen may be comfortable on the rift, but will she be at home in our tilt-proof challenge? The acceleration really kicking in. I think I already know. You touched the grass. Uy. Dios mío de mi vida. Oh, wow. I'm temblando. I'm so happy that I didn't eat before.
Radiant's bottom tower is under attack. Dire's middle tower is under attack.
Þá þetta þessi best of 5 úrslit búinn og það komið tíminn til að veita verðlaun. Nú það voru fleiri heldur en þessi 2 lið sem voru í top 3 en fyrst höfum við okkar góðu kastara á samt analistanum Hannesi sem að fengu lent í 3. sæti. Það liðið TDR. Til hamingju og vel spilað. Þið kannski, hvað ekki þetta fyrir hina leikspilana? Eitthvað svona sem þið viljið segja mótið sigurinn eða placementið liðsfélaga andstæðinga? Ég skal taka það með lögmaðurinn. Bara geggjum mót, alltaf gaman að taka þátt og bara takk fyrir að skipa líka þetta. Við áttum okkur alveg því að það rosa mikið vinna sem fer í að halda þetta, mæta og búið til lobby og gera þetta sko. Þetta ógeðslega gaman. Við spilum allir Dota fárlega mikið og það gaman að geta farið og spila á svona móti sko, og vera svona aðeins meira alvöru og bara svona, æfa sig og bæta sig og vera með félagunum. Þannig að við sem fyrst og fremst bara þakklátir og svo líka reynum við svona að gefa tilbaka eins og ég og Slöng að koma að vera kasters. Þannig bara takk fyrir og til hamingju til hinn í liðin. Já, takk fyrir falleg orð. Takk fyrir, til hamingju til þér. Alright, og þá fáum við annarsæti sem eru engir aðrir en Venus, Bodyfuel, þrefaldir fyrrum kraftaræðarmeistarar. Já, öðru sæti. Til hamingju og vel spilað. Takk fyrir skemmtilega seríu. Já, myndi segja jafnvel svo best að hinga til sko. Kannski næst. Þið kannski kannski bara svona nokkur orð Frikki, svona bara upplifun ykkur á mótinu, þetta búið skemmtilegt samkeppnin, þú veist utanumhaldið, bara eitthvað? Já, þetta bara alltaf skemmtilegt á mínum mati sko. Það bara geggjað að geta að spila með félagunum og einmitt eins og þarna Binni var að segja, bara spila fyrir eitthvað meira en bara eitthvað plus 25 sko. Algjörlega. Móisa, ég held að það var margir sorgmættir þegar þeir föttuðu að það var engin Móisa klukka í Grand Finals. Fáum við að sjá klukkuna bráðum, aftur? Já, 100%, allavega í næstu deild, ég er kannski í deilinni með Slöng. Hver veit, kannski saminu við kraftan okkar og spilum bara klokk. En það er nú ný klukka við þetta borðið, eða ekki? Jú, Róbert, hann stóð sér vel. Ég fíla að hann tók sko Cogs fastinn, en maksaði ekki Cogs sko. Hann maksaði bateri svolítið, vel gert sko. Það er flame. Og eini leikur munum. Sölvi, þú ert búinn að ná koma liðinu á velunapall núna í 4 skipti í röð. Svona bara móti loknu, eitthvað góð orð sem þú hefur að segja um liðið og framistöðun ykkar? Liðið mitt, já, þeir eru flottir og vel spilað bara hjá þeim öllum held ég. Þessi patch er búinn að vera pínu erfiður fyrir okkur finnst mér, en ég held að við stóðum okkur bara eins og við lögum gátum og ég held að NLG séu bara eigið alveg skilið sko. Það var vel spilað hjá þeim. Algjörlega. Atli, þú ættir geggjað leiki á Setafínt í þessum finals. Það eitthvað svona sérstaklega eftirminnilegu leikur í mótinu, uppáhaldsleikur sem mannst eftir? Uppáhaldsleikur minn var alveg fyrir löngu því ég var í Agate held ég og bjargaði lifestealið með snappaður aganum, skautur í beysi og við unnum með eitthvað 3% eða eitthvað. Það er svona. Geggjaður leikur. Já.
Gott að hafa minningar sko á þetta. Já. Robert, ég tók eftir því að hérna í pikkunum þá varst þú svo eini sem var sitjandi þannig í lokin að horfa á skjáin. Er það vitlaust strít eða? Þetta er game 4. Ok, við vorum að spá sko hvort að hérna, þú veist, að þú værir mögulega farin að kolla shottin í draftinu þannig undir lokin. Það er ekki til í því, nei ok. Hvað hefur að segja, þú veist, hvað hefur að segja fallegt andstæðingarna og liðin sem er búin að spila á móti í þessu móti? Þeir áttu þetta bara sannarlega skilið sko, búin að grimmar æfingar sko, maður sér það líka við að dóta hvernig einasta fucking degi sko, þetta er bara mjög vel spilað og áttu þetta svo sannarlega skilið sko. En aftur, Vinnus, takk fyrir geggjaða seríu, takk fyrir geggjað mót, sjáumst í næstu Kraftadeildeild. Já, næst er komið að við erum ekki með alveg mörg verðlaun hérna og eins og í litlu Kraftadeildinni, en það er samt sem áður, vildum við veita hérna verðlaun fyrir mikilvægasta spilara í mótinu. Og það fór mikil svona, já, tala svo pælingar í þetta fram og aftur, hver hefði skarað fram úr svona með sinni framistöðu á mörgum sviðum og hérna, já, fyrir valinu varð spilari sem er búinn að, já, svona standa upp úr í bæði sínu róli og einnig svona, hvað var þar bara leiðtogahæfni og strategíu, myndu við segja þetta ekki? Jú, algjörlega. Og búinn að leiða sitt heldur betur myndarlega gegnum mótið og núna til sigurs í deildinni og MVP Kraftadeildinni 4 er Fannar Chromium. Sérðu treyna, hann er fellow gunner sko, eins og við. Já. Very nice, takk fyrir. Yes. Hérna. Það frýr Arsenal-menn hérna maður. Hvað getur þú kannski bara komið með nokkur, þú veist, reynsleikar á mótinu, hvernig er þetta búið að vera fyrir þig, þú veist, hvað stóð upp úr? Já, mér finnst bara að mótið búið að vera geggja og bara þakka liðsfélögum mínum, bara vera PMA, þetta er bara, andrúmsloftið er alltaf mjög næs, allir rólegir og góðir og þú veist, ef við gerum mistök, þá bara finnum við út úr því, bara lausnir og já, bara ógeðslega næs, góð upplifun. Og hvað heldur að, þú veist, ef þú hugsar liðið og svona þeirra styrkleika, þú veist, hvað heldur að hafi verið helst sem að skila ykkur hingað á velunaball? Sko, bara það að rekonæsa að við séum lið, þú veist, við gerum mistök, þú veist, eins og leikur 3 var erfiður, en það var enginn að kenna neinum neitt, þú veist, þetta var ekkert, okkur gerður þetta hitt, bara áfram gakk, finna lausnir og andrúmsloftið er alltaf mjög gott og þú veist, Einar og Biggi mjög rólegir og allir bara svona, bara, þú veist, minnstu gerast, höldum áfram og mér finnst það oft vantaði lið, það er alltaf svona verið að finna einhvern blóruböggul, þú veist, hefði þú ekki gert þessi mistök að unnið, þú veist, það er svona, hvað ég segja, þú veist, það verður enginn pirraður eftir leik, skilur við, við hefðum unnið, hefði þú ekki verið lélugur, eða skilur mig, það er bara, við erum lið, við erum að spila saman, ef við töpum, þá töpum við þessu lið. Góð orð. Þá ætla ég bara að bjóða restina af Next Level Gaming að koma hérna til okkar. Fyrsta sæti, Kraftadeildin 4, gjörðu svo vel. Við vantar ekki einn, hvað er senasti? Er hann í símanum? Já, næs. Velkomin Greiðar. Já, við þurfum eiginlega að FaceTime hann, er ekki eitthvað með númerið hans? Er hann farin að sofa? Nei, við vorum með livecam á hann sko. Hann reyndar var í sömu stellingunum með sama svip alla seríuna. Þannig að við getum ekki alveg staðfest að þetta hafi ekki bara verið mynd sko, en Blessar. Blessar. Þú ert að beinni, já, sést hann ekki, hérna.
Grétar, til hamingju með titilinn. Já, takk fyrir það. Hvað hefur að segja við liðið þitt og áhorfendur? Við liðið mitt eða liðið mitt? Bæði bara. Annarkvort. Bara ég vil segja við alla, bara geggjað að taka þátt og mjög gaman. Og takk fyrir að hafa sinnun eins og neðar og sýna þessu áhuga. Já, eins og hann sagði áðan að spila fyrir eitthvað meira en þetta 25 sem öllum með drullu saman er geggjað sko. Og já, ég held að það sé bara flott. Geggjað, til hamingju aftur Grétar. Það var bara komið til mér til að leta byggarinn alveg. Já, það ekki. Og ég hætti bara fyrirlega leysins. Þetta, var það snæður? Þetta. Ég vinn hérna bara. Kraftfélag deildarmeistarar 2025, gjörðu svo vel, Next Level Gaming. Ég held bara ein spurning að lokum. Biggi frendi, hversu easy var þessi game? Það bara mjög erfitt, þeir eru mjög góðir. Ok, ekkert easy game. Það gefur bara mitt trúsætinu. Kannski ég mætti bæta inn í. Bara þakka líka Rím fyrir að vera góður andstæðingar og efla upp samkeppni. Það eru þeir sem eru náttúrulega búin að vinna og ýta undir það að við viljum búa til þessi lið og keppa. Þannig að bara klappa það og bara gegja. Klapp fyrir Venus. Og líka Þórir Next Level Gaming að taka okkur on. Og líka Karel sem er búinn að vera okkur analyst. Já, Louis. Geggjað, þar við það. Kæra áhorfendur, takk fyrir að vera með okkur hérna í kvöld. Takk fyrir áhorfið í vetur. Við munum koma sterkir aftur eftir sumar með fleiri mót. Ég var að tísa það eitthvað meira. Þetta er bara sendt út vel orðaða tilkynningu fljótlega. Jú, það kemur vel orðið tilkynning en það verður, við getum sagt að það verður nóg af góðri og spennandi keppni held ég í næsta sísón. Þannig að bara stay tuned, ungir sem gamlir. Já, takk. Takk fyrir, góða nótt. Já, hópmynd. Hópmynd, stream.
You were doing very well. I'm very proud of you. Monster kill. The battle begins. Dire's top tower is under attack. Dire's top tower has fallen. You're doing very well. I'm very proud of you. Triple kill. Dire's top tower is under attack. is under attack. You were doing very well. I'm very proud of you.
Dire's top tower is under attack.